Soñğı yılları bir abide yaptıq, köydeşler toplaşıp, onıñ skulptorı İlmi Ametov edi, sağ olsun, rametli o şi. O bir abide qoyğan edi, beyaz taş, üstüne stilâ yazıp, tamğanı üstüne qoyıp, böyle köstergen edik o köyümizniñ yerin. Ondan soñ urumlar da kelgen ediler, av cartı vaqıtlarına, olar da kelip, bizler de bu köydenmiz dep, özleriniñ bir mramor taşın qoyğan ediler, olar da yazğan ediler, mında bizim ne biz bizler yaşay edik. Özlerini olar grek dep ayta ediler, amma yana hartları temiz laf ete ediler qırımtatar tiline. A, olar da saqlanıp qaldılar E, tilini. saqlandı, e, böyükleri episi laf ete ediler, bizim türkülerni yırlay ediler. Asla aramız bek güzel edi. Men, anam ayta edi, cartı degende, o dedi, a bu bizim yanımızğa qonşumız bar edi, Cartı horanta ayaqap tike edi. Cartılardan edi de. Men deyim, ana, cartınıñ soyları olmalıdır. E, cartı bizim köylü edi. Yazıqsınam, o evel ölüp ketti. Eger o sağ qalsa edi, belkim bir-eki yardımlar o köyge, köy içün yapar edi. Meselâ, yollarnı, bir şeylerni yardım eter edi. Amma soyadı Cartı. Pek bizim tilimizge öyle söz, bizde de bar böyle söz. Ve Riza ağa, mına siz keldiñiz bir güzel kitabınen. Bu nasıl kitap? Bu kitap Unutulmaz hatıralar dep adı qoyulğan. Bunı menim dayım Bekir Seytabla yazğan edi. O, Qırımda Qırımnıñ baş arhitektorı edi. Bu demir yol vokzalı onıñ işi, onıñ çızğan edi. Öyle bir arhitektor, namlı arhitektor edi, amma soñ almanlar kelgende o olarnen, o ep işine çalışqan arhitektor olıp, amma soñ sovetler kelecekte bu dayımız köçti, ne, qaçtılar ebet, soñ Rumıniyağa yaşadı. Rumıniyada da vefat oldı. Eki balası bar edi. Dayım, onıñ oğlu rametli oldı, amma tiyezem, Dilâra tiyezem daa ale sağ-selâmet Rumıniyada yaşay. Amma o da kelip kete edi, E, o mında kelip kete edi. Qırımğa kelip kete edi. Qırımğa kelip kete edi. Mında da kelip Yoq, yoq, mında kelmedi, Qırımğa kelip kete edi. Mında men barğan edim bir-eki kere onı baqmağa. E, qartayğan edi, dayım, dayımıdan rast kelgen edim, men de kettim, eki aftadan o rametli oldı. Ana, öyle. Aha, demek siziñ tizeñiz Rumıniyada yaşay edi. E, bir soylarımız, köydeşlerimiz, soylarımız, e, Rumıniyada yaşaylar. Olarnı tap Yekaterina zamanda, o vaqıtlar olar kettiler. Yoq, olar neler, ekinci havaş, 44 senesi, 44 senesi degil, 42 senesi o nemseler Qırımğa kelgen soñ, etot, sovetler boşatqanda Qırımnı, o zaman olar Az bir şey evelce köçtiler, Türkiyege kettiler, andan Rumıniyağa tüştiler, ana öyle. Riza ağam, ya siziñ anañıznı, babañıznı qayerge sürgün ettiler? Babam da, anam da rametli oldılar. Soñğı kere men mına on beş senesi Qırımdan çıqacaqta sağ-selâmet ediler. Ana, sağlıqlaştım, men ketem dedim, ebet, incelemedim, nege ketem, ne qadara ketem. Er kes, er kes, er kes incelemedi bu işni. Kettim, ümüt ete edim, tez qaytırım dep. Amma ana ölen, rametli oldılar, cenazelerine de iştirak etip olmadım. Allağa şükür, qardaşım bar, totam bar, olar yaraştırdılar, soylarımız. Babam asla evelden, olar Qırım balaları edi, ebet, evelden bir çoq milletçi adam edi, organizatsion taraftan bir namlı bir adam edi. Bütün köydeşlerimiz onı saya ediler ve onıñ sözüni diñley ediler. Qayda bir toy, ne cenaze, bir şey çıqsa, oña kelip aqıl tanışa ediler. Öyle bir organizatsion adam edi. Milletini bek seve edi. Bizge de o milletçilikni sığındırdılar anam da, babam da. Ebet, onen de biz öyle milliy areketke başladıq iştirak etmege. Meselâ, anam bu Moskvağa delegalar, delegeler yibergende, o ev-evden yürip qorantalardan aqça cıya edi, bu delegatsiyalar barğanlarnege. Soñ bazıda raatsızlana edi, felânça ne bermedi aqça, qızğandı, anda da üç kümüşmi, beş kümüşmi bere ediler. Soñ mına maña Ebazer emcemiz, Ebazer Bekirov emcemiz bar edi, o initsiativ gruppada edi Samarkandda, o buyura edi bu işlerni. Ana men, dedi, etot, maña daa yetişmey On kümüş da mı, 15 kümüş mi yetişmey o aytqan ne qadar kerek parasına. Soñ babam dedi, e, toqta qana, anam da öyle canı ağıra, tap közyaşları çıqa edi. Soñ babam çıqardı 25 kümüş qoydı, mına, a hoş da, bar ber paralarnı, netip, öyle areketler de yapa edi. O Babam içün de bir-eki söz aytacaq olsam, daa Galearalda yaşağanda, o anda şoför, ekspeditor çalışa edi, amma yana da bütün köyümiz böyle bir rast keldiler, o Galearalça yaşay ediler, Kuropatkino degen bir köy bar edi, onıñ adı da Bagarnıy dey ediler. Episi onı tanıy ediler. Soñ bir kün onı men qaç kere eşittim babamnıñ lafından, bazıda bir misafirler kelgen soñ köydeşler onı aytıp bere edi. Çağıralar onı bir kün, reis, mehman keliñ misafirlikke dep, keldim. Nege dep baqsam, tapçan üstüne Sofra başına dülber bir sofra donatqanlar, oturalar bu reisleri, raykom sekretari, ekinci sekretari, naçalnik, bu militsiyalarnıñ başlığı rayonnıñ, daa bir qaç adamlar, böyle büyük-büyük adamlar oturğanlar. Meni çağırdılar, öyle buyurttılar, törge oturttılar. Men de dey tüşünem, nege olar yapalar bu işni, añlamayım. Soñ bu ekinci sekretar raykomnıñ eñ böyük şeftalini alıp sofradan alıp qabuğın ayırıp, böyle, A, Fevzi aka, mana buyurıñız, dep maña uzattı, dey. Aldım, yani añlamayım, nege bularnıñ soñu ne olacaq, dep. Soñ bular başladılar, nasıl siz yaşayışıñız? Yahşı, dey, çalışam, mında qazanam, evni qurdım. Er şey, razısızmı böyle yaşayışnen? Ebet, yahşı, Allağa şükür, mına yaşaymız, aç qalmadıq, dedi, qorantam, bala-çala. Soñ dey, ya sizge Qırım ne kerek mında böyle güzel yaşasañız? Soñ babam başladı açlamağa. Qırım, bilesizmi nedir? Qırım maña yaşayış anda güzeldir dep onde baqmaymız. O menim Vetanımdır. Mına dedi, Uzbekniñ bir Qaraqışlaq bar edi anda bir çette qalğan, a o Qaraqışlaqtan uzbekni al kel, Moskvağa Beş odalıq kvartira ber de oña, aylıq da ber, pensiya da ber de, mına yaşa bergi de, o anda qalmaz, yaşamaz. Çünki oña kerek özüniñ a o köyüne, qışlağına yaşağay da, özüniñ sofrada eçki teriler üstüne oturğay da qorantasınen, ana, çay içip, nas çekip, a o Eçki terisin köterip tübüne tükürgen de, qapatqan. Ana onıñ yaşayışı o. Onı bir Moskva da kerekmey, başqa yaşayış da kerekmey. Onıñ Vetanı o yerdir, dedi. Biz de öyle. Na yahşı yaşasaq mında, bizim Vetanımız Qırımdır. Ya ne, nege onı ayttı, menden soraysız? A mına biz böyle bir imza çekemiz, Qırım bunda ya güzel ya siz de bir imza qoyuñ. Soñ babam oqudı onı. A bu mektüp 17 yazğan ediler, oña da buña qoşacaq ediler. Oqup baqtı, yoq, dedi, men böyle şeyni bir zaman imza çekmem. Em Qırım, Vetan içün er zaman küreşecekmiz, em balalarımı da oña ögretem, balalarım da Vetan dep baqalar, dedi. Soñ av bir danesi av raykom sekretarı degen, E, durak, durak, ti Krım ne uvidiş, kak lokot svoy ukusit, dep dostaneş böyle neler laflar etti. Oña o yerde Volga bereyik dediler, öyle çoq neler ayttılar. Amma babam etmedi, o yerde o soñ sofradan soñuna baqmayıp turıp ketti. Olar bek açlandılar. Soñ ayta edi, oña otpuskağa çıqqan edi ondan soñ, maşnası budka bir maşna ayday edi, onıñ soñ onıñ maşnasını toqtatıp, yol boyu vısşiy toçkağa gece sorağanlar, baqalar, şoförü başqa, e, a gde zolotoy zub, zolotoy zub, babamnıñ bir altın tişi bar edi, o zolotoy zub, Onı qıdıra edi. Belkim bu militsalarmı neler bir ocasına onı bir ceza yapacaq ediler, uracaq edilermi, öyle bir ne olğan edi. Neyse, olar er şey kelip keçip ketti. Ana, soñ biz ebet ertece babamlar Samarkandda ev qurdılar. Qayttıq, köçtük Samarkandda ve anda yaşap, Soñ 89 senesinde babamlar evlerini satıp köçtiler Aqmescitke. Ana, böyle işte. Nasıl hatırlaysıñız? Mına siz Qırımğa qayttıñız, bu künlerni nasıl, nasıl aqlıñızda qaldı? Qırımğa qaytqanda, bilesiz, men qaytqan edim nasıl Qırımğa? Birinci Men Pionerskiy köyünde topraqqa kelip yerleşken edik. Bir o zaman bir üç-dört qoranta anda yaşay ediler. Bir vremânka qurdım. O vremânkaçı qorantamı ketirdim. Ebet, çoq ağırlıq, ağır edi. Suv yoq, yol yoq, svet yoq. Apayım aman-aman yarım yıl ağlap oturdı, Samarkandda merkezden böyle alğa qalıp. Anda da 92 senesi, o 93 senesi, e, 92 mi, 93 mi, e, üçünci balamız oldı, doğdı Niyare qızımız. Amma bu ağırlıqlar bek oña tesir ete edi, ebet. A men birinci künden beri böyle bir quvana edim, Vetanda oturğanım, yaşağanım, saba turup, quşlarnıñ çır-çırlarınıñ çalğanı, ne tip güllerge baqıp, ne avasın, öyle bir quvanç bar edi, bilesiñmi, bir zaman men peşman etmedim Uzbekistandan Vetanğa qaytqanıma, bir zaman. Bizim halqımız öyle Qırımnı seve, öyle sevgimiz bar ki, iç kimse bile Qırımnı sevmez, nasıl bizim halqımız Qırımnı sevgen. Ebet, ebet. Ya milliy areketimizge ne vaqıt qoşuldınız ve ne içün milliy areketimizde iştirak etmege qarar aldıñız? Milliy areketke men bu böyle 85 seneleri qoşulğan edim. Bizim mına Bekir emcemiz, Ebazer Bekirov, O, initsiativnıy gruppağa kire edi, olar toplaşa ediler, biz bala olıp çetten baqa edik. Soñ bir kün onıñ oğlu Romen ağa Bekirov, o meni dedi, yür barayıq initsiativ gruppağa bir diñlersiñ dedi. Ebet, qoşuldım, bardım. Onen başlap qatnaştım bu initsiativnıy gruppağa. Anda İdris Asaninler bar ediler, Yusuf Abduraman ağa, Yusuf ağa Abduramanov, daa neler. Olarnen başladım qonuşmağa. O zamanlarda men 74, 75 sene, 74 senesi armiyadan kelgen soñ çalışa edim, raboçiy olıp çalışa edim qurulış firmada. Ve anda maña teklif ettiler partiyağa kirmege. Soñ men Ebazer emcemge keldim, dedim, mına böyle böyle partiyağa kirmege teklif ettiler, bek öyle istegim yoq dedim. Armiyağa da maña teklif ettiler, men yoq dedim. Şimdi mında da. Soñ o dedi, Baq, oğlum, dedi, biz, bizde Krım ASSR bayrağı edi, onı Lenin. Deklaratsiya imza qoyup, bizge böyle bergen edi. Şi onı qaytarmaq içün ne qadar bizde çoqça bu kommunistler olsa, intelligentsiya olsa, biz yana sorap-sorap olardan bu qaytarmaq içün, qaytmaq içün işler alıp baramız, dedi. Onıñ içün sen partiyağa kir, dedi, ve o halqıñızğa soñ yardım etersiñ, dep, öyle de partiyağa kirgen edim men. Amma da soñ 80 yıllarnıñ soñuna bu partiya bankrot olacağın men duyğan edim. Soñğı, soñğı ne çırta deyler, soñğı söz neden bu işke neden keldi bilesizmi? Halqımız başladı 89 seneden başlap köçmege. Biz anda initsiativnıy gruppa başladıq çalışmağa, er zaman cemaatnen körüşe edik, toplaşa edik, olarnıñ problemlerini ögrene edik. O zaman problema kösterdiler, konteyner. Tek üç tonnalıq konteyner bere ediler, onı da çıqarma, oña da oçeredler, neler, soñ Men bu bizim partorganizatsiyağa sobraniye başlamazdan dostlarımı, yaqın dostlarımnı çağırdım da dedim, men üç sual çıqaracam partsobraniye, siz maña qol tutuñ dedim. Nasıl dedim, birinci dedim, qırımtatar qorantaları bizge çalışqan, köçke, anda köçecek olğan olarğa stroymaterial, bir evlik stroymaterial sebestoimosti, öz fiyatınen bermek kerekler, satmaq kerekler. Ekincide, 20 tonnalıq konteyner bermek kerekmiz. Biz sistema Minmontajspetsstroyda men çalışa edim, o konteynerler oba-oba edi. Soñ olarğa böyle beyram etip ozğarmağa. Torjestvenıy provodı yapmaq kerek. Bu üç sualni maña qol tutuñ dedim. Bir kimse maña qol tutmadı o yerge. O, bu partsobraniyanıñ dostları qol tutmağan soñ, soñ onıñ içine kirgen soñ, anda da bayağı şovinistler bar. Men dedim, öyle olsa, men añladım, mına ustavnı açtım, dedim, baqıñ, narod i partiya yedinı dedim. Siz köresizmi, bu partiya, siz maña qol tutmaysız, menim halqıma şi yardım kerek. Ya bu partiya menim halqıma qol tutmasa, qaysı partiya halqqa bu partiya yedinstvo dep yardım etecektir? Men añladım bu, tek rus halqına o yerge de yazdım zayavleniye, taşladım. Çıqmaq içün men siz baqıñ da, men asla laf etmeycem kirip, öyle çıqqan edim partiyadan. Soñ meni bayağı raykom çağırdı, gorkom, tap ekinci sekretar obkoma da çağırdı. Men de anda endi o çalışıp bayağı bir belli adam edim. Yaş olsam da, olar dediler, nasıl bu siz böyle partiyadan çıqasız, bizge böyle bir laflar tüşecek, netmeñ, çıqmañ, dedi, partiyadan, yapmañ, başladılar yalvarmağa. Men dedim, yahşı, men artqa çağırırım bu imzamı, nemi, arizamı, amma siz Bu üç sualni Samarkand oblastine yiberiñ, başla partiyna neler yaçeykalar baqmağa da, qırımtatarğa böyle yardımlar tiyge. Böyle yapsañız men qalırım, dedi. Yo, nasıl böyle yapacaqmız? Biz sanki tırışamız bu qırımtatar halqını mından çıqarmağa. Yoq, çıqarmağa degil, siz yardımcı olmaq mümkünsiz. Yoq, dedim. Men de dedim, yoq, onen de partiyanen çıqtım partiyadan. Ana, böyle oldı. Ebet, bu endi men milliy arekette iştirak ete edim. Endi men çoq şeylerni añlap başladım. Soñ mında 89 seneleri ğaliba edi, kelip Mustafa ağanen birinci körüştim. O zaman OKND endi çalışa edi. OKND yaçeykasını yaptıq biz Samarkandda. OKNDge iştirak etip başladım. O zaman orgkomitet tüzüle edi. Qurultayğa saylav yapmağa. Men baqtılar, qıdırdılar, er bir oblastke bir adam pekite ediler OKNDden. Soñ Samarkand degende aramızda başqa adam yoq edi. Soñ Mustafa ağa dedi, mına Riza bar da, o, o baqsın o işni dedi. Ana, başladım o işni alıp barmağa. Ta Samarkandtan. Samarkandda, e. Samarkand oblastine bütün saylavlarnı keçirdim. Ondan başqa, ebet, bu Otdeleniye OKND bar edi anda, beraberliknen yapa, bu işni yapa edik. Er bir ne köylerge qatnap, netip, rayonlarğa yürip, körüşip, cemaatnen gizli saylavlar keçirip, böyle yapa edik. E. Birinci Samarkand oblast, soñ Cürven ağa rametli kele edi, onen beraber başladıq Cizak rayonına qatnamağa, Buhara rayonına qatnamağa, Kaşkadarya, anda beceramay ediler, biz anda qatnay edik, olarnı da bir köterttik, anda da saylavlar keçirdik. Böyle, Samarkand oblast birinci biz saylavlarnı bitirdik, bitirdik, paralarnı cıydıq Qurultay içün, böyle işni becergen edik. Ondan evel men iş boyu çoq Samarkanddan Taşkentke qatnay edim. Anda meni dostlarım tanış ettiler bu yuralarnen, yura gruppasınen. Olarnen men qonuşa edim, olar böyle bir maña baqa ediler, ana sen kommunistsiñ, sen bizge böyle, böyle yolnen ketmek kerekmiz, qaytartmaq kerekmiz ASSRni, dep. A vot OKND ve NDKTniñ farqlarını biraz tafsilâtlıca aytıñız. Ayşe aytırım. O zaman men OKNDdan ne olğanını bilmey edim, daa o zaman OKND yoq edi. Soñ men Olarnen iştirak etkende qatnaşa edim, ebet, laf ete edik, politika aqqında, er şeyni. Soñ bir nede Tacikistanda toplaşuv yapqan edik, anda mozgovoy tsentr olar quracaq oldılar, biz anda çalıştıq, gecelernen azırlıq yaptıq. Men a bu promışlennı-stroitelnıy ekonomiçeskiy blokqa kirgen edim, anda iştirak ettim, amma o çalışıp yapqan Azırlıqlarımız ögge ketmedi, baqılmadı, öyle de ölüp qaldı bu ideya. Belkim yahşı ideya edi, amma yapılmadı. Soñundan bir Taşkentke yani abrazivnıy zavodda sobraniye kete, 89 mı seneleri ğaliba, e, baq, ya da evelcem, baqam ne Men bu NDKT balalarnen bardıq anda, oturdıq. Anda ne, Sinaver çıqış yaptı. Saqallı cemaat dedi, mına şi çaremiz bar topraqlarnı basıp almağa, Qırımğa epiñiz köçmek kereksiz, topraqlar alıp özümiz qurmaq kerekmiz, beklemeyik olarnı. Soñ baqam bu NDKT, endi soñ NDKT deydiler, pozitsiyası başqa, ya, bizge öyle kerekmey, bizge kvartiralar qurulsın da, anahtarlar bersinler da, böyle muzıkanen ozğarsınlar. Men dedim, toqtasañız, balalar, siz ne bilmeysiz bu ükümetni, siz bilmeysiz bu partiyanı, nasıl anahtarlar, nasıl kvartiralar, bir zaman o şey olmaz dedim. A şi mına Topraqlarnı alıp, quruluş başlamağa çare olsa, halqımız ketmek kerek. Men bu, o zaman onı bilmey, tanımay edim, bu aytqan balanıñ laflarına qoşulam dedim. Soñ yavaş-yavaş ögrenip, bizim Samarkandta initsiativnıy gruppada bu laflarnı etip, OKND, OKNDge biz qurdıq da, OKNDge epimiz qoşuldıq. Bu NDKDden soñ men Az soñuna qavğa, qavğa etip çıqqan edim, çünki olar bir, nu, endi çoq neni televizionda aytmağa istemeyim, amma yollarımız ayırıldı. Olarnıñ pozitsiyası, beklemek kerek, quruluş yapqaylar, bizge evlerni anda azır bergeyler, anahtarlarnı bergeyler, soñ bizler köçkeriz. E, bek güzel, bek güzel mesele, etot, fikir. Amma o yapılmacağın olar añlamadılar. Soñ, amma OKNDde organizatsion taraftan başladı bu iş, halqnı agitatsiya yapmağa, halqnı qarşılamağa Qırımda, halqqa topraqlar köstermege böyük bir iş başladı da, oña, on sebepnen halqımız köçip keldi Qırımğa, çoqusı. Eger böyle areket yapılmasa edi, halqımız. Bir parçası köçerecek edi, olar da soñ bir qaç yıllardan Qırımdan çıqarıp qaytar ediler yana Özbekistanğa, em öyle de olmaq mümkün edi. Ana, onıñ o farqı öyledir. Biz o kendi praktik taraftan yol açılğan soñ halqnı çağırdı, halqqa yardım etti yerleşmege. Endi kete, ümüt etti, ükümet berecek, ükümet yapacaq, azır halqımız horlanmayı köçip kelecek. Aytam da, güzel niyet, amma olmaycaq şey. Bu, onıñ içün men NDKT, UKND pozitsiyasını böyle körem. Allağa şükür, böyle de halq UKNDge baqıp, Çoqsu köçip keldiler. Bizge bir vaqıtta iç kimse bir şey bermedi, daima küreşnen er şeyni qazana edik. Ya mına siziñ işiñiz Qurultaynen başladı OKNDde, siz başladıñız böyle teşkiliy işler alıp barmağa. Amma esas Mecliste işiñiz ne vaqıt başlandı? Qurultaydan soñ ne, men de özümi reyge çıqarıp köstergen edim, Mecliske kirecek olıp. No, men keçmedim. Soñ işittim, menim sırtım artında bazı aktivistler dediler, ey, o kommunist, onı almayıq, dediler mecliske. Böyle etip, menim canım ağırmadı. Ey, keçmedim, keçmedim. O saylav endi, saylav olğan soñ, anda keçmek de mümkün, keçmemek de. Soñ bir yılnıñ soñuna, 91 yılnıñ soñuna Mustafa ağanen bir yerde rast keldik, bir toyda bir şey, bu Amerikadan kelgen Sedamet ağa bir toy, bir şey yapqan edi. Soñ o anda körip aytqan edi, ya sen qayda coyuldıñ, dedi. Men de, mına, Mustafa ağa, endi qorantamı köçürip keldim, evimi qura edim, bir-eki azırlıq yaptım, vremânka. Kel, lafım bar, dedi. Soñ men keldim onıñ ögüne. O dedi, mına, Qırım, etot, Qurultaynıñ qararı bar edi, böyle bir fond qurmağa, Qırım fondu qurmağa. Amma biz daa ele bir adam tapılmadı o işni alıp barmağa. Ana, sen bu işni alıp barırsıñ, dedi. Men dedim, Mustafa ağa, ne aytsañız, sonı yaparım, dedim. Başladım o işni. Registratsiya artına yürmege. O zaman registratsiya da yapmağa bermey ediler, bilesiñ. Bizge öyle baqa ediler. Yarım yıl onıñ artına yürip, çeşit yuristlernen qonuşıp, körüşip, çinovniklernen, neyse, biz registratsiya yaptıq ve seksen, 92 senesi Fevral ayında registratsiya olıp, bu fondumız çalışıp başladı. Ana, ondan beri o fondda iştirak etem. Bayağı işler yapıldı. Meselâ, kelesi işler aqqında endi laf eteyik. Nege iriştiñiz, nege irişmediñiz? Nasıl işler yapıldı, neler yapılmadı? Bilesiñmi, birincide Qırım fondu Meclis yanına edi. Qırım fondunıñ pravleniyası Meclis azaları edi. Qırım fondunıñ revizion komissiyası Meclisniñ revizion komissiyası teşkerüvler yapa edi. Ükümetten başqa, ükümet öz tarafından tekşire edi, Meclis de öz tarafından. Er yıl bizge böyle revizion komissiya çalışıp, Baqa ediler, nasıl, ne para keldi, ne, nasıl masraf olundı, böyle aktlar yazıl, tüzülip, yazılıp, imzalanıp çalışa edik. Ebet, halqımız çoqsuları yardım soracaq olıp kele ediler Mustafa ağanıñ yanına. Mustafa ağa, ebet, yollay edi fondqa. Er zaman bir binada edik. Ne, avı Samokişadan başlap, soñ Jilâbovo 40, soñundan da bu nede, Şmidte ekide. Er zaman yanına edik. Fond meclisniñ bir strukturası, yuridik strukturası, finans strukturası. Ana, bütün yardımlar Kelgen yardımlar fondqa yollana edi. Fond da onı soñ meclis qararınen dağıta edi. Meselâ, çoq kele ediler böyle yardım sorap, ufaq yardımlar, adamlar mına biri. Ötmeksiz qala, biri biletke aqçasız qala, öyle neler yardımlar ettik, biri ketire balasına ilâc almaq kerek, añlaysız, öyle alğa qalğan soylaranı para yardımları yapa edik, er zaman, ebet, orderler, ne tip yazıp, buhgalteriyamıznı alıp baramız. Ya paralar qaydan alına edi? Paralar qaydan kele edi, onı Alla bile, qaydan kele. Yardım ete ediler, ebet, Mustafa ağanıñ avtoriteti böyük edi, Mustafa ağanıñ adına kele edi o paralar, ana öyle deyim. Soñundan böyük programma, proje başladı, Türkiye projesi, bu TİKA boyunca biñ qorantanı evlernen, biz fond onı alıp bardı o işlerni, Biñ qorantanı evlerge yerleştirdik, öyle bir projeni becerdik. Ondan başqa böyle bir moralnıy neler, nasıl yardımlar yaptıq, çeçen balaların eki sene yazğa Çeçenistandan qarşılap alıp, qorantalarğa Çağırtıp, olarnı yerleştirip qorantalarğa, soñ yaz bitken soñ yana yerlerine qaytarıp, poyezdlarğa oturtıp, evlerine ozğarıp, bu işlerni de alıp bara edik. Ebet, bu işlerge tek fond, bilesizmi, fond, o fond özüniñ ştatları böyük degil edi. Bütün regional meclisler, yer meclisler beraberliknen biz çalışa edik. Biz ayrı degil edik. Biz bir struktura edik, beraberliknen çalışa edik. Meselâ, bank esabı fondda, amma işleri becermek içün Bütün regional ve yer meclisleri çalışa edi. Böyle bir ne struktura qurulğan edi, o struktura em pek doğru qurulğan edi, o çalışa edi, canlı bir struktura edi. Soñğı projemiz bu Karl Marksta bir yıqıq ev alğan edik, onıñ etrafına beş kvartira alğan edik. Ne oldı o proyektlernen? O projeni endi, proyekti de azır edi, endi başlaycaq edik, oña da ayaq çalğanlar çoq çıqtılar, bilesiñmi, o ükümette. Mına Mogilöv, güzel yer, merkezde. Mogilöv bar da, Mogilöv mında şey hopayıp yüre, amma o da bir zaman çıqıp, doquz qatlı ev anda olmaz, Tek beş qatlı olsun dep, o da oña kirişken, o da ayaq çalğan edi bizge. Biz endi başlaycaq qurulmağa, qurma, qurulışna başlamağa, bu böyle qarar çıqardı. Başladıq projesini endi beş qatlıq yapmağa, endi ne olsa da bir şey yapayıq dedik. Çoq dülber bir güzel kültür merkezi olacaq edi halqımızğa. Endi başlaycaq olıp, bu işğallar keldiler. Bozuldı bu işler, başladılar mahkemeler, asla böyle basqınlıq birinci olar yaptılar Krımfondqa. Mecliske daa tiyinmeydiler, Krımfondqa başladılar, çünki Krımfondnıñ bu yuridik tarafı, bank esapları, binalar, maşnalar, arabalar, bütün er şey Krımfondda üstüne edi. Onıñ içün olar bu meclisniñ bazasını yoq etmek içün Krımfondnıñ işin yasaq yaptılar, toqtattılar, bank esaplarını pod arest vzâli ve başladılar mahkemeler Bu binalarnı tartıp almağa. Birinci başladılar Şmidtteki ofisimizni. Mahkemeler asla saysañ on dört seneden başlap bugüngece onlarnen, onlarnen yüzge belkim kelgendir. O qadar mahkeme keçirildi. Tek Şmidtta degil, o zaman Karl Marksta da, oña da mahkemeler başladı. Şey olar Bugüngeri yani mahkemeler devam ete. Bazı bir nede bir dostum ayttı, ana Qırım fondu özüniñ binaların satılıqqa çıqardı dep, ana olar qaytmaycaqlar Qırımğa dep böyle bir öşek çıqardılar. Ana eger olar işitseler meni, ana köstersinler, aytsınlar. Er zaman azırım köstermege dokumentlerin, er şeyin. Bir şey daa. Bir yerge satılmadı, er şey Krımfondnıñ balansında tura ve mahkemeler devam ete. Olar şi, mına Şmidta ekinen ve Karla Marksanı qarar, mahkeme qararı çıqardılar tartıp almağa fondtan, amma soñunare keçire bolmaylar, çünki Yuridik taraftan biz olarnı, o binalarnı ükümetten satın alğan edik. Anda ortağa para bar. Şi olar maña teklif eteler, imzalağan añlaşma, dogovor kupli-prodajı, soñ bank esabıma Sanki olar para çevirecekler de, onı alğaylar. Ebet, men oña razılıq bermeymiz, asla satlıqqa çıqarmaymız. Şi olar mahkeme açtılar, a ponujdeniye podpisaniyu dogovora kupli-prodajı. Men, maña basqın yapalar, imzalağan. Yana da imzalamaymız. Ana bu mahkemeler devamı ete. Olar da özleriniñ qanunları boyunca asla bir yolun tapmaylar. Onıñ içün mahkemeler toplaşalar, yana da bir ay, eki ayğa çevireler onı. Alen kete bere, aytam da, yılda Aman-aman er ay böyle bir mahkemeler olıp keçe bizde. Nu, ümüt etemiz, alamazlar bütün bu binalar. Alamazlar, inşallah. Er şey qullanıp olmaylar. Ebet, bu Karla Marksa yıqıq binalar tura, bir şey yapıp olmaylar. Şmidtanı Bizden tartıp aldılar, amma özleri bir şey becerip de, kirmege de saqınalar, çünki halqara mahkemeleri de bar. A, oña, onı da aytacaq olam, biz dört dane halqara mahkemesi YSPÇge berdik bu yapqan işleri içün, olar qabul etildi. Qısmet olsa, ana, eger baqılsa, da Rusiyağa büyük cezalar qoyacaqtırıq bu yapqan işleri içün. Onıñ içün şu kirmege, içine kirmege olar imkân tapmaylar, amma Şmidta ekiniñ bu binanıñ, dülber bir binanıñ, bütün halqımız kelip, qapılar açıq qarşılap, körüşüv, politikler ne alğa ketirdiler, eger Feysbuknı açıp baqsañız, o bir masqaralıq, onı asla o binalar içine, içine, odalar içine kirip baqsañ, Çöplükler obalarnen, batareyalarnı kesip alğanlar. Bir, añlaysızmı, ma bu sovet zamanlarına böyle köylerde bar edi, klublar, tualetler, öyle bir şey yapqanlar. Tualet yapqanlar, tualetlerni bozıp, özleri tualet anda qullanalar. Öyle bir neler yapalar. İçine tek polis kire, başqa adam kirmey. Bu alğa ketirdiler bu binanı. Bir taraftan. Men böyle alğa qalğanına da bir yahşılıq körem. Halqımız, keçken halqımız, başqa milletlerde keçkenleri baqalar bu binağa, qırımtatarlar anda olğanda nasıl edi bu dülber bina? Bu işğallar kelgende de ne alğa onı ketirdiler dep, olar miylerine bazı böyle bir tüşünceler keledir. Bu başqa milletlerge. Bizim halqımız, ebet, keçkenleri tek köz yaş, yazıqsına, yazıqsına, bazıları köz yaş da tökeler, maña telefon da açalar. A da öyle işte. Ve siz Qurultay azası olasıñız, mına Meclis ve Qurultay strukturaları aqqında ne aytmağa mümkün? Meselâ, Qurultay, Qurultaynı mına tekrar mında keçirmege mümkünmi? Öyle imkânlar Şimdi barmı? milliy areketimiz bek ağır alda qaldı. Bazıda ben çoq tüşünem bu, ne, ne yapayıq, nasıl yol tapayıq? Çünki mına Qurultaynıñ vaqtı keldi yañı saylavlar keçirmege, Meclisniñ vaqtı keldi yañı saylavlar keçirmege. Onı becerip olmaymız, çünki halqımız anda. İşğallar bu saylavlarnı keçirmege yol bermezler, onı da bilemiz, añlaymız. Amma da Milliy areket er zaman nasıl bir ükümet da bizim üstümizde olsa, Rusiye olsun, bir zamanlar mına 23 yıl Ukrainanı yaşay edik, küreşe edik. Halqımız er zaman qıdıra bir yollar küreşmege. Bugün, meselâ. Çeşit yollar, bilesizmi, ola. Bazıda men tüşünem, baqıñ, bugün nasıl halqımız küreşmey demege til, tiliñ açılmaz, çünki halqımız küreşe. Nasıl küreşe? Evelki kibi lozunglarnen mitingler yapmağa o yasaq, yol bermeyler, amma başqa türlü nete. O küreşkenleri belli, olar çoqsuları hapislerde bizim halqımızdır. Ana o halqımız razılıq bermey ola işğallarğa, o da bir küreştir, bilesizmi? Er bir yerde küreşmek, bu işğallarğa razılıq bermemektir. Bugün olarnıñ alı ölendir. Böyle aytam da, yana da böyle mitingler yapmağa anda iç de, nu, bermezler. Bütün çıqqanın tutıp qapatırlar, asla soñ bizim belli Adamlarımız da, bilgili adamlarımız, bu işte iştirak etken adamlarımızdan da soñ olmaycaqlar, anda halqnen bir-eki qonuşmağa, çalışmağa adam da qalmaycaq. Onıñ içün öyle, öyle areketler yapmaymız. Şimdi ne yapmalı? Baqıñız, Riza ağa, amma baqıñız, mına avdet yolunı alsaq, halqımız bu yolda Qırımğa qaytmaq içün pek fedakâr edi. Öyle lozung bar edi, Rodina ili smert. İnsanlar öyle yana edi, amma şimdi insanlar bam-başqa bu meselege baqalar. Şimdi halqımız, bilesizmi, eki realiy mülküm aytmağa, Mında yaşay, anda başqa hayat kete. Endi milliy areketimiz, vot bugünki milliy areketimiz, o nasıl? Tınçlanmadımı? Bu, bu gibrid cenkler adamlarnı da bir şaşmalatıralar, şaşmalaylar, adam da bilmey ne yapmalı. Olar öyle bir Yol aldılar işğallar. Asla, aytam da, bir yerge bir-birinen qonuşsa, kelip alıp birden qapatalar. O sovet zamanlarından ziyadece ağırca oldı halqımıznıñ alı. Ondan başqa, ebet, halqımız arasına, içine de bar, ebet, Ukraina zamanında da 23 yıl küreşte edik. Ana, bizge avtonomiya bermediler, bu alğa qaldıq. Ana, bizni qorçalamadılar işğallar kelgende. Böyle fikirler de bar. Amma ne yapayıq, o böyle oldu, keçti. Amma bir ne añlamaq kerek halqımız, bir zaman Rusiye bizge yahşılıq istemez, bir zaman Rusiye halqımızğa yol açmaz ve halqımız çoqlaşqa, yaşağay, Özüni saqlağa yol bermezler. Onı birincide bilmek kerekler, em episi de onı añlaylar. Yüreklerine epsine bu işğallar tübünden çıqmağa. Ukraina tarafına baqqanda, Ukraina tarafına yana da güzel baqalar, çünki Ukraina halqı Bizim halqnen bek yahşı aldadır. Bir-birini begeneler, bir-birine evelden qol tuta ediler. Bugünge de qısmet olsa, ana öyle işler başladı, mına böyle tamır halqlar qanunı çıqtı. Amma 30 yıl keçti, Riza ağa. E, onı da men aytam, a 30 yıl içine çeşit küçler bar edi. 23 yıl Rusiye küçleri, FSB, mında çalışa edi, beş yıl başqa padişa edi, o da onı beceremedi, ana bu yañı padişa oldı, prezident diyecek olam, mına başlandı yollar açılmağa. Bu tamır halq qanunı böyle bir tesirlidir, onıñ onı şey qabul etken soñ, artından pravo na samoopredeleniye kete. Bizge endi yollar açıla avtonomiya qurmağa. Mında qanun boyunca onı, qısmet olsa, yapılacaqtır. Ana, o zaman O da bir silâh kibi olacaq, bizge yardım etecek, çet devletler daa bir basqınlıq yapmağa Rusiyağa da, Rusiyanı andan çıqarmağa. Rusiya da bunı baqıp, asla ümüt etmesinler, Qırım olarnıñ qoluna qalacaq dep, çünki tamır halqı, o topraqlarnıñ saibi, o çezmek mümkün, qayda baracaq Qırım. Qayda tayanacaq, Rusiyağamı, Ukrainağamı ya da ayırı olacaqtırmı? O, öyle de olmaq mümkün. Şey, ebet, büyük oyunlar kete, politik oyunları, biz özümiz onı çezip olmaymız, amma baqayıq, işte, ne qararğa keldirdiler, eger bir yol tapıp, Rusiyadan tartıp Ukrainağa qoşmasalar, Tüşünsinler, nasıl etip Qırımda demilitarizatsiya yapmağa, silâhlarnı andan cıyıştırıp çıqarmağa, flotlarını çıqarmağa, bir neytral bir respublika yapmağa, belkim öyle qararğa da kelmek mümkün. Öyle de fikirler olmaq mümkün. Meselâ, men, men öyle fikirge de qoşulır edim, çünki öyle olsa edi, Ukraina taraftan bizge can ağırtısı iç de olmaz edi. Olarğa birincide Qırımdan işğallar çıqsa, bir neytral respublika olsa, ebet, o dostluq, eñ birinci dostluq Ukrainanen olacaq. Dır, dep öyle fikirler bar, o menim fikirlerim, amma Amma ayrı bir, ayrı bir ada ola bile Qırım, ayrı, siziñ fikiriñizge köre. Ebet, ola bile. Ne içün? Meselâ, baqıñ, neytral olsa Qırım, silâhlarnı episi çıqarsalar, raketalarnı, Rusiye flotu, Çernomorskiy flotu anda qalmacaq, Olar olmacaq ve asla armiyaları Rusiyanıñ olmacaq. Berde olacaq bir, meselâ, bir respublika olsun, adı Krımskaya respublika. Eveli bir Krım respublikası bar edi, ya, Noman Çelebisi hanlar qurğan ediler. Öyle olsa, znaçit, Ukrainanen añlaşmalar yapıp, dostluqnen beraber Yaşap, a bu neytral olsa, berge silâh kimse qoymacaq, o bek güzel olur edi. Bu Rusiyağa bek qarşılıq, bir tesirli qarşılıq olur edi, eger olarnı çıqarsalar. Çünki olar Qırımğa baqmaylar, tek anda deñiz bar, plâj bar, etot, sıcaq, yoq, turistik, oña olar kerekmey. Oña Birinci kerek bu, olarnıñ voyennıy bazası olğay, raketalarını yerleştirgeyler, Avropanı, Aziyanı andan qorquzğaylar. Onıñ içün. Amma olarnı çıqarğan soñ Ukraina da razı olur edi öyle, öyle yolğa. Amma baqayıq işte, politikler nasıl tüşünirler. Çünki bunı çezmek, böyle yolnen keçmek içün onı bütün NATO ükümetleri, Avropa ükümetleri, Amerika ve episi tüşünip, tüşünip tapıp bir yolun köstermek kerekler Ukrainanen beraber. Amma siz öyle ümütleriñiz büyük sizde. Baqıñız, Riza ağam, siziñ ümütleriñiz büyük, amma şimdi Qırımnı farqlı milletlernen tolduralar. Bugün Qırımda em qazan tatarlar keleler, Dagestan, Çeçenler keleler, farqlı milletler keleler. Biz soñ ne yapmaq kerekmiz? Olarnen nasıl munasebetler qurmaq kerekmiz? Elbette, anda yaşağan ruslar olar açulanalar, ne içün bular keleler deyler. A biz olarğa aytamız, olar da, olar da mına Rusiyeden keleler, mında yaşaylar. Olar pek açulanalar, çünki em de qazan tatarlar Çoq, em Dagestan, Çeçenistan, kim tek anda yoq şimdi. Mına, küçük bir adada, küçük bizim toprağımızda olar ne yapacaq? Bilesizmi, eger bu ne çezilgen olsa, böyle bir çezilecek olğanda, bütün kelgen soyları Seveler Qırımnı, bilesiñizmi? Seveler, oturup, oturup, oturup arabalarına o köpürden ketmek kerekler. İşğallıqtan soñ kelgen halq Adamlar çıqmaq kerekler Qırımdan da ve soñ neler arizalar yazıp soramaq kerekler bizge yol beriñ bizge yol. Qazan tatarlar aytalar biz de siziñ yaqınlarımız olamız çeçenler de aytalar biz de musulmanlar deyler mına biz siziñ mına yerleşemiz qırımtatar qasabalarında deyler biz de sizge yaqınmız deyler. Deseler, desinler. Amma ne içün siz işğallık zamanına keldiñiz? Ne içün siz kelmediñiz Ukraina serbest olğanda? Ne içün kelmediñiz o zaman soramağa yaşayış? Kelmediñiz. İşğallıknen faydalanıp keldiñiz. Amma işğallıknen faydalanğan adamlar. Mutlaqa Qırımdan çıqmaq kerekler. Özleri de çıqarlar. O köpür de onıñ içün quruldı, Putin onı da tüşüngen, tüşünip yapqandır. Çünki bu Afganistandan qaçaqlar samolötnıñ köpçeklerinden tutıp ketmezler. A, köpürden, men bellesem, sıra-sıra keterler. Tek bu Qırım qaytaruvın bu halqara çezilmesi olsun. Mına şu Krım platforması başlağanda yañı fikirler olmaq mümkün. Olar içine men bu aytqan fikirim de belki olıp biri Demek siz çıqarır, kim inanasıñız bile. böyle bu Qırım platformasına? Qırım platformasına men güzel baqam, ana çünki bugünge endi öyle bir Mediada öyle bir köterildi Qırım suvali, o birinci o mediada köterilgeni bu bek büyük iştir. Çünki eger o adım sayın köterilmese, unutılıp başlamaq mümkün, onı bek qasevet çekemiz eger. Amma şey. Böyle laflar başladı, qırqtan ziyade ükümetler qoşulacaqlar. Rusiye propagandistleri anda açılanıp, özlerine yer tapmaylar. Bu tesirli bir projedir. Qısmet olsa, onıñ soñuna da çıqarıq. Men, meselâ, bugünki Prezidentniñ alıp barğan adımların begenecek olam. Tamır halqlardan başqa da, yana mına yaqında bir intervyü ayttı, mına qana, beriñ maña qanunlarnı, baqayım, men berilgen böyle qırımtatar halqı içün qanunlarnı men imza çekerim, dep böyle işançlar bere. Ana, o azır o platformada küreşmege, Azır keskin laf etmege başqa ükümetlernen, garantlarnen qorçalağalar ve Qırımnı qaytarmağa mutlaqa yardım etkeyler. Riza ağam, ya fikriñizge köre, mına siz bu yıllar içinde Ukrainada yaşaysıñız, Ukraina deñişemi? Ükümet olaraq deñişemi? Ukraina nasıl deñişemi, deñişmeymi demek, men baqqanda, birincide demokratik Ukrainada demokratik yoluna kete, natsizm yoq öyle, bilesizmi, çeşit milletler mında yaşaylar, mına çıqsañ Hreşçatikte baqsañ, Beyaz, beyazlarmı, qararlarmı, şokolad tüslü adamlarmı, bütün, bütün milletler beraberliknen Ukrainada yaşaylar. Em böyle baqqanda olar asla saqınmaylar, olarğa da yaramay baqmaylar ukrainler. Temelli ukrainler olarğa yaramay baqmaylar. O bek büyük bir iştir, bilesiñmi? Bu ükümetimiz böyle demokratik yolnen ketkende, bütün etrafında olğan Avropa ükümetleri, Amerika, olar böyle ükümetke yardım etmege tırışacaqlar. Çünki böyle halq, böyle ürmetli halq kerek Bütün bu büyük, büyük demokratik qorantasına mutlaqa. Riza ağam, ve bugün milletimizge nasıl liderler kerek? Yañı nesil nasıl olmalı? Nasıl liderler? Mına bugün. Liderler, liderler bilesiñmi, O, ne naznaçayutsa, bir sözni aytıp olmayım, olar özleri halq içine doğup, ösüp çıqalar. Olar çıqıp körüngen soñda halq olarğa qol tuta. Amma ne zaman öyle olacaq, Bardır. Men, men inanam, bizim halqımızce becerecek yaşlar bar, adamlar bar. Amma şey, böyle alda lider degeniñ, bilesiñmi, eger halq içine beraberliknen serbest bir çalışmalar olsa, o liderler körünip, adamlar saylap, reyge qoyup, ana, saylap çıqarır ediler. Amma bu alda biz şey tek bu milliy areket öz bir initsiativ. işlerin yapıp, o işler de Qırımda bütün gizli yapıla. Çeşit gruppalar bardır, fikirdaşlar bir-birinen qonuşıp, milliy areket ölmez, bilesizmi? Bizim milliy arekette bir nesi bar, milliy areket tek bir tarafdar tutqan adamlardan olmay, Oña qarşılıq yapqan gruppalar da, olar da milliy arekette iştirak eteler. Meselâ, mına, NDKT, UKND dedik, olar da milliy areket yapa ediler. Amma tek olarnı, men duyam, yolla, yañğış yol tuttılar, özleri de duyğandırlar onı, çünki bu doğru yolnen UKND çağırttı halqnı, halq kelip çıqtı, nede, Qırım, Qırımğa yerleşti. Şimdi de halqımızca öyle çeşit neler, fikirler bar, Amma episi içinden tüşüneler ve azırlar küreşmege serbest yaşamaq içün, Qırımnı boşatmaq içün. Çoq sağ oluñız, Riza ağam, böyle güzel, meraqlı subet içün, böyle fikirler içün. Biz sizge can yürekten minnetdarmız ve tezden Qırımğa qaytmağa biz Amin, amin. Öyle epimiz, epimiz öyle, öyle bütün bu isteklerimiz kerçekleşsin. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Hatırlatam, yayınımıznıñ musafiri Qırım Fondunıñ müdiri, Meclis azası Riza Şevhiyev olğan edi. Bizlerni daima seyir etiñiz, ileride meraqlı yayınlar sizlerni bekley, biz ile oluñız. Nasıl bir künlerge qaldıq, qardaşlar, Bu uzun yollarda taldıq, qardaşlar. Aman-aman bitip yandıq, qardaşlar. Közümiz ögünde sabiyler öle. Dünya bizge baqıp, bir köznen ağlay, bir köznen küle. Dünyağa nam bergen bir millet edik. Asırlar tübünden tirilip keldik. Vatanğa köz tikip qurbanlar berdik. Bizni kene böleler bir şına ile. Dünya bizge baqıp bir köznen ağlay, bir köznen küle. Qalmadı aramızda birlik keñeşi. Şunıñçün qızdırmay Vatan küneşi. Şunıñçün yürüşmey ey halqım işiñ, Şunıñçün bağrıñnı hancerler tile. Dünya bizge baqıp bir köznen ağlay, bir köznen küle. Epimiz qabardıq mingen qamırday, Qarışıp qalmayıq bir top çamurday. Kesilip başladıq quruğan tamırday. Yaşaymız bularnı bile ve bile. Dünya bizge baqıp bir köznen ağlay, bir köznen küle. Bizni kene birevler oynatmaq istey. Kene damsız bir şorba qaynatmaq istey. Kenardan hoşlanıp bir baqmaq istey. Bar, oyna közyaşıñnı sile ve sile. Dünya bizge baqıp, bir köznen ağlay, bir köznen küle. Sanki duşman oldıq bir-birimizge. Ürmet yoq ne ölü, ne tirimizge. Ne oldı, qardaşlar? Ne oldı bizge? Kene dersiñ bir belâlar bastırıp kele. Dünya bizge baqıp bir köznen ağlay, bir köznen küle. Alladan berilgen güzel bu topraq, Közlerimiz kibi körlanğan çoqraq, Tereklerimizde sararğan yapraq, Bizi kibi çekmekte feryat ve nale. Dünya bizge baqıp bir köznen ağlay, bir köznen küle. Ey, felek, işiñe aqıllar yetmey, Tatarnıñ başında tüşünce bitmey. Bir küçük arzum bar. Aqlımdan ketmey. Ömürler bite ve ömürler kele. Demesinler, dünya bizge baqıp, bir köznen ağlay, bir köznen küle. Hacı Geray Qırım hanlığını tizgende 29 yaşında edi. Tahminen 350 yıl devamında Qırım hanlığı devlet olaraq üküm sürdi. İsmail Gasprinskiy Terciman gazetini 28 yaşında neşir etip başladı. Noman Çelebicihan Qırımtatar Milliy Qurultayını 33 yaşında tizdi. Bekir Çoban-zade 27 yaşında professor olaraq lâtin elifbesini türkiy devletlerge teşviqat etti. Şair Amdi Geraybay 29 yaşında milletçilikte qabaatlanıp, Moskvada Butırka apishanesinde vahşiyce öldürildi. Amethan Sultan birinci kere qaramanlıqnı 23 yaşında qazandı, 25 yaşında ise eki defa qaraman oldı. Musa Mamut 1978 senesi akimiyetke qarşı isyan etip, özüni yaqtı, milliy meşal oldı. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet küreşine kirişti ve bütün ömürini qırımtatar milliy areketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakârlıq ve qaramanlıq içün küreş meydanı açıqtır. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 4 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня и обсудим новости уходящей недели, подведем итоги. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу плюс 3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжать работу на информационном фронте. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. А я рада представить гостя нашей студии Олексій Гарань, професор Києво-Могилянської академії, політолог, науковий директор фонду Демократичні ініціативи. Пане Олексію, вітаю вас. Селям алейкум, хош кельдiniz. Алейкум ассалям. Пане Олексію, я предлагаю обсудить с вами следующий вопрос. Сегодня телеканал АТР транслировал а, презентацию социологического опроса, которая проводилась сегодня в, а, а, в кризисном медиа-центре. И я бы хотела привести несколько цифр по итогам пресс-конференции, которые отметили наши журналисты. Абсолютное большинство украинцев, 61%, считает, что Крым должен в будущем входить в состав Украины. Лишь 6% граждан Украины считают, что Крым должен входить в состав Российской Федерации, что на 4%. 4 меньше, чем э, тех, кто считает, что Крым должен быть независимым государственным образованием, это 10%. А также председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров акцентировал внимание на том факте, что в офисе президента уже есть наработки законопроекта о национальной автономии крымско-татарского народа. А политик пообещал максимальную помощь в рекомендациях к этому законопроекту со стороны представителей коренного народа. Ведь согласно опросу Фонда демократических инициатив и Центра Разумкова, 57% украинских граждан поддерживают образование на территории Крыма крымско-татарской национально-территориальной автономии. Я предлагаю послушать председателя Меджлиса крымско-татарского народа Рифата Чубарова. Buyurıñız. Цей законопроект є в офісі президента України. Я розумію, що е, пан президент е, має на увазі, і він про це, до речі, говорив е, в цьому своєму інтерв'ю, що має бути узгоджений з його офісом проєкт, і цей проєкт має е, розробити, е, роз- ну, має бути підготовлений на основі Кримської платформи, узгоджений з представницьким органом корінного народу і представлений йому як президентові. Я думаю, що ми на короткі терміни виконаємо цей заклик президента України. Все буде добре. Пане Олексію, давайте попробуем начать сначала и разобраться. А Какие вопросы задавались респондентам и насколько удовлетворительны эти цифры, которые вы получили в результате? Знаєте, насамперед я хотів би сказати велику дяку. Так, зараз я скажу, це буде Саголо, та я знаю. Да, а Саго. Sağ oluñız. Sağ oluñız, да, это Да, множественное Sağ oluñız, число. множественное Спасибо. число, я знаю, да. Е, Каналу АТР. Е, Тому що канал АТР не просто там був, а стрімив, наскільки я знаю, Так. повністю цей захід, і ми дякуємо за це. А дійсно нам вдалося зібрати дуже цікаву аудиторію для обговорення. Тобто, це не просто було опитування у ставленні до Криму, а було дуже багато е, спікерів, причому які представляли владу. Е, включалися з МЗС спеціальний представник по кримській платформі. Це пан Тачіцький, це колишній посол України при ЄС і при Раді Європи. Тобто це дуже досвідчений дипломат, який зараз є спецпредставником МЗС по кримській платформі. Це дуже важливо. Був пан Кориневич, якого, мабуть, всі знають, який є постійним представником президента в Автономній Республіці Крим. Був заступник е, міністра з реінтеграції. Ой, я прізвище забув. Е, От запам'ятаю по батькові Енверович. Э, Снавер Сетхалил. Да. Да. Все правильно. Енверович мені легко запам'ятати, тому що прізв... е, ім'я дуже легке Енвер. І крім того, всі знають Енвера Ізмайла. Да, так, що, так що от. І були, і були аналіз. Звичайно, був пан Чубаров, був пан Чалий, це колишній посол в Сполучених Штатах. Тобто, у нас було дійсно цікаве обговорення. Його, до речі, можна подивитися на була Ольга Скрипник, яка очолює кримську е, правозахисну групу, і яка членом експертної частини Кримської платформи. Все це можна подивитися в зас- записі на Ютубі, на сайті Українського кризового медіа-центра. Також на сайті можна. Ми виставимо теж на сайті фонду демократичні ініціативи. Тепер стосовно нашого опитування, яке Так, ми да. зробили традиційно з нашими партнерами, е, центром Разумкова. Ми проводимо такі опитування ну десь раз на два роки, да, іноді буває трошки більше. У нас було таке опитування в 16-му році, в 18-му році, і от зробили зараз, в 21-му році. Тобто це якраз блок питань, які присвячені саме ставленню українців до кримської е, проблематики. Питань ми задавали не так багато. Значить, перше питання ви озвучили, яким ви бачите політичне майбутнє Криму. Друге питання: чи можливе повернення території Криму до складу України в майбутньому? А, далі, м, ну давайте, може, я одразу почну Так, трошки да, так давайте вот по коментувати, первому щоб було вопросу і зрозуміло. сразу Давайте так, будемо от, скажімо, а, значить, більшість українців 61%, що Крим повинен бути входити до складу України. Що це означає? Да, що це а хороша 40% цифра. хороша Да. цифра, а 40% проти? Ні. Ви правильно сказали, що з них лише 6%, що Крим має входити до складу Росії. Лише 6%, да? і 10% це те, що він може бути. Незалежним якимсь. Да? Тобто сумарно це виходить 16-17%. Ця цифра вона приблизно кореспондує з цією цифрою, які, скажімо, досі в Україні вважають, що Україна має входити в Євразійський Союз з Росією. Да? Таких людей десь 12, 13, 14 відсотків. Да? Тобто ця цифра приблизно кореспондує з цією цифрою, які вважають, що в Україні що авторитаризм може бути краще ніж демократія. Да? Тобто, да, у нас є сегмент цих. е, Громадян України, які ну продовжують так думати, але зараз вони в абсолютній меншості. Та якщо, скажімо, там за часів Януковича до 2014 року ще були якісь сподівання там на стратегічне партнерство, на дружбу з Росією, то зараз все це обвалилося. Обвалилося дуже різко. Решта, да, значить 61%, 17% і решта це важко визначитися. Та? Тому все-таки ми можемо говорити, що більшість українців, абсолютна більшість, за те, щоб Крим був в Україні. Ну і от я не знаю, тут де камера показує. Тут наша камера здесь. Отак от. О, Да, да. Я показую. І ви бачите, що ти великі стовпчики це по всіх регіонах. Тобто більшість по всіх регіонах, і схід, і південь також. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що звичайно найбільше там на заході і в центрі, але і на півдні, і на сході все одно більшість людей говорить, що Крим має бути в складі України. Так? Е, тому. Це, це хороші показники, я вважаю. Так? Це хороші показники. Далі йде питання, чи можливе повернення Криму до складу України в майбутньому. Отут думка українців Очень розколюється. інтересно. Так. Вона розколюється, тому що половина каже, що так, а половина каже, що ні або радше ні. Так? І тих, хто каже, що ну, це неможливо, щоб Крим повернувся, таких людей е, 17%. 17% вважають, що Крим не повернеться. А ще 27% кажуть, що ну, мабуть, не повернеться. Може і повернеться, але мабуть, ні. Да? Тобто, насправді таких людей, тобто думка розколює. обусловлений А оце скепсис? наше якраз було наступне питання. Тобто, у тих людей, які казали, що Крим повернеться, ми питали, що цьому сприяє. Так, що а у може тих людей, які кажуть, що Крим не повернеться, ми питали, а чому? Ви вважаєте? Ну так воно і звучало, да. Що робить повернення Криму до складу України, неможливо. 52% кажуть, що військова присутність Росії в Криму. Да? Ну і це в принципі так. Тобто, принципі, зрозуміло, логічно, да, це, да. це логічно. Да? Тобто ми розуміємо, що а, війну з ядерною країною, ну. Таким, ш- таким шляхом ми не виграємо. Да? Тому те, що люди так вважають, ну воно приблизно зрозуміло. Ну одразу ми можемо говорити про те, а що ж буде сприяти тому, що Крим повернеться. Значить, 47% говорить, що жорсткіші міжнародні санкції проти Росії. Так. 46% говорить, що е, К- Україна стане привабливою для Криму. Ну і 28% каже, що Збройні сили України мають готуватися до військової операції. Знову ж таки, ми розуміємо, що це зараз, скажімо, теж мало реально. Да? За цих умов, які є. Тобто, давайте будемо, ну якби. м, Реалістами, а ми, але ми бачимо зараз, як швидко змінюється міжнародна ситуація. Да, очень да? быстро. І ми бачимо, які можливі, ну е, як розвалився Радянський Союз. Да, от, да, реформи Горбачова, 5 років, 5 років, але потім бах! І в одну хвилину все це і розсипалося. Да? І хто б міг передбачити, що Радянський Союз розпадеться, що відбудеться об'єднання Німеччини, що країни Балтії вступлять до НАТО, ну і так далі, і так далі. Що вся Східна Європа буде в Європейському Союзі і в НАТО. Да? Мабуть, якби там років за 10 до цього сказали, що таке можливо, ну сказали б, що ні. Неможливо, так? В таком случае Украине нужно готовиться к любым вариантам развития событий. Ну, взагалі З в возвращенням сучасному Криму світі сьогодні. дивіться, хто міг сказати, що раптом от британці проголосують за Брекзит. Да? Тобто, і теж там було так на межі. Або Трамп. Да, перемога Трампа і оце от поляризація, яка відбувається в Америці. Ну, ми зараз дивуємося, як швидко впав е, афганський режим, як швидко таліби захопили владу. Можемо про це поговорити. Да, Бо це може, якби дехто каже, що мовляв, оце має бути нам пересторогою. Одразу Да, скажу, мы що как, Укра... к Україна не Афганистану мы Афганістан. обязательно Да. вернемся. Это очень интересный От, вопрос. Тому, тому е, ми маємо готуватися. Ми не знаємо, коли це відбудеться. Да? Е, іншалла. Иншаллах. Так? Е, Тобто, може бути, що це затягнеться. Да? Хто думав, що євреї повернуться в Єрусалим і створять е, таку потужну передову, передову державу? А іноді це може бути це тригер. Щось відбувається, смерть Путіна, починається якась внутрішні пертурбації в Росії, значить, Росія послаблюється і опиняється в такому ж стані, як і, е, як і колись опинився Радянський Союз. Може таке бути? Може таке бути. Може таке бути. Тому ми маємо бути готові до різного розвитку подій і готуватися до цього. І тому я розглядаю Кримську платформу якраз як крок до такої підготовки. Ну, забігаючи наперед, ми, мабуть, Так, про це про Кримську, поговоримо, конечно. але Кримська платформа, що там буде кілька груп, які працюють, е, буде. Політична, буде парламентська, буде експертна. І от е, в експертній частині Кримської платформи там є кілька напрямків. Я не знаю, ви, мабуть, це вже обговорювали. Да, ми можемо поговорити. Там будуть експерти працювати над безпекою, Там сім груп, гуманітаркою, екологією і так далі. І так далі, і так далі. Тобто ми маємо це все е, над усім цим е, працювати і бути готовими до такого розвитку подій. Ну, Пан Алексей, вот возвращаясь к этим ц- цифрам, у меня вот такой вопрос. Какой посыл эти цифры должны давать сегодняшней украинской власти, руководству Украины? Я думаю, по-перше, що е, треба працювати. Друге, і працювати, робити конкретні справи. Значить, знову ж таки, е, якісь символічні заяви, значить, це все важливо. Да. Нам дуже важливо, щоб Крим. Дивіться, роль Кримської платформи, Кримська платформа вже зіграла свою роль. І що дуже важливо, що навколо цього об'єдналися і влада, да, бо це якби ініціатива влади нинішньої, але і продержавницька опозиція це підтримує. Да? Тобто Європейська солідарність це підтримує, голос підтримує, там Батьківщина теж підтримує. Ну про ОПЗЖ ми говорити не будемо, так? Але це дуже важливо, да? тобто, що це є консенсусним елементом. І я думаю, що ця кримська платформа вона вже відіграла свою роль символічної точки, символічної точки зору. Значить, 44 країни на високому рівні. Уже 45 сегодня. Уже 45. Уже назвали 45-ту Ісландія. країну? Ісландія да? присоединилася. Тому що к- коли ми проводили наш, наш круглий стіл, то пан Тачицький, спецпредставник, він сказав, що, мабуть, буде ще одна країна. Так, І я йому, я йому сказав, що ну скажіть, яка країна це буде бонус для журналістів. Він каже, ну поки не можу, поки не підтвердили. Бачите, вже підтвердили, вже, значить, і Ісландія є. От, е, тобто 45 країн, причому на високому рівні. Ну, знову ж таки, ми можемо поговорити там про рівень представництва різних країн, там, звичайно, є нюанси. Тобто, з символічної точки зору це вже важливо. Але більш важливо те, як далі буде побудована робота. Тобто, що не просто пройшла кримська платформа, Так, ура, ну, на ура, одної солідарність, символічності ведь а дальше не мають бути пройдеш. дійсно, значить, оці групи, які працюють, і які постійно турбуються і опікуються і долею політичних в'язнів в Криму, і правами кримських татар і українців в цілому, і проблемою мирної е, вільного судноплавства через Керченську протоку. Та? Бо це ж нонсенс, що Україна обмежена в цьому, так? що ми не можемо провести свої суда, е, свої кораблі до Азовського моря. Ну, з проблемами да, проводимо. Тобто має бути ця постійна робота. І оце дуже важливо для влади. Тобто символічні дії добре, да? але конкретна робота. Конкретна робота також. Третє, це дуже важливо. Це ми ставили в попередніх, скажімо, опитуваннях, чи можна розміняти якби Крим на Донбас. Да? От те, що Росія весь час каже, ну з Донбасу ми підемо, да. Так, але так. Крим ми не обговоримо. Українці були завжди проти цього. Так, проти цього. І з тих цифр, які є, ми бачимо, що. Е, Українці не хочуть такого. І далі йдуть питання, пов'язані з кримсько-татарською національною Да, автономією. 57% граждан Украины поддерживают создание Крымстарской национальной территориальной автономии, а остальные 43. Ну давайте. Я ви Так. думаєте, що я всі цифри на пам'ять знаю. Я теж не всі цифри пам'ятаю на пам'ять. А, так. Значить, дивіться, ну 20% важко відповісти. Угу. Значить, повністю Не розібрались пов, ще. да, повністю не підтримують з 12%, повністю не 12. підтримують. Так, скоріше не підтримують 11%. А да? от ці ну, сумарно 12%? 23. А 20% важко відповісти. Ну, важко відповісти це насправді це м, в кожному питанні, да, ну, важко відповісти людям. Е, Ви знаєте, я іноді навіть дивуюся, що якісь показники дуже високі, тому що ми розумієте, що ми ж опитуємо, якби це вибірка да, по Україні, тобто опитуються прості люди в тому числі. Так, тобто це треба слідкувати за ситуацією, розуміти, що, а, що це означає. Але я думаю, тут дуже важливо, що підтримка ідеї кримсько-татарської національної автономії зросла. Так, і знову ж таки, ця підтримка є по всіх регіонах. Я зараз покажу цю картинку. То есть тут нет такого регионального разреза, да? Ще, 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 секундочку. Тут у нас по кримському. Зараз я подивлю. У нас, у нас- ми зробили, да, і у нас нема таблички, але є. Е, а, значить, дивіться, е, на півдні, е, на півдні 48% підтримуються, да, Так. проти 14, 12, 26. Да, на півдні. Ну, це знову ж таки і, і ті, хто коливаються, і ті, хто повністю. На сході 44% підтримують проти 36. Да? Тобто там Куда знову ж таки більше, там є да, дві да. категорії. Да? Зовсім не підтримують, скоріше не підтримують. Тобто на півдні і сході ми в цілому бачимо, що ситуація гірша. Але знову ж таки відносна більшість і на півдні, і на сході вони все одно підтримують кримсько-татарську автономію. А да. насколько серьезно изменились цифры с А, в предыдущими цілому, опросами? в цілому виросла, по-моєму, зараз на 7%, але давайте, щоб бути точними. Я подивимося точними, щоб бути. Е, Чекайте. Значить, порівняно з 18 роком на 7% зросла. Да, за три года. Мгм. Так, а на 6% тих, хто проти, зменшилося. Это хороший результат? Ну, як ви скажете? Ну, я думаю, що да. Розумієте? Знову ж таки, ми маємо дивитися на динаміку. Дивіться, тому Так. що коли перший раз сказали, що це кримсько-татарська національна автономія, а, м, багато людей не розуміло, що це означає. І більше того, навіть серед експертів. Ну і серед політиків, але навіть серед експертів було таке обережне ставлення, да, як би не налякати людей. Або була, наприклад, така точка зору, що, от, мовляв, е, зараз, коли ми боремося за повернення Криму, давайте, скажімо, не ускладнювати, що створена нова, якби авт- автономія набула нову якість. Давайте говорити хоча б про повернення до того, що було. Да? Автономна Республіка Крим. Але тепер ми, тобто спочатку було таке от ставлення трошки обережно, в тому Так. числі і серед експертів, да, які от оперували цими міжнародно-правовими категоріями. Да? Тобто ми кажемо поверніть Крим. Да, поверніть Крим, це означає поверніть такий, як він був. Так, це легше зробити. Ми кажемо, що ми зараз будемо хочемо змінювати це, цей статус. А, але ми бачимо, що думка змінилася. Це важливо. Да? Думка, люди починають розуміти, що в цьому немає небезпеки, що це, що це природне. Знову ж таки, людям треба пояснювати, да? бо люди бояться, що таке кримсько-татарська автономія. Нас всіх змусять вивчити вчити кримсько-татарську мову, і ми всюди ми змушені будемо розмовляти кримсько-татарською мовою. А якщо не знаєш, ти будеш другий сорт. Да? Це ж так, як розповідає Путін. Ну, це, да, Або все російський відбудеться, наратив. відбудеться ісламізація, значить, там все церкви Или в Турцію Крим отсоединиться, да, От, да, да. Ну, всі ці, всі ці розмови. Тому знову ж таки, ми маємо це пояснювати, да? бо в самій Росії ж є дуже багато національних автономій. Да? Ну, ясно, що вони значною мірою теж умовні, да? або там татарська автономія, там, є там башкірська і так далі, і так далі. Але це національні автономії, навіть якщо в багатьох з цих автономій, скажімо, корінні мешканці складають меншість. Да? Ну, там чувашська, там то чувашів менше, там карельська. Там карелів мало, да? і так далі, і так далі. Але все одно це вважаються національні автономії. Тому тут якраз ми можемо говорити: ну ми да, теж створюємо національну автономію. Да, кримські татари меншість, але це їхня батьківщина, і ми маємо до цього ставитися. Тому ця автономія насамперед вона спрямована на те, щоб підтримати кримських татар. І от людям це треба пояснювати, пояснювати на сході і на півдні, що та, знову ж таки вас не будуть змушувати ходити до мечеті, да? і відповідно е, сповідувати, вірити в Аллаха. От е, і я думаю, що це поступово буде сприйматися. Ну вот, кстати, по поводу м, восприятия, а, в в том числе и со стороны руководства Украины. Спустя 30 лет провозглашения, со дня провозглашения независимости Украины, наконец а, Украина приняла закон о коренных народах Украины. Об этом говорят крымские татары уже на протяжении 30 лет. И вот, наконец, это произошло. Можем ли мы теперь предположить, что после принятия этого закона э, у Зеленского будет политическая воля внести законопроект о внесении изменений в Конституцию о статусе Крыма? Хороше питання. Значить, ну давайте його розділимо на дві частини. Давайте. Значить, е, прийняття, е, прийняття закону про корінні народи. Ви праві, це треба було робити раніше. Так, безумовно. Е, Ну, знову ж таки, ми маємо розуміти, що при владі були там Кравчук, Кучма, да, це стара номенклатура, потім Ющенко, який був ну, дуже виявився слабким керівником. Да? Тобто він щось зробив, але в цілому рейтинг його там наприкінці був. Скільки не набрав Ющенка? 6% на виборах. 6% да, в 10-му році, так, коли були ці вибори. Потім Янукович, потім Порошенка. А чи міг прийняти цей закон Порошенка? Те, мабуть, міг прийняти. Да? Але знову ж таки, у Порошенка не було більшості в парламенті тоді. Більшість була отака от хитка. Е, Знову ж таки, я не виправдовую. Я, я вважаю, що можна було прийняти раніше, але не прийняли, от в тому числі через ці причини. Тому що у Порошенка насправді ж більшості в парламенті не було. Зараз ця більшість є. І е, знову ж таки навколо цього об'єдналася і монобільшість Зеленського, і державницька опозиція. Значить, закон прийнято. Да. Тепер дивіться, ми маємо розуміти, що в Криму він не буде діяти в окупованому, так? Але бодай це означає підтримка для кримських татар потужна тут. І караїмів, і кримчаків, да? і відповідно це допомога можлива кримським татарам через міжнародні організації, через спільноти, тим, які є в Криму зараз, через міжнародну спільноту, і інформаційне, скажімо, забезпечення прав е, кримських татар на інформацію і так далі. Це те, що ми можемо, намагаємося робити в- з України, в тому числі і кримський та е, і ваш канал. Тобто Но это е, тоже имеет, знаете, символическое значение принятие этого закона для Безумовно. крымчан, крымских татар, Безумовно. кото- которые проживают в Крыму. Они Безумовно. смотрят и видят, что Украина их не оставила, она Да. борется за І них, не знову ж таки, забывает. дивіться, я вам покажу, е, значить, що ця підтримка цього закону по всіх регіонах є. По всіх регіонах. Знову ж ну вона не така на сході, не така, як на заході, Так. але все одно більшість, е, більшість по всіх регіонах. Тобто, це, ну дивіться, на півдні і на сході 40, по 49% підтримують. Да? Тобто, це, е, це непогано. Да? Ну, багата частина, знову ж таки, важко відповісти, це більше 20% і там, і там. Тобто, це, це непогані результати, це хороші результати. Тому добре, що це прийнято. А друге питання про е, національну автономію. Ви знаєте, я думаю, що тут важлива, звичайно, і думка, і думка населення, важлива те, як, е, як буде це виписано в законі, так, що це означає. Я думаю, що закон має бути прийнятий таким чином, щоб він не відлякував тих людей, ну, які, значить, бояться всього, да? От те, що ми сказали, там ісламізація, там іще щось таке, щоб він не лякав людей. Знаєте, тут так само, як з українізацією. Да? Ми робимо цю українізацію, але вона іде, вона ж почалася, вона фактично почалася після незалежності. Да? Поступово така м'яка українізація, українізація. І потім прийняли цей от закон е, 17-го року, да, який встановив уже більш чіткі обмеження. І то, значить, ми е,. розуміємо, що це зараз більшість людей уже не лякає українська мова. Да? Вони розуміють, що у них не заберуть цього права, значить, там спілкуватися російською мовою і так далі. Тобто, коли мені говорять про українізацію, я завжди кажу, давайте робити це такими м'якими, значить засобами. Тобто не треба кричати: Ах, що це ти не розмовляєш там українською мовою? А ну перейди зі мною на українську мову. Це буде контрпродуктивно, так? Тому я думаю, що цей закон про національну автономію він має бути випадне- виписаний таким чином, щоб е, знову ж таки, е, щоб він е, сприймався населенням е, не тільки України, да, а значної частини населення Криму, да, щоб вони не лякалися цього, щоб вони бачили, що коли Крим повернеться до України, вони мати, вони залишаться тими ж самими громадянами, вони не будуть громадянами другого сорту. Да? Тобто, от я думаю, так мені здається, що зараз, тобто я не гарантую, що завтра буде прийнятий цей закон. Це очевидно буде процес. Треба буде узгоджувати. Ми бачимо, як Чубаров це говорить так. І знаєте, Чубаров мені дуже подобається своєю такою зваженістю, спокійністю, такою мудрістю. А, Е, і е, тому, тому я сподіваюся. Та, я сподіваюся на це. Так. Я думаю, я думаю, що розумієте як, що ми ж маємо розуміти, що у Зеленського навколо є різні люди. Так, і раніше вони, як і президент, м, м, вони готові були сідати з Путіним, дивитися йому в очі, проводити лінію, значить, де ваші вимоги, де наші вимоги і так далі. Поступово у Зеленського клацнуло щось в голові, що це неможливо. Да? Був опір великої частини українського суспільства, які сказали, що ні, ми на це не погоджуємося. Був опір частини, активної частини українського суспільства, і в тому числі кримських татар, проти того, щоб давати е, воду до Криму. Да? Бо це наша зброя, ми не можемо потакати агресору. І у Зеленського, і навколо нього, якби це зрозуміли. От я думаю, що так само і з законом про національну автономію, що поступово якби це буде зміни в цій ситуації, і мені здається, що вектор зараз заданий, що воно буде прийнято. Пане Я не Олексію, кажу, що завтра, да, але буде прийнято. Будем на это надеяться. Пане Алексею, мы упоминали с вами Крымскую платформу. Я хочу э, обсудить немного этот э, вопрос перед тем, как мы перейдем к следующей теме и послушать, э, м, наши корреспонденты подготовили э, графику, как много стран будут представлены на саммите Крымской платформы и на каком уровне. Э, давайте вместе послушаем и вернемся к беседе. На рівні президентів будуть представлені Латвія, Литва, Естонія, Польща, Словаччина, Угорщина, Молдова, Словенія, Фінляндія. На рівні прем'єр-міністрів будуть представлені Румунія, Грузія, Хорватія, Швеція. Дві держави будуть представлені на рівні глав парламентів Швейцарія та Чехія. 14 держав будуть представлені на рівні міністрів закордонних справ: Туреччина, Франція, Німеччина, Іспанія, Італія, Бельгія, Австрія, Нідерланди, Люксембург, Ірландія, Данія, Болгарія, Чорногорія, Північна Македонія. Дві держави будуть представлені міністрами оборони Велика Британія та Португалія. США будуть представлені особистим посланцем президента Джо Байдена і членом уряду міністром транспорту США. Норвегію представлятиме держсекретар міністра закордонних справ. Сім держав будуть представлені на рівні послів: Нова Зеландія, Мальта, Японія, Австралія, Кіпр, Канада, Греція. Організації, які візьмуть участь у Кримській платформі, Європейську комісію представить віце-президент Валдіс Домбровскіс. НАТО представлятиме заступник генерального секретаря. Раду Європи представить генсекретар Марія Пейчинович Бурич. Гуам буде представлений на рівні генсекретаря. Також в Кримській платформі візьме участь президент Європейської ради Шарль Мішель. Ну и как мы отмечали, сегодня прис- э, стало известно, что к, к Крымской платформе присоединилась еще одна страна э, Исландия. Таким образом, на саммите Крымской платформы будет представлено 45 стран. Услышали, какие именно страны будут представлены и на каком уровне? Это достойный уровень? В цілому, так. Да. Я думаю, що да. Звичайно, завжди хотілося б чогось більшого. Да? Тобто, ну, наприклад, Говорят, хотілося б, 100, що... 100 стран Генассамблеи ООН голосовала Ні, в 2014 году, значит, 100 должно было по-перше, ні, приехать. по-перше, я хочу сказати, що д- дивіться, тим слухачам, які і глядачам, які нас дивляться і слухають, я радив би. почитати зараз. Головна стаття стоїть на Європейській правді, Європейська правда. Е, і там стаття е, м, е, головного редактора цього видання Сергія Сидоренка. Вона називається Ляпас Росії з чотирьох континентів: успіхи і недоліки Кримської платформи. І там іде детальний аналіз оцього списку, да, чого вдалося досягти, чого не вдалося досягти. Ну, наприклад, нам би, мабуть, хотілося, щоб була Меркель залишилася на один день. Так, но не останется. Да, хоча все одно буде міністр закордонних справ, да? тобто це друга людина. А, нам би, мабуть, хотілося б, щоб був сам президент Туреччини. Так, буде міністр закордонних справ. Знову ж таки, це все оці от дипломатичні. Значить, якби позиція Меркель відома по Криму, так? От, і власне вона була е, мотором санкцій проти, проти Кремля ще в 2014 році. Да? Але бачите, вона тут не хоче якби, е, залишатися на саміт Кримської платформи. Да? Їй важливо підтримати якби, баланс переговорчий цей посередника якби, між Росією і Україною. Ну, от кажуть, що значить, було б добре, якби приїхала там віце-президент Сполучених Штатів чи е, держсекретар. Ну, віце-президента це не, не його портфоліо. Да? Державний секретар недавно був. Я б, наприклад, мабуть, було б краще, якби при- мені здавалося б, щоб приїхав би міністр оборони США. Да? Але якщо говорити про Бутіджа, да, міністр транспорту, ну він дійсно він одна з е, провідних і дуже перспективних особ в, м, в американській політиці, і, зокрема, серед демократів. Так? А, для мене, наприклад, дивіться, що вдалося зібрати. Приїхали представники тих країн, для яких взагалі Україна це далека тематика. У них основна проблема Північна Африка, Італія, Іспанія, Португалія. Да? Причому, значить, з Португалії міністр оборони. Да? Великобританія, до речі, міністр, Міністр оборони. оборони, да. Да, тобто е, воно по-різному. Нам хотілося б чогось більшого, але це непогано. Тепер щодо цієї тези, що от було 100, а зараз, значить, 44. Значить, ще раз раджу читати статтю цього Сидоренка. Да, я б, е, щоб глядачі почитали, да, знайшли і почитали, бо я думаю, що це дуже хороша стаття. Ми не можемо порівнювати ці цифри. Чому? Тому що резолюція 2014 року це була резолюція про територіальну цілісність України. Так? Територіальну цілісність дійсно підтримало 100 країн. Далі були резолюції по правах людини в Криму. А ви розумієте, що частина тих країн, яка підтримала територіальну цілісність України, що у них у самих з правами людини не дуже добре. Да? І тому ця цифра зменшується там до 68, Ну, кстати, наприклад. Китай не приедет. Ні, ну та Китай і е, по територіальній резолюції вони, е, вони утрималися. Но Тоді. они присоединились к Будапештскому меморандуму как наблюдатели в свое время. Ну, то таке, да, значить, е, але вони, вони утрималися. Да? І це те, що вони утрималися тоді під час цієї резолюції, це скоріше наша перемога і поразка Росії. Тому що Росія розраховувала, що Китай Проголосує проголосує проти. проти. Да, Китай не проголосував. Дивіться, тобто, коли ми говоримо про територіальну цілісність, 100. Коли ми говоримо про е, права людини в Криму 68, цифра зменшується. Все одно більшість, да? все одно більшість, але цифра зменшується. Ми зараз говоримо про Кримську платформу. Кримська платформа це сигна... це держави, які будуть працювати. Не просто там проголошувати абстрактні принципи, а які будуть працювати в цьому напрямку. Це виклик Путіну. І ми маємо розуміти, що Путін працював з багатьма країнами. От що цікаво, що е, не буде, скажімо, жодної країни з Латинської Америки і з Африки. Путін з ними працював. Путін сказав: поїдете на Кримську платформу, ми вам обріжемо там постачання зброї, Ну, вот, вот обріжемо. этот да. шантаж, о котором говорили в министерстве. Да, Пане тому це- Олексію, я вот буквально сейчас при- предлагаю підключити к нашому ефіру Олександра Коваленко, військового та політичного оглядача. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас, Селям алейкум. Добрый день. Да, пан Александр, вот как раз мы сейчас с паном Алексеем Гаранем обсуждаем э, предстоящий инаугурационный саммит Крымской платформы и на каком уровне будут представлены 45 э, стран на этой платформе. На ваш взгляд, это вот та графика, которую мы видели, те страны, которые будут представлены, это хороший уровень, это то, чего вы ждали? Ну, в первую очередь я вообще хочу сказать, что как таковой э, саммит «Крымская платформа» за без малого 8 лет оккупации полуострова Крым, это, пожалуй, одно из наиболее масштабных мероприятий, которое организовано непосредственно украинской стороной по э, поднятию непосредственно на международном уровне проблематики Крыма и обсуждению ее. То есть и еще и с таким количеством э, официальных э, высокопоставленных гостей. А, можно было заметить, как еще в 2020 году крайне болезненно на это отреагировала Российская Федерация и как э, эта самая болезненность в риторике официальных лиц э, из Москвы, она лишь нарастала и ну, фактически начинает фонтанировать сейчас, э, накануне проведения саммита как такового. А вспомнить хотя бы визит даже Сергея Лаврова на территорию оккупированного полуострова Крым, а в рамках которого он всячески пытался, ну, скажем так, в латентной форме угрожать участникам а, э, Крымской платформы и а, риторику Сергея Аксенова, угу. который также раскидывался угрозами в адрес участников данного саммита. То есть очевидно, что для Российской Федерации на сегодняшний день это очень неудобная тема, это очень неудобное мероприятие. Это мероприятие можно считать на международном уровне а, победой Украины, а, в первую очередь потому, что а, тема как таковая Крыма, она вовсе не сошла на нет, она продолжает звучать. И, судя по всему, и более того, это очевидно, она звучит все громче и громче. Российскую Федерацию это крайне не устраивает, это ее крайне волнует. Но, что самое интересное, следует отметить, возможно, именно крымская платформа в перспективе а, это даже не столько угроза для Российской Федерации, сколько а, возможность. А, возможность в той или иной форме, я пока не буду говорить и конкретизировать, угу. но с годами позволит Российской Федерации именно уйти с территории полуострова. В Министерстве иностранных дел Украины сообщают, что на саммите Крымской платформы будут э, несколько, будет несколько дискуссионных э, панелей, одна из которых будет посвящена милитаризации оккупированного Крыма и милитаризации Азово-Черноморского э, региона. Вчера в своем интервью крымскому пулу журналистов президент Украины Зеленский сказал, что к 2035 году Украина должна построить большой флот. Вот насколько это вероятно? Как вы оцениваете эти э, идеи? Ну, на самом деле, э, само выражение «большой флот», э, оно достаточно неоднозначное, скажу сразу. А, поскольку следует э, понимать, какие имеются нужды военно-морских сил Украины и какие потребности. А что такое большой флот в понятии Украины и Черноморского бассейна? И что такое большой флот, например, э, в понятии э, океанического плацдарма, ну, в разрезе тех же самых Соединенных Штатов и КНР? Э, отмечу, что известно, что, к примеру, Соединенные Штаты на сегодняшний день списывают патрульные катера типа Марк-6. Именно те самые патрульные катера, контракт на который был заключен в 2020, э, в 2020 году между Украиной и Соединенными Штатами. И э, это списывание вызвано не тем, что данные катера, например, они плохие, а они вызваны тем, что в концепции э, целей, стратегии военно-морских сил Соединенных Штатов, особенно в противостоянии флотам Российской Федерации и КНР, они не нашли как такового своего места. А, ставка делается в первую очередь на сегодняшний день Соединенными Штатами на авианосные ударные группы, как мы можем видеть, а, на корабли класса эсминец и а, атомный подводный флот, и не только атомный подводный флот. То есть вот концепция Соединенных Штатов. Что такое концепция Украины как таковой? Что такое понятие большого флота в рамках этой концепции? Напомню, что несколько лет назад. Существовало такое понятие, как москитный флот. Угу. Оно это, очень... Он ведь не предусматривает дестройеры, эсминцы и так далее, насколько я знаю, верно? Да, совершенно верно. Так вот, концепция москитного флота, кстати, это тоже не идеальная концепция для целиком всего воен... всех военно-морских сил Украины. А концепция москитного флота, которая достаточно бурно обсуждалась, это именно идеальная концепция в формате Азовского моря. А если говорить о потребностях Украины в, на Черноморском плацдарме, то это скорее концепция волчьей стаи. А мы можем видеть, как за последнее время, помимо договоренности о приобретении патрульных катеров а, тех или иных классов, в частности, те же самые Island или Марк-6, а, Украина договаривается с Великобританией о поставках вооружений для военно-морских сил именно производства в Великобритании. В частности, речь идет о таких кораблях, как минные охотники «Сэндаун», которые могут выполнять не только функции мин, минных охотников, то есть уничтожение минных заграждений потенциального противника, а также выполняющих контрдиверсионные действия, но в том числе и как патрульные корабли. Замечу, что между Великобританией и Украиной заключены контракты по строительству малых ракетных катеров, малых ракетных кораблей. То есть вот именно вот этот формат МРК, он идеально подходит для ВМСУ в рамках Черноморского плацдарма. Ну и в принципе, как таковой, можно сказать, верхней планкой доминирования в Черном море именно в концепции волчьей стаи являются корветы. И говоря о корветах, мы прекрасно памятуем о том, что у нас уже 10 с лишним лет строится Владимир Великий, который благими, скажем так, в кавычках, намерениями такого представителя ОПЗЖ, как Вадим Новинский, по сути, был нивелирован этот проект и уничтожено то предприятие, на котором он строился. Но, тем не менее, известно, что сейчас Украина заключила контракт с турецкой стороной для строительства корветов типа «Ада». И фактически это идеальный вариант, вот, оптимальный даже, я бы сказал, вариант для военно-морских сил Украины как высшего ранга как бы, корабль в рамках Черноморского плацдарма, выполнение миссий в рамках Черного моря. Дякую вам дуже, пане Олександре. Çoq sağ oluñız, что нашли время и подключились к нам в эфир. Олександр Коваленко був з нами на прямому зв'язку, військовий політичний оглядач. Пане Олексію, завершая тему Крымской платформы, вот какой результат инаугурационного саммита вы будете считать наиболее успешным и как дальше должна работать Крымская платформа? Как вы видите? Ну, я вже сказав про це. Мені здається, що ну, по-перше, ми почитаємо ту декларацію, яка буде прийнята. Насправді, навіть і навколо тексту цієї декларації теж іде обговорення, які будуть формулювання. Ми маємо розуміти, що чим більше країн, тим важче, скажімо, узгоджувати текст. Mm -hmm. От побачимо, який буде текст, але в цілому мені здається, що головне це створення груп, які будуть працювати по напрямкам. Так, груп, які будуть працювати по напрямкам, а, планування наступного саміту, тобто це не має бути разова подія. Я не знаю, чи наступного року, чи раз на два роки. І ми вже знаємо, що буде відкритий офіс, офіс Кримської платформи, який буде в Києві. Угу. От, тобто, це має, мені здається, що це має бути як постійно діючий такий координаційний механізм. Ще раз з роботою експертних груп. Тобто, я кажу, от для мене що важливо, що робота по конкретних напрямках, напрямок, значить. Політичні в'язні, да, тобто відслідковується і здійснюється тиск на Росію. Да, що відбувається в Криму? Моніторинг прав людини, прав людини в Криму. А давление на Россию Давлення, это, тиск это на санкции. Росію. Ну, це може бути в різних формах, да? тобто і санкції, там, і якісь там торговельні операції, і м, резолюції, які приймаються в міжнародних організаціях, і так далі. Ну, ми знаємо, що це насправді не просто робити, а не просто робити. А, навіть серед наших союзників. Ну, ми бачимо, як це Рада Європи повелася да, свого часу. Але тим не менше, до речі, здається, генсек Ради Європи приїжджає. Шарль Мішель, да. да. Ні, ні, це Європейської Ради, Європейського Союзу. Я кажу про Раду Європи, а, яка власне е, парламентська, я- парламентська я- асамблея, да, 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 я я маю на увазі поняла. Рада Європи. От, ем,. Тепер, е, значить, знову ж таки, е, військовий, е, ві- е, безпековий аспект, да? тобто забезпечення свободи судноплавства через Керченську, Керченську протоку, тобто виробляти механізми, як діяти. Можливо, діяти асиметрично треба. Да? Тобто переслідування Росії в судах в міжнародних судах, в судах, які займаються комерційними суперечками і так далі. Да? Тому що ми бачимо, що Росія зараз просто шкодить судноплавству з з боку України. Я не кажу навіть і військовому, але і комерційному. Так? Тобто, от все це має бути, це буде, м, ці групи мають працювати на постійній основі і е, здійснювати цей, цей моніторинг і намагатися посилювати санкції, переслідувати Росію в судах, здійснювати тиск на е, Росію. Тобто, м, ну маємо розуміти, що ця кримська саміт Кримської платформи це насправді це уже певний здобуток, але це початок. Це початок. Вот относительно наших международных партнеров, э, недавние события в Афганистане я хотела с вами обсудить, потому что здесь, в Украине, очень многие политические аналитики говорят, что э, вот американцы вывели свои войска с Афганистана, через э, небольшое количество времени э, пало правительство Афганистана, талибы захватили э, власть, установили свой контроль по всей территории Афганистана, и Украина должна извлечь из этого урок и понять, что помогает только сильным, и вряд ли что эм, за нас будут э, кто-то Нет, так, кто-то слухайте, будет мы таскать це- каштаны ми це, из да. огня. Нет. То есть м, насколько корректны такие Ну, выводы? порівняння знову ж таки, Україна не Афганістан, Україна не Росія. Ми бачимо це по даних опитувань. Вчора ми давали опитування по незалежності. Українці прагнуть свобод, прагнуть демократії. Е, Це, це не Росія. І Україна не Афганістан. Да, тому що ми в 2014 році вистояли. Нам ніхто не допомагав. У нас не було військ. Не було у нас військ, да? тобто іноземних. Правда ж? Правда ж. Ми вистояли. Да, великою ціною. Ми втратили Крим, ми втратили третину Донбасу, але ми вистояли. І вже потім лише підключилися західні партнери, з'явилися санкції і так далі. Так, так що ці порівняння вони некоректні. Знову ж таки, українці самі здійснили перший майдан, другий майдан, Євромайдан, і плани так називаємо руської весни вони були зірвані українцями. В тому числі і російськомовними українцями, які живуть на сході і півдні країни, тому що Путін дуже розраховував на те, що російськомовні українці в цих регіонах підтримують. А вони не підтримали. Навіть на Донбасі більшість була проти того, проти сепаратизму. І лише тому Путіну дов- довелося вводити, вводити війська свої. Так? Тому о, ще раз, ми маємо робити свої висновки. Да, ми маємо розуміти, що, на жаль, е, е, період, е, що міжнародні відносини це не, не якісь такі романтичні, знаєте, стосунки. І е, я тебе люблю, я все для тебе зроблю. Да? Е, ні, це прагматичні стосунки. Е, цінності нас повчають цим цінностям, але я думаю, що в деяких випадках вже українці можуть вчити цінностям е, інші країни, тому що ми за них воюємо і ми за них помираємо. До речі, і кримські татари, які теж воюють на Донбасі. Я зустрічав багатьох кримських татар з Криму. От. Ну і не тільки кримських татар, а кримчан, які воювали і захищали е, український Донбас. От, тому нам треба бути сильними. Безумовно, нам треба зміцнювати свою армію. Все це правильно. Нам не треба, значить, е, нам не треба е, ставати в позу. Ну, от зробіть щось за нас. Нам обов'язково треба робити внутрішні реформи. Обов'язково. І не порушувати ці принципи, які ми самі заклали в нашому законодавстві. Так, це теж дуже важливо. Цього прагнуть українці. 70% українців кажуть, що президент не може порушувати закони. І це теж наша відмінність від Росії. Так? І це та, те саме, що нам говорять і на Заході. От. Але при цьому я ще раз наголошую, що ми показуємо, що ми можемо захищати свою країну, що ми можемо жертв, іти на жертви заради цієї країни, і ми не збираємося сюди пускати, ну навіть не, не, не Талібан, я б сказав, а це православний Талібан із Росії. Ні, ми не збираємо або православну Аль-Каїду. Ну, ви ж знаєте, що були фактично православні фашисти, да? Руська православна армія на Донбасі, да? яка звірина абсолютно. От ні, ми їх не будемо сюди пускати. Так що я думаю, що у нас є козирі, от, і ми маємо просто це пояснювати. Да? Тобто не треба панікувати, не треба. Панікувати ніколи не треба. Так? А тим більше нам ми показали, що ми можемо здобувати здобувати своє. І зрештою, ну от зараз кримські татари переживають е, дуже складний період, ми розуміємо. Але ж я пам'ятаю ще ці часи, коли кримських татар. Просто не пускали в Крим, да, зараз їх просто не Депортували, не пускали. Ви це да, вони приїжджали, їх депортували, вони знову приїжджали. І коли ми не думали, що буде, то, що кримським татарам навіть дозволять вертатися до Криму. А це відбулося. Кримські татари повернулися. Да, зараз непростий період. Ну що ж, я думаю, що тут треба брати приклад, в тому числі із євреїв, які завжди казали наступного року в Єрусалимі, наступного року в Бахчисараї. Да. Це не скоро відбулося. Ми знаємо, будемо сподіватися, що для кримських татар це буде швидше, набагато швидше, Дякую вам ніж для дуже. євреїв. Пане да. Олексій, чох сагол нас, що приїхали к нам в Сагол. студію, ответили на наші вопросы. Олексій Гарань, професор Києво-Могилянської академії, політолог, науковий директор Фонду демократичні ініціативи, був гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут э, и про- далее продолжим э, информационно-аналитическую программу «Бугунь Корушкенджи Дослар» Birinci Qırımtatar telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız. Qırım degenimde yüregim açılır, Yağmur olıp buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, deñizden tebessüm yayılır. Qalbimniñ melyemisiñ, ey, ana-Vatan! Adıñnı aytıp, yırlay bağlarda quşlar, Sümbüller dağlarımda taqar sırğalar. Deñizniñ tılsımı ruhumnı sıylar, Göñlümniñ tacısıñ, ey, ana-Vatan! Sailler, soqaqlarda cennet avası, Bağça-bağlar halqıñçün dertler devası. Budır asıl insannıñ ömür sefası, Közümniñ nurısıñ, ey, ana, Vatan! Bismillâh-er-Rahman-er-Rahim. Yaratanım, Allahım, 99 ismiñ bar. Ya Rabbim, qırımlarğa isteklerini ber, yurtunda devletlerini. Senden ğayrı yoq kimsemiz, Vetan içün dua etemiz. İmdat bekley, Qırım ürmette, Raim eyle, açsın qısmette. Bizni Qırımda yarattıñ, yardımıñ ile sürgünden qayttıq. Endi halqımız Qırımında devletli olsun Vetanımızğa. Biz içün aziz Qırımımız, tek mında açsın bahtımız. Senden ğayrı yoq añlaycaq, Yaratanım, aç bizge quçaq. Qırımlarğa eliñni uzat, yardım ber, ya Rabbim! Ber bizge imdat, bu aziz topraq, ecdadım yeri, Qırımlarnıñ tükenmez yeri. Ada bizlerni Vetanımızğa, saip olayıq Qırımızğa, Qırımlar qalbi tek saña emin, ecdatlar yerini bağışla. Amin. Selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 45-50 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня и подведем итоги уходящей недели. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Viber, можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Я рада представить гостя нашей студии. Народний депутат України, фракція «Слуга народу» та голова підкомітету з питань проектування Комітету Верховної Ради з організації місцевої влади, е, пан Олег Дунда. Вітаю вас, пане Олеже. Селям алейкум. Вітаю, вітаю. Якому краще розмовляти? Одразу. Українською і російською немає різниці. Як вам зручно? Мені все одно мені краще як е, глядачам, і як вам. Так, ми дуже гарно розуміємо і українську, і російську. Як вам зручно? Домовились. А, Начнем наш эфир с новостей Крымской платформы. Она обрастает уже а, деталями, новостями. Сегодня стало известно, что Исландия также примет участие в учредительном саммите Крымской платформы. Страна будет представлена послом Исландии в Украине. Об этом заявил заместитель руководителя Офиса президента Украины Игорь Жовква. Давайте послушаем его прямую речь. Проблемы, что не можем вывести цитату пана Игоря, но так или иначе было известно, что на саммите Крымской платформы будут представлены 44 страны. Сегодня стало известно, что уже 45. Я так понимаю, что у нас готова цитата. Давайте послушаем. З'явилася ще одна країна, яка підтвердила свою участь у саміті Кримської платформи. Це Ісландія. Вона буде представлена послом Ісландії в Україні. Таким чином, у нас на сьогодні є 45 іноземних делегацій, які будуть представлені на саміті. А вчера глава украинского внешнеполитического ведомства Дмитрий Кулеба на брифинге сообщил, какие именно страны и на каком именно уровне будут представлены на саммите Крымской платформы. Давайте вместе послушаем. На рівні президентів будуть представлені Латвія, Литва, Естонія, Польща, Словаччина, Угорщина, Молдова, Словенія, Фінляндія. На рівні прем'єр-міністрів будуть представлені Румунія, Грузія, Хорватія, Швеція. Дві держави будуть представлені на рівні глав парламентів Швейцарія та Чехія. 14 держав будуть представлені на рівні міністрів закордонних справ: Туреччина, Франція, Німеччина, Іспанія, Італія, Бельгія, Австрія, Нідерланди, Люксембург, Ірландія, Данія, Болгарія, Чорногорія, Північна Македонія. Дві держави будуть представлені міністрами оборони Велика Британія та Португалія. США будуть представлені особистим посланцем президента Джо Байдена і членом уряду міністром транспорту США. Норвегію представлятиме держсекретар міністра закордонних справ. Сім держав будуть представлені на рівні послів: Нова Зеландія, Мальта, Японія, Австралія, Кіпр, Канада, Греція. Організації, які візьмуть участь у Кримській платформі. Європейську комісію представить віце-президент Валдіс Домбровскіс. НАТО представлятиме заступник генерального секретаря. Раду Європи представить генсекретар Марія Пейчинович Бурич. ГУАМ буде представлений на рівні генсекретаря. Також в Кримській платформі візьме участь президент Європейської ради Шарль Мішель. Вы довольны такими результатами? Ну, смотрите, конечно, я доволен таким результатом, исходя из того, что еще буквально два месяца назад различные голоса, там, которые, я так понимаю, они представляют позицию Москвы, и сама Москва, всячески убеждали общество о том, что этого не будет, и вообще это все пшик. А у нас оказалось наоборот. У нас много представителей, 45 стран это много, и даже если внимательно посмотреть перечень этих стран, мы заметим достаточно интересную закономерность, то, о чем там мы уже говорим последние месяцы, это а, представительство стран. Вот хорошо, что навели э, перечень, и если внимательно посмотреть, обратим на один маленький нюанс. Давайте. Как правило, э, страны Восточной Европы плюс Скандинавия представлены у нас на наивысшем уровне. Вот там или президенты, или премьеры, начиная от стран Балтии, там Литва, Эстония и так далее, и заканчивая там Молдова и все остальное. А, Добавим к ним еще Великобританию, министр обороны, это очень важно, министр обороны. Ну, естественно, а, США, это уполномоченный представитель Байдена, это отдельная история. И с другой стороны, которые у нас представлены, страны, так называемые страны э, Старой Европы, они э, меньше уровень представлены, это Франция, Германия, там министры иностранных дел и так далее. А это, Турция старая Европа? Э, Турция это отдельная история, абсолютно, Но то она есть тоже на э, уровне не, министра не разделим. сразу. Мы смотрим вот именно Европа, Европа. Хорошо. Это то, о чем мы говорили, что фактически на сегодняшний день, последние несколько лет э, в Европе так или иначе намечается раскол в рамках даже того же Евросоюза на страны Старой Европы и э, страны Новой Европы. Э, То, что- о чем мы говорили. И они именно разделяются по своему пониманию развития стран. То, о чем мы говорили, опять же, э, старая-старая Европа, они немножко так, они, естественно, для пиар-поводов, они это используют, они говорят о том, что мы поддерживаем все остальное, но исходя из их общественных настроений, они потихонечку м, зацикливаются на себя. У них взгляды начинают устремляться вниз. Это это закономерный у них процесс. В то же время в странах Новой Европы начинается национальная самоидентификация, особенно это касается тех стран, которые находятся по периметру Российской Федерации. Они есть те, которые хорошо знают и понимают, что такое Они Россия. понимают это, и они, соответственно, э, представляют это на высшем уровне своей страны у нас. Естественно, наша основная задача, понимая об этом, э, первое, это те страны, которые Восточной Европы, активно с ними работать, чтобы иметь возможность, у нас есть шанс, окно, стать лидерами этой новой, в новой Европы. Воспользуемся мы этим или не воспользуемся, это зависит только от нас. И вот как раз эта крымская платформа, если она будет действовать, по сути, мы создаем новый международный орган, новую международную площадку, которая э, более удобна для работы для Украины. Не надо там отдельно с каждой стороной работать. По сути, можем совместно принимать решения, так или иначе, совместно принимать заявления. И используя эту площадку, мы помимо вопроса Крым, э, Крыма можем продвигать и саму Украину как таковую в Европу. Это первая задача. Вторая задача, понимая о том, что происходит со странами э, Старой Европы, э, то, что произошло там с Северным потоком и все остальное, мы должны в данном у- э, случае направить все свои силы на то, чтобы работать с обществом этих стран объяснять про Украину, э, объяснять, что происходит с Российской Федерацией, что это угроза для них, и постоянно с ними работать, работать, чтобы общественное сознание там изменилось. Так, Потому к что чему если мы, этого, изменения? если мы этого делать не будем, вот здесь это не окно возможности, это угроза. Они замкнутся все, они вообще про Украину знать не будут. И по результатам изменения этого общественного мнения, мнения руководства тех стран, с которыми мы сотрудничаем тесно в рамках э, стран Новой Европы, что мы в итоге получим от этого? Мы что мы долж- должны получить? Мы должны через общество поддавливать э, правительство этих стран. Потому что в На первую что? очередь на что? На поддержку Украины. Для того, чтобы они э, не воспринимали работу с Россией as usual. Ну, как обычную историю. Та же Франция, Германия, вот этот Северный поток, этот показатель. Так а страны Новой Европы и так нас поддерживают и не Нам этого воспринимают. не эти- доста... э, Ага. Нам этого не до... Смотрите, э, страны Новой Европы – это возможность, окно возможности, Да. которое мы можем использовать. С- э, страны Старой Европы – это угроза. Мы должны его осознавать и должны ее нивелировать. То есть мы со странами Новой Европы, там одни инструменты сотрудничества работы, со Старой Европой это только на сегодняшний день через местные медиа, э, в том числе местечковые, в том числе там провинциальные, через эм, местных, условно назовем, мыслителей, мест, э, лидеров э, общественного мнения, и вплоть до того, что как это не прискорбно говорить, угу. иногда мы должны использовать те инструменты и учиться у Российской Федерации. Пример, Например, Нидер... Например э, как они провели спецоперацию информационную в 2015 году по Нидерландам по референдуму перед Украиной они, по сути, за 2-3 месяца обеспечили за счет информационной поддержки и правильно вкинутых тезисов то, что э, Нидерланды тогда общество не поддержало Украину. Ну, давайте честно признавать. И мы должны были, видя, как это работает, научиться самим с этими инструментами пользоваться. Нам проще, потому что мы защищаем свою территориальную целостность, мы защищаем правду. И, соответственно, нам это дешевле и проще. К сожалению, мы этого не делали. И это признают уже все, э, и мы должны к этому вернуться. По-другому у нас с ними не получится. По-другому будет то, что произошло с Северным потоком. И я рад о том, что мы уже начали это делать э, по ситуации с Северным потоком. Мы начали продвигать нашу позицию, наше мнение с э, местными медиа, с, медиа, с местными средствами массовой информации. То, что президент дает интервью и все остальное, но этого недостаточно. В конце концов, мы должны проводить спецоперации для того, чтобы... Как это делается? Сначала делается по той стране, которая нам интересна. Условно говоря, там Германия, Франция. Делается социологические исследования для того, чтобы определить, какие тенденции в местном обществе какие болевые точки там находятся, какие там, как местное общество делится на различные подгруппы, на различные электоральные группы, на различные меньшинства и все остальное. Каждое общество состоит из меньшинств. Исходя из этого, под них подбираются те информационные механизмы и тезисы для того, чтобы на эти точки давить и влиять, чтобы они поддерживали Украину. Это mm-hmm. большая работа. Здесь должны участвовать МЗС, Э, МИД в данном случае, э, МИД. В этом должны участвовать служба внешней разведки. Для этого должны участвовать СБУ и все остальное. Ну, без этого, без э, совместной работы этого не сделать. У нас, к сожалению, в Украине сложилась дипломатия такая вещь о том, что дипломатия это только работа в урядовых правительственных кабинетах. Нет, это не так. Это было давно не так. Угу. Приведу пример. Э, он очень известный. Э, начало Второй мировой войны, когда Великобритания была, находилась э, в войне с, с Германией как таковую. Для них было вопросом жизни и смерти э, втянуть, давайте честно говорить, втянуть э, Соединенные Штаты Америки э, в этот конфликт, в эту войну на своей стороне. Не только поставками э, продовольствия, но и как отдельную военную силу. И для этого они провели, ну, так как э, Америка сама по себе, она внутренне центрична, у нее есть большой э, сектор населения, который предполагает э, такую изоляционную модель. И поддержки вступления Соединенных Штатов в войну там не было. И за полгода британцы за счет своей массированной информационной спецоперации э, в Соединенных Штатах, вкидывания соответствующих тезисов, использования местных медиа, кардинально изменили отношение Соединен... Э, населения Соединенных Штатов к э, Второй мировой войне и, соответственно, дали возможность тому же Рузвельту принять решение о вступлении в эту войну. И чем поменяли абсолютно ход течения Второй мировой войны. Это как пример. Ну вот он основополагающий. И это нужно брать за основу таким же образом. Не надо этого гнушиться. Если есть возможность, если правильные инструменты, которые использует Российская Федерация, их тоже нужно использовать. Война, а тем более за независимость, никогда не делается в белых перчатках. Это вот из романов. Это все туда. А, пане Олеже, к нашему эфиру сейчас присоединяется пан Михайло Бессараб, політолог, співкоординатор громадського об'єднання руху «Опора капітуляції». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго дня. Да, доброго дня. Пане Михайло, э, сегодня, как известно, канцлер Германии Ангела Меркель э, с рабочим визитом однодневным находится в Москве. Там она проводит переговоры с Путиным. А за день до проведения инаугурационного саммита Крымской платформы, то есть 22 августа, она должна приехать в Украину. Вот чего нам ожидать от этой встречи? И не вызывает ли у вас сомнений тот факт, что сначала она едет к Путину, проводит там некие переговоры, а потом едет э, в Украину? С чем приедет она сюда? Ну, е, цей візит справді викликав е, дуже багато е, різних. Прогнозів не зовсім хороших і припущень е, в експертному середовищі ми бачимо достатньо багато пересторог е, щодо цього візиту. І справді це дуже дивна географія поїздки, коли спочатку пані Меркель їде до Москви, а потім вона їде до Києва. Е, це дає підстави припускати, що в Москві Меркель буде розмовляти з Путіним про цілий комплекс питань, які звичайно стосуються і російсько-німецьких відносин, але звичайно ж там буде обговорюватися і питання питання російсько-українського протистояння. От і е, не виключено, що пані Меркель їде до Москви для того, щоб десь узгодити е, якимось чином свою позицію е, з Путіним перед тим як мати зустріч з Володимиром Зеленським. Так, а какая это может быть позиция? В чем она будет заключаться? О чем? Ну нам складно зараз припускати, да тобто, mm -hmm. з огляду на те, що е, свій фінал е, чи фініш свого довгого перебування на посаді федерального канцлера пані Меркель закінчила підписанням чи укладанням великої угоди щодо північного потоку. 2 і фактично вже заслужила собі ну, статус людини, яка реалізувала дуже небезпечний і дуже неоднозначний проект для єдності в НАТО і ЄС. Не виключаю, що в Москві Меркель буде говорити про можливі механізми і засоби ну, додаткового додаткового стимулювання України так е, щодо пошуку е, пошуку з Росією якихось там можливих точок дотику. Побачимо, е, буде видно. Це поки що припущення. Так я не я, е, скажімо так, я ну що мало ймовірно, що Меркель летить до Москви для того, щоб поставити Путіну якісь ультиматуми щодо України чи погрожувати якимось додатковими санкціями. Угу. После этого 23 августа уже состоится инаугурационный саммит Крымской э, платформы. Сегодня мы уже знаем, сколько стран будут в ней принимать участие и на каком уровне они будут представлены. Какого результата вы ожидаете? Ну, загалом е, треба відзначити, що це достатньо високого е, рівня захід, і це безумовно можна назвати успіхом. Е, рівень учасників і перелік гостей. Е, це правда. Е, великим е, рухом вперед є те, що після семи років війни питання Криму поставлено ось у такий спосіб на міжнародне обговорення. Так, це великий крок вперед. Але знаєте, з іншого боку, я хотів би сказати от одне велике застереження щодо цього формату mm -hmm. чи цього форуму. От воно полягає в тому, щоб окремо комунікуючи проблему Криму і окремо шукаючи шляхи звільнення е, звільнення Криму, ми не зробили гірше для цієї справи. Я поясню свою логіку. Е, вже кілька років е, я притримуюсь чіткої позиції. До речі, проговорював це з представниками меджлісу, що ми зацікавлені в тому, аби не рухатися в рамці, яку нам задає Кремль. Завдання Кремля розділити питання звільнення Донбасу і питання звільнення Криму, тому що у Путіна є е, власний міф про те, що те, що відбувається в Криму, і те, що відбувається на Донбасі, це якісь різні історії. Так е, і він не визнає, що і захоплення Донбасу, і захоплення Криму це є е, двома частинами одного злочину, е, одного міжнародного кримінального злочину. Тому, якщо ми будемо окремо шукати шляхи звільнення е, Криму і окремо шукати шляхи вирішення е, так званої проблеми на Донбасі, то це може зашкодити і одному, і іншому. Моя позиція полягає в тому, що українська позиція і будь-які ініціативи зовнішньополітичні, і в тому числі і запровадження нових дискусійних майданчиків, вони повинні базуватись на тому, що е, Москва і Росія повинні одночасно звільнити і Крим, і Донецьку та Луганську область. Не може бути різних рішень для Криму і інших рішень для Донбасу. Е, бо таким чином ми будемо допомагати фактично Путіну. Це його завдання розділити ці дві проблеми. Зрозуміло, дуже дякую вас е, вам, пане Михайло. Чохсаг у нас Михайло Бессараб був з нами на прямому е, зв'язку. Політолог, співкоординатор громадянського об'єднання руху опору капітуляції. Пане Олеже, а вы как думаете, вот разделение темы Крыма и Донбасса? Это вредит Украине? А, Смотрите, ну я хотел бы немножко с другого начать. Э, Там вот был вопрос по госпоже Меркель. Мы вернемся Как к Меркель. относиться? Я давайте оттуда начну, и дальше мы перейдем к Крыму. А, у меня к вопросу того, когда я узнал, что она вот такой у нее тур-вояж делает, у меня оптимизм. Такой сдержанный оптимизм. Поясню почему. Для того, чтобы э, понимать, что происходит, ты должен понимать у своего оппонента, в данном случае Меркель это оппонент наш, э, понимать, какие задачи человек решает, и попробовать стать на его место. Так вот, э, нужно понимать, что у Меркеля осталось месяц. Она не будет браться за те задачи, которые невозможно решить в течение этого месяца. Но это бессмысленно. Придет э, новый управитель, даже э, руководитель, даже если он э, из ее партии, все равно это другой человек, все равно он может по-другому видеть э, те, те или иные задачи, механизмы их решения. Естественно, у нее месяц. Какие она задачи может решить? Которые она должна решить с ее точки зрения. Это первое, это Северный поток-2. И второе, это выборы Бундестаг. Других задач перед ней не стоит. Естественно, э, почему она едет э, сначала в Москву, потом к нам? И вообще, почему она это едет? Потому что они считали, что если они договорились с Вашингтоном, с Байденом, они вопрос Северного потока решили. Оказалось, что это не так. Времени осталось мало, и они побежали такой челночной дипломатии этот вопрос решать. Почему они не решили этот вопрос? Опять же, тот же вопрос с, э, общества. Общество этого не поддержало. Более того, она этим решением, соглашением с Байденом, она его подставила. Потому что тут же вышли публикации во всех э, ведущих СМИ о том, какая это плохая сделка, что это мюнхенский сговор, тем самым подставив под удар Байден, своего э, партнера. Параллельно они получили удар э, перед выборами. И, соответственно, стал вопрос, скорее всего, о том, что Северный поток в том виде, который они думали, они сделают, скорее всего, так не получится, потому что нет поддержки общества. Единственный вариант, который э, Меркель может решить эту задачу, единственный, других вариантов на сегодняшний день нету, это чтобы Украина в лице президента Зеленского вышли, что вот нами там э, Москвой и Берлином предложены соответствующие условия сделки по Северному потоку, они являются приемлемыми, мы это одобряем. Это только так они могут решить эту задачу, больше никак. Мы это прекрасно понимаем. И поэтому Зеленский не просто так сказал, что да, мы ждем вариантов от э, Москвы и Берлина. Но, скорее всего, на то, что они привезут, мы не согласимся, потому что понимаем, что это не будет нам пользу нам, а решает свою задачу. Поэтому э, я к этим им вояжам отношусь с оптимизмом. Соответственно, э, если, э, а скорее всего не будут предложены определенные варианты сделки, мы получим 30, уже 31 августа соглашение с Вашингтоном по оборонным программам, которые будут на порядке выше того, что были. Вот, кстати, к Вашингтону мы еще вернемся, но можем ли мы отказаться от того коммюнике, которое было подписано по результатам Парижского саммита в 2019 году? Там, кстати, идет речь о э, формуле Штайнмайера. Об этом говорилось изнач... последние полгода, и президент Зеленский говорил о том, что сначала у нас границы, потом выборы. И то я на сегодняшний день не, не уверен, абсолютно не уверен, что временной промежуток между границами и выборами будет очень короткий. Это Почему? не напо... Вы считаете Объясню. это неправильным? Это неправильно. Объясню почему. Угу. Мы должны понимать о том, что то, что у нас происходит на Донбассе, на оккупированной территории, это террористическая операция. Условно говоря, есть террорист, там, руководимый Москвой, который взяли в заложника наших граждан. Ими манипулируют. Все мы понимаем, ну, это уже и теория, и практика психологии, синдром, э, стокгольмский синдром. Угу. Когда э, заложник рано или поздно, он начинает симпатизировать, быть, симпатизировать, быть подвержен, быть под давлением и всем остальном. И никто никогда э, ну это нонсенс, когда освобождают заложников, никто никогда тут же их не кидает сразу же э, в общественную жизнь. Ну, это психологический надлом над человеком, это издевательство над человеком. То есть после освобождения из заложницы с ними проводят соответствующую программу по психологическому восстановлению. Для народов это называется просто денацификация. В свое время она произошла после Второй мировой войны, когда те же США настояли, провели денацификацию с немецким народом, чтобы они осознали, что с ними произошло и что это было. Угу. Сколько Потому что иначе это не, не было выборов на территории? А, достаточный период, но сама денацификация, по-моему, 20 лет угу. происходила. Мы понимаем о том, что у нас похожая история, у нас постоянно э, наших граждан, на них давили, они находятся под давлением, на них э, постоянно 7 лет проводили, а еще и до этого проводили. Над ними условные психологические опыты по воздействию идеологии русского мира вбивали им в голову. У нас предстоит большая программа для того, чтобы они осознанно понимая, что они делают, провели свободные выборы. И, скорее всего, исходя из этого, надо будет, ну, если делать по-правильному, если мы их ценим, если это наши граждане, если мы хотим, чтобы они были нашими гражданами и дальше, и Украина была успешна. Вот этот период между получением границы и проведением нормальных свободных выборов был как можно больше. Но опять же, этот период не просто так он нужен. Надо проводить соответствующую информационно-культурную программу на этих территориях с нашими гражданами, в том числе и на нашей территории. И только это тогда даст развивающуюся, успешную Украину без э, вот этих всех террористических замашек, которые мы имеем от Москвы. Так, а как тогда быть с Минскими соглашениями, с различными кластерами, которые предлагают наши партнеры Германия и Франция? Они ведь все так или иначе после установления контроля над границей предусматривают проведение выборов и э, в имплементацию особого порядка местного террористами самоуправления. Террористы всегда высказывают свои условия, и все государства так или иначе через посредников, через кого-то выслушивают эти условия и каким-то образом с ними общаются. Но это не означает, что эти террористические условия будут выполнены 100%. Это вопрос ситуации на тот момент. Мы должны оценивать Минские соглашения как выдвинутый список нам от террористов. И только так, и никак, и никак иначе. Так, а Более зачем? того- Давайте тогда и откажемся более от Минских того, соглашений. смотрите, Зачем это они сейчас вопрос- нужны? Смотрите, ну, мы когда ведем переговоры с террористом, мы же не можем сказать, ребята, да идите вы. Но мы же не с вами ведем не будем». переговоры с террористами. Мы, смотрите, террорист, с террористами ведутся всегда. Вопрос какой? Прямой. В данном случае террористы это Москва. Э, ОРДЛО, представители Да, мы не ОРДЛО, это ведем с прокси-группы. с Мы ОРДЛО, ведем да. с кон- конкретным террористом, это Москва, которая, более того, с фашистско национал-социали- э, с национал-социалистическим государством на сегодняшний день, исходя из того, какую идеологию они исповедуют. Фактически у них есть идеология, хотя юридически они не закрепляют, она есть, и они постоянно в тех же тезисах Путина, они постоянно об этом говорят. Она очень похожа на национал-социализм. Более того, когда э, мы работаем с запад- западными государствами, мы должны им четко объяснять о том, что, ребята, с той же госпожой Меркель, смотрите, в Москве национал-социализм новый. И как вы, государство Западной Европы, которое одно из пострадавших от похожей идеологии, имеете моральное право не поддерживать страну полностью, откровенно, от всей души, которая борется с новітнім национал-социализмом. Вы пострадавшие. Вы люди, которые до сих пор э, спокутують цей гріх. Вы до сих пор несете вину за него, реально. И сколько будете еще нести, неизвестно. И при этом вы не поставляете э, государству, которое с новым национал-социализмом борется, не поставляете оружие. Готовы с э, э, новый Мюнхенский договор, пакт, змову подписывать. Именно таким прямо и смотрите, и это вот заслуга Зеленского о том, что и наша дипломатия на сегодняшний день, что мы начали говорить об этом честно. Честно и прямо. Не, мы не пытаем. Наша проблема дипломатии последние 30 лет была в том, что мы всегда пытались играть по западным условиям, мы пытались всегда сохранять лицо и петлять. К чему это привело, мы видим. В конце концов, мы должны научиться и потихоньку начинаем прямо говорить, чего мы хотим как государство, какие у нас риски, на что мы можем пойти, а на что мы не можем пойти, а не пытаться всех обмануть вокруг. Ну, этого не стоит Ну, в делать. таком случае нужно четко понимать, что Да. геополитика, а, международные отношения, миропорядок – это все-таки не романтизм, а прагматизм. Когда Нам- мы говорим, когда мы говорим о том, что нам нужна поддержка, а, какие аргументы может приводить Украина нашим западным партнерам, что мы можем им предложить, Вот чтобы об эта поддержка была оказана? Вот об этом мы говорим. Мы должны в первую очередь. э, Мы по странам Новой Европы определились. Там есть полное взаимопонимание, что представляет собой представляет Россия и куда мы движемся. Да, давайте кейс Германии, А, Франции. Германия вот и старой- Франция, старой мы Европы. понимаем, что там происходит в Старой Европе. Э, Последнее время появилась мода у вышедший тираж политиков Старой Европы почему-то оказываться на денежных должностях, посадах э, в российских структурах. Начиная от Франции, Италии, заканчивая Германией и Австрией. Вот уже последний. Вот почему-то они всегда там оказываются. Посмотрим, где будет госпожа Меркель. Дай бог, чтобы она не оказалась там же. Соответственно, понимая то, что происходит. Понимая кейс, кстати, по очень э, э, правильный кейс по Афганистану. Из него нужно сделать Вернемся к Афганистану. С него нужно сделать правильные выводы. Соответственно, мы возвращаемся в начало нашей дискуссии о том, что мы в первую очередь должны сконцентрироваться на ихнем обществе. Доносить через ихнее общество, ихние лидеры никуда не денутся. Они, выну, они могут соглашаться со своим обществом, не соглашаться, но им переизбираться, в отличие от Путина. И, соответственно, они вынуждены оглядываться на ту точку зрения, которую исповедует их общество. Что они поддерживают, а что не поддерживают. И, кстати, вот эта история с Вашингтонской змовой, с Мюнхенской э, змовой 2.0, угу. очень это прояснила. Они думали, что они договорились, а общество не поддержало. И они вынуждены как-то отматывать эту ситуацию для того, чтобы получить какую-то поддержку. Впереди выборы. И нам этому нужно учиться и начать эту работу. Ну, мы уже ее начали, по сути, нам нужно ее углубить mm и ускорить. Подойти к этому более системно скажем так. Кабинет министров Украины предлагает законодательно зафиксировать, что выборы на деоккупированных территориях проводятся только при отсутствии вмешательства России в избирательный процесс, возможности обеспечить свободу предвыборной агитации и безопасность проведения выборов. Давайте послушаем цитату. Пункт 5 статті 16 визначає, що вибори на деокупованих територіях проводяться лише в разі можливості забезпечити недопущення протиправного втручання у виборчий процес, у тому числі з боку Російської Федерації, дотримання принципів політичного плюралізму і багатопартійності, рівності прав і можливостей участі у виборчому процесі, дотримання виборчих прав внутрішньо переміщених осіб. Свободу передвиборчої агітації, рівні можливості доступу до засобів масової інформації та відновлення українського теле та радіомовлення, вільного обігу українських друкованих ЗМІ на деокупованих територіях, безпечні умови діяльності та безперешкодну участь у виборчому процесі офіційних спостерігачів, зокрема від бюро з демократичних інститутів і прав людини ОБСЄ, інших міжнародних організацій та іноземних держав. Верховную Раду Украины уже внесли этот законопроект о переходном периоде. Пане Олеже, вы его поддерживаете? За такой законопроект вы бы проголосовали? А, в первом чтении да, плюс э, ко второму чтению будут правки, которые будут уточ уточнять эту конструкцию. По сути, угу. то, что вот сейчас озвучено, то, что есть, это то, о чем я говорил, процедура денацификации. То есть, да. забрав только границу, это не означает, что там не будет влияния Российской Федерации. Условно говоря, есть там у нас граждане Украины, которые прину, э, принуждены были получить российский паспорта. Там 600-700 тысяч, так или иначе. А, те, кто получили российские паспорта, они являются людьми под давлением. Хотят они этого или не хотят. Кто-то через родственников Российской Федерации, кто-то через имущество там, кто-то работает там. Соответственно, есть базы данных, на них будут давить так или иначе, каким-либо образом. И эту проблему надо решать. Это есть агрессия Российской Федерации на выборчий процесс в Украине? Конечно, есть. Конечно. И в данном случае есть только один механизм, это э, решение нашего двойного гражданства. Фактически у нас есть двойное гражданство. И решение вопроса о том, что если у нас есть государство-агрессор, то э, украинцы, которые, граждане Украины, которые имеют паспорта этих государств, должны быть временно остановлено избирательное право, и активное, и пассивное. Таким образом, мы их вытягиваем из поля давления. На них уже не имеет смысла государству-агрессору давить, потому что мы понимаем, для чего на них давят. Для того, чтобы э, через избирательный процесс э, повлиять на государственные институции. Ну, другого. Если у них нет такой возможности, соответственно, давить они на них не будут. И мы таким образом выведем их из-под этого давления. Этот процесс уже нужно начинать сейчас его решать. Но он не закончится с первым днем получения контроля над границей. Там еще есть и информационные кампании, и культурологические. Поэтому по-хорошему, ну, нам после передачи границы, если мы активно будем работать, что не всегда с нашим государством бывает, э, мы можем посмотреть нашу 30-летнюю историю, когда мы два шага вперед, шаг назад, два шага вперед, шаг назад, а то и вообще шагов не делали. Э, Нам по меньшей мере нужно, вот как там по Германии, 5-6 лет, это при активных мероприятиях, для того, чтобы провести там нормальные выборы. А скорее всего еще больше. Если мы говорим... Ну, если к тому времени Российская Федерация не распадется. Таки, такой, такая вероятность достаточно большая есть. Пане Олеже, вот такой вопрос. Если мы говорим про Крым, а что будет с теми людьми, которые туда незаконно заехали а, после оккупации Крыма? Что с ними делать? М, Скорее, и когда мы вернем Или Крым к себе, тех, или которых Донбасс и завезла Крым. Смотрите, Россия. это один, вот вы правильно сказали, это единый кейс. И Донбасс, и Крым. Это идентичная история, как таковая. А, те люди, которые получили э, незаконный способ, имущество, которое там есть, должно быть, все имущество возвращено гражданам Украины. Все остальные, если они не совершали преступлений, они имеют право остаться на этой территории по законным основаниям. Законное основание – вид на жительство. Подают документы, вид на жительство, и Украина рассматривает, кого оставлять, кого не оставлять. Так они ж туда незаконно заехали. Еще. Они должны быть Смотрите, привлечены если к они не ответственности, нет? совершали каких-либо других криминальных Но они преступлений, нарушили административные, е- гры- они всё нарушили имущество, границы смотрите, Украины. Все имущество вы возвращаете. Вот все имущество возвращаете. Скорее всего, они будут, должны будут вернуться в Российскую Федерацию, если она таковая будет к тому моменту. Неизвестно, будет она или нет. Если они, мы относимся к ним тогда к, э, как к остальным гражданам всего мира. Если вы хотите в Украину, вот есть законные основания, через иммиграционный процесс, через получение вида на жительство, мы готовы это рассматривать. Если вы не готовы, вон граница, вон российская, российская территория, можете туда. Может возникнуть другая проблема, а, которую нам нужно потихонечку думать решать, что к тому моменту, когда мы получим Крым и Донбасс, может пойти, могут пойти свои дезин- э, дезинтеграционные процессы в Российской Федерации, вплоть до распада. Что там будет происходить в этот момент, одному Богу известно. И, возможно, эти люди вообще будут считаться беженцами. Такой вариант тоже возможен. Ну, и нам, чтобы потом мы не оказались перед э, э, непонятной задачей, как ее решать, нужно уже думать над возможными варианты развития ситуации уже с- прямо сейчас. Для этого есть э, СНБО, для этого есть э, институт, э, государ- э, Государственный институт стратегических исследований. Вот этим надо заниматься в том числе. Я предлагаю перейти к следующей не менее важной теме, к визиту президента Украины в Вашингтон, который должен был состояться 30 августа, но перенесли на 31. Встреча президента Украины Зеленского с главой Белого дома Джо Байденом э, состоится 31, 31 августа, как я уже сказала. Об этом сообщил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. По его словам, визит Зеленского в Вашингтон будет иметь расширенный формат, а встреча с Байденом пройдет тет-а-тет. А, Кроме того, во время своей поездки в США президент Украины посетит штат Калифорния. Давайте послушаем Дмитрия Кулебы, цитаты которого, насколько я понимаю, сейчас технически вывести э, не можем. Э, Пане Олеже, э, Зеленский виси- э, едет в Вашингтон. Каких прорывных решений мы сможем увидеть по результату этих переговоров? А, Скорее всего, я, опять же, я на вот эти, э, на результаты этой встречи смотрю с большим оптимизмом. Исходя из того, что вижу, того, что я вижу, и той информации, которой я владею, если оно пойдет запланировано, мы получим стратегического союзника официально, или неофициально, фактически стратегического союзника в лице Соединенных Штатов Америки с финансированием новых э, военных программ на порядке выше, э, с абсолютной поддержкой по оборонному бюджету. Это союзник на вне миллиарды. НАТО, вы имеете в виду? Вне НАТО, да. А, самым идеальным Статус. был бы вариантом, ну, я э, хотел бы это видеть, возможно, это будет, но вероятность чуть меньше, чем оборонных программ. Это небольшую базу НАТО, условную базу НАТО, можем называть его по-любому, там, центр э, э, обучения, там еще как угодно, где-нибудь под Харьковом. 500 э, инструкторов под Харьковом э, с американскими паспортами нам будет более чем достаточно. За нас не надо воевать. Мы сами можем воевать. Просто их присутствие делает ситуацию спокойнее. Вот и все. Не надо ничего стрелять. Пускай показывают патриоты, пускай обучают нас, пу- пускай мы будем проходить э, переподготовку под стандарт, стандарты НАТО. Этого достаточно. Желательно, чтобы оно было вот на, на вот той территории. А ближе туда. размещение на территории Украины ПВО Америки? Вот то, о чем Замечательный говорили был в бы последнее вариант. время Резников и так далее. Это Замечательный вероятно? вариант. Э, Думаю, смотрите, это стратегическое вооружение. Я, скорее всего, в ближайшее время мы его не получим, но там год-два это абсолютно реальная задача. Абсолютно реально. И с А это учетом не того, что противоречит происходит... Конституции Украины, законам Украины? Нет. Почему? А в чем противоречие? У нас нигде в Конституции написано, что у нас не может бы находиться центр э, обучения. Ничего такого нет. Опять же, это вооружение, эти же системы могут находиться, нам переданы быть в пользование, а нам э, американская страна может просто помогать их использовать. Но по закону юридически оно будет наше. Или в аренде, неважно, не имеет значения. Ну, смотрите, в юриспруденции масса тонкостей, какие можно выбрать в тот или иной момент. Если даже надо будет проголосовать отдельные нюансы в виде законопроекта, не изменения Конституции, поверьте, три- не 226 голосов найдется, а 300 голосов найдется. И этот, этот парламент уже не раз доказывал о том, что он есть проукраинские. За исключением там одной-двух фракций, которые, по сути, вот, чтобы их определить, кто является не проукраинский, а является пророссийский, делается просто. Методичка очень простая. Берутся тезисы товарища Путина, он же у нас товарищ, он не господин, не пан, товарищ Путин. А, берется последняя часть, там есть э, тезисы, которые они будут, э, планируют вкидывать в пространство, информационное поле Украины. Там, начиная от земли, хотя какое отношение Путин имеет к украинской земле? Ну, никакого. Но почему-то она Но его по его беспокоит. мнению, с- если Да, читать его статью, его то прямое. беспокоит. Тарифы. Э, Потом, что есть там было? Что Украина является под внешним управлением. Вот берем все вот эти тезисы, там, по-моему, 4 или 5 основных тезисов. Смотрим на наши политические партии, кто их высказывает в, в- в таком количестве. Можем, можем быть уверенностью на 99,9% товарищи имеют пол- прямую связь с Москвой. Вот таким образом они в том числе и тоже будут влиять на наши выборы. Как они делали это в, э, во Франции, как они это делали в Великобритании, как они это делали в США. Вот спо- я хочу поблагодарить вот от своего лица В- Владимира Путина за то, что он это сделал статью. Есть нормальный текст, на который можно смотреть и сравнивать с тем, что говорят наши, наши партийные отдельные бонсы. И понимать, с кем ты имеешь дело. Вопрос Северного потока-2. На каком будет уровне? Будет ли он каким-то решен? Вот давайте попробуем а, проследить последние вот события, которые происходили на протяжении последних двух месяцев. А, Встреча Байден-Путин, потом встреча а, Зеленский-Меркель, потом встреча Меркель-Байден, сейчас встреча М- с Меркель-Путин, потом Меркель-Зеленский и Зеленский-Байден. В результате в вопросе Северного потока-2 что мы получим? Во что выльется вот этот круг переговоров и встреч? Смотрите, э, скорее всего, э, нужно понимать, что, к сожалению, э, государством Украина Северный поток был проигран давным-давно, еще 2-3 года назад. Ну, вот, он начал строиться, проектироваться еще в 2010, по-моему, году, трубы укладываться в 2016 году. До 2019 года уже более 50% было построено. Реально. И все это время э, Германия выступала лоббистом этого проекта. Вот многие говорят, я часто слышу о том, что э, это же выгодно избирателям Германии, людям Германии, потому что газ будет дешевле. Чушь. Для э, населения Германии цена газа не изменится. Потому что поставлялся с России, так и будет поставляться из России. То есть источник тот же самый. Э, Поверьте, транзит э, не сильно влияет на цену газа как такового. Единственное, кто на этом зарабатывает, это большие... Вот в чем проблема старой Европы, и там много уже начали говорить об их коррупции. Э, Зарабатывают большие транснациональные корпорации, которые находятся во Франции, ну, в странах Европы, в Париже, Берлине, на чем? Там устроена так сделка, вот таким образом, банки их не зарабатывают, что сколько ты, че- ты можешь вообще через этот э, газопровод газ не прокачивать, но у тебя и идет постоянная оплата э, за этот трубопровод, за использование трубопровода, как будто он используется на 100% от Российской Федерации. То есть гарантированный источник дохода. Никаких рисков. Ну, где, ну, это, это не экономическая сделка. Естественно, большие корпорации западные в этом заинтересованы. Ну, где можно с такой рентабельностью, с такими гарантиями получить доходы? Ну, только на этой сделке. И это не имеет никакого отношения к э, домохозяйствам в Германии. Для них цена как была, так и, так и останется. Более того, чем меньше будет заде- задействоваться газопровод, тем дороже будет стоить э, этот газ, который по этому газопроводу будет поставляться. Потому что транзит фиксирован, стоимость транзита э, фиксирована, а газа меньше. Ну, там никакой логики в этом процессе нет, экономического нет. Возвращаясь к тем, чем, э, на сегодняшний день он построен на 99, такая отсылка, чтобы понимать, что, что это такое. Да. А, На сегодняшний день он практически построен на 99%. А, Да, можно говорить, Кулеба говорит о том, что мы, и Витренко говорит о том, что мы будем там бороться с сертификацией, страхованием и так далее. Но поверьте, если с нашим газопроводом транзитным что-то случится, как было в Туркменистане, в Средней Азии, подорвется он где-то. Та же Германия первая прибежит к России и говорит, давайте запускать на полную, мы сейчас вам быстро найдем, каким образом его Не обязательно сертифицировать. даже у нас. То Она есть, может если в есть- России там сломаться. Да, еще если что-то. хотя бы есть техническая возможность, все, на этом все. Ну, об этом можно забыть, но это нельзя не использовать. Скорее всего, э, на, опять же, на 99% этот газопровод будет запущен, так или иначе, в том или ином виде, но мы как компенсацию этого, вот то, о чем я говорю, получим огромнейшие оборонные программы с Соединенными Штатами Америки. И надо нам додавливать эту ситуацию, чтобы помимо этого, в обмен на Северный поток-2, мы еще получили маленькую свою базу НАТО под Харьков. Вот это будет более-менее приемлемые условия с точки зрения нашей безопасности. А что сделаем со своим ГТС? Резать начнем? Нет, э, ГТС мы не начнем резать. ГТС так или иначе будет использоваться для реверсного транзита, реального физического реверсного транзита. У нас есть необходимость перекидывания газа между, между нашими разными регионами. И это большая, э, большой нюанс и большая проблема. Как это сделать? Технически это возможно сделать. Более того, нам нужно договариваться с нашими соседними странами, начиная от Румынии и заканчивая Польшей, о том, чтобы ставить дополнительные интерконнекторы и иметь возможность перекидывать газ со стран Западной Европы тем же способом при необходимости и перераспределять газ между нашими регионами. Применение найдем. Я предлагаю подключить к нашему эфиру Олександра Левченка, заступника представника президента ВРК 6-2007 роках, повноваженого посла в Республіці Хорватії, Боснії та Герцеговіні 2011-2017 роках. Пане Олександре, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго дня, вітання найкращі. Да, пане Олександре, вот сейчас как раз мы с гостем студии обсуждали предстоящий визит Зеленского в Вашингтон. А каковы ваши ожидания от этого визита? Это будет такая э, декларативная встреча с декларативными заявлениями или в результате мы увидим какие-то четкие прорывные решения? Ну, вы можете себе представить, что э, перед визитом президента туда уже ездил глава администрации президента, э, министр иностранных дел, э, вице-премьер, еще несколько министров готовить визит президента. Я вам скажу, что в истории Украины еще не было ни, ни одного случая, когда визит президента готовился таким серьезным и, и основательным образом. Поэтому, конечно же, от этого визита ожидается очень многое. И надеюсь, этот визит не разочарует украинский народ, потому что сейчас время такое важное в развитии Украины. Мы подводим первые итоги своего 30-летия. И, так сказать, нам нужна и поддержка наших партнеров в том, чтобы территориальная целостность Украины, как государства-члена ООН и всех европейских главных структур, э, была соответствующим образом обеспечена. Поэтому, конечно же, э, от визита ждем многое. И причем я бы еще вспомнил такую ситуацию, вот все говорят, вот Афганистан, к сожалению, все эти события, они чуть-чуть портят общий фон. Угу. А мне кажется, Украина могла бы э, использовать эту ситуацию с Афганистаном. Вы знаете, Афганистан, Афганистан имел статус главного союзника США э, за пределами США. Да, вне НАТО. И поэтому, да, и э, таким образом э, Афганистан получил огромнейшее э, финансовое влияние да, в свою армию, в экономику, ну, которые оказались безрезультатными. Вы знаете, что поддержка США Украины сейчас годично исчисляется 300 миллионов долларов, а Афганистан, учитывая расквартирование американской армии этих 20 лет, фактически потянул на сумму 2,5 триллиона долларов. Вот возможный новый союзник США, более надежный, готовы бороться за свою независимость, территориально, э, так сказать, э, обеспечивать и наших западных союзников от возможной агрессии с Востока. И здесь мы можем себя показать с самой лучшей стороны, поэтому надежды на визит э, довольно-таки оптимистические. Угу. Вот если говорим про Афганистан, многие политические аналитики в Украине говорят о том, что нужно извлечь нашей стране с ситуации в Афганистане. Дескать, Америка там находилась на протяжении 20 э, лет, э, но вот спустя 20 лет э, ушла, вывела свои войска, и вот буквально за считанное количество времени Талибан захватил власть, правительство Афганистана пало. И что вывод Украина должна сделать для себя такой, что рассчитывать нужно только на себя. Это корректное сравнение? Как вы думаете, корректные мысли? Обязательно. Ну вот мы говорим о Крыме. Вот если бы мы в Крыме упирались, нам бы помогли. А так как ничего не случилось такого, что мы стали, так сказать, э, всеми, всей гурьбой, кто может, кто, кто готов был бороться за территориальную целостность полуострова, чтобы он остался. Вот так Такое было развитие ситуации. И уже потом в Донбассе, когда стали упираться, нам стали помогать международное сообщество. А, собственно говоря, что такое в Афганистане? Никто не стал упираться, он пал за несколько дней. Значит, вывод в том, что нужно самому, прежде всего, бороться за свои интересы и помогают тем, кто борется. Готовы бороться. Я думаю, украинский народ абсолютно готов, в случае чего, стать на защиту своих территориальных рубежей. И бороться далее, чтобы вернуть и временно оккупированные территории. Ну, а, конечно, в, пред, э, в преддверии Крымской платформы здесь и вопрос о Крымском полуострове становится главной на повестке э, дня для многих стран. Сейчас их 45. Это очень важно. Дякую вам дуже, э, пане Олександре. Çoq sağ oluñ, что нашли время и подключились к, нами, э, к нам в прямой эфир. Олександр э, Левченко, заступник представника президента ВРК у 2006-2007 роках, уполномоченный посол в Республике Хорватии в Боснии и Герцеговине в 2011 и 2017 годам. годах. Давайте обратимся к последним новостям из Афганистана. В аэропорту Кабула находится 6 тысяч человек, которые вскоре будут эвакуированы. С ними американские дипломаты провели все необходимые процедуры для вылета из Афганистана. Об этом э, сообщил Нед Прайс. А также представители Талибана активизировали поиски людей, которые, по их мнению, мнению, работали силами США и НАТО, в том числе среди толпы афганцев в аэропорту Кабула. Они угрожают убить или арестовать членов их семей, если они не смогут их найти. Об этом сообщает Нью-Йорк Таймс. Документ, подготовленный советником ООН по оценке угроз, прямо противоречит публичным заверениям боевиков о том, что они не будут мстить членам и сторонникам свергнутого правительства. Давайте послушаем квинтэссенцию этого заявления Организации Объединенных Наций. Также посольство США в Кабуле заявило, что не имеет возможности организовать безопасный проход к аэропорту столицы для своих граждан. Недавно им советовали скрываться на месте, пока а, поднимается этот вопрос. Военные США же останутся в Афганистане после 31 августа, если до этого времени не эвакуируют всех американцев. Об этом сообщил президент США Джозеф Байден а, в интервью американскому изданию. Я предлагаю послушать его прямую речь. Американці повинні розуміти, що ми намагаємося зробити це до 31 серпня. Якщо ми цього не зробимо, то визначимо тоді, хто залишиться. Что произошло в Афганистане? Смотрите, э, вас что-то удивляет, что произошло в Афганистане? Меня вообще ничего не удивляет. То есть это прогнозируемо было изначально, вся вот эта история, чем она закончится. Э, у нас... Мне просто, меня не удивляет, мне интересно, на что рассчитывали Соединенные Штаты Америки, когда уходили из Афганистана и когда Жозеф Байден 8 июля говорил о том, что невелика, невелика вероятность того, что Талибан захватит власть. Ну, это все мы живем в своем э, воздушном пузыре, у них свой воздушный пузырь, они думали, что вложив миллиард, триллион, они поменяют сознание а, афгани, афганцев. Э, с этого кейса, он достаточно интересный, этот кейс, э, нужно делать правильные выводы, чтобы не допускать ошибок. Кейс первый, э, вывод первый. У каждого народа есть свое мировоззрение. Изменить это мировоззрение, дав триллион, там, военную поддержку, невозможно. И это, кстати, объясняет тот факт, почему мы, имея слабые государственные органы, имея проворовавшись коррупционных э, э, государственных деятелей, в 2014-2016 году мы, как э, украинцы, ну, разного этнического происхождения, но фактически политическая нация украинцы, почему выстояли? Потому что мы все как один, и последние исследования показывают, мы считаем о том, что мы европейская нация, и наш путь именно там. Изменить это при всей даже агитационной пропаганде российской машины практически невозможно. Если э, США не смогли это изменить триллионом вложений в Афганистане, они видят себя как, э, естественно, как э, нация там, Средней Азии, э, больше э, такие склонные к диктатуре, авторитаризму и тому подобное, не как демократический мир, но измени, они это изменить не смогли. Русские тем более не смогут, Москва тем более не сможет это изменить у нас. То есть это нужно понимать и, исходя из этого, принимать свои решения. Почему у американцев это не получилось? Второе. Почему американцы оттуда выходят? Это угу. тоже важный кейс для нас. Потому что у них изменилось настроение в обществе. Если изначально в 2001 году порядка 80% американцев поддерживали интервенцию в Афганистан в том или ином виде, то на сегодняшний день, по последним опросам, которые я видел, таких, такое количество оставить свой контингент а, в Афганистане не превышало 17-20%. То есть поддержки там не было. И хочет, согласен с этим решением э, их лидер этого государства, не согласен с этим решением, он должен это выполнять. Что они и делают, иначе не будет поддержки на выборах. Вот обратите внимание, Трамп принял это решение, и несмотря на то, что пришел президент, который является абсолютно ему оппонирующим, угу. он исполнил это решение, потому что Трамп не просто так его принял. Он исходил из настроений общества. И мы, когда э, работаем с западным обществом, то, что мы начинали с самого начала, мы должны это учитывать и работать в том числе с обществом. Что будет дальше? Э, дальше, э, опять же, из того, что происходит, понимая эту страну, понимая западный мир, и более того, очень хорошая фраза была у Байдена на, по Афганистану. Мы не готовы сражаться за ту страну, которая не воюет сама за себя. Угу. Это правильная фраза, она объясняет все как таковая. Что будет дальше? Скорее всего, исходя из настроений общества США, той же Германии, Франции, они очень похожи в этом плане. Э, они будут сейчас уходить от расположения своих контингентов в горячих точках. Ну, не поддерживается это избиратель. Ну, не хотят они этого. Но вместо этого они будут менять свое взаимодействие со странами там, Новой Европы, другими странами. Если страна готова за себя сражаться, как Украина, они будут всячески этому помогать, финансировать и фактически делать новые союзы. Именно таким образом будут влиять на ситуацию во всем мире. И в данной истории, кстати, Украина может быть первым положительным кейсом, который можно показать успешность этой э, стратегии. Украина воюет за себя. Она относительно самодостаточная страна, ей нужна просто небольшая поддержка. И мы это можем использовать. И это будет на пользу и лидерам западного мира, и нам в том числе. Поэтому здесь, несмотря на то, что мы там говорили, есть различные угрозы, но здесь и каждой угрозе есть возможность. И мы должны ее использовать. А дальше все зависит от нас. Вообще, любой страны всегда зависит от нее. И это вопрос, кстати, национального эгоизма. Угу. На западный мир показывает, что национальный эгоизм должен присутствовать всегда, в каждой стране. И только за счет этого она может стать успешной. А не пытаться идти с открытой душой ко всему миру. Ну, не работает эта история. Дякую вам дуже, пане Олеже. Çoq sağ oluñ, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Олег Дунда, народний депутат України, фракція «Слуга народу» та голова підкомітету з питань проектування Комітету Верховної Ради України з організації місцевої влади, був гостем нашей студии. А мы с вами не прощаемся, а прерываемся сейчас буквально на 5 минут. Далее вернемся в, этот, э, в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, оставайтесь с АТР и не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Sayğılı arqadaşlar, 5 daqqadan soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve endi yayınımıznı qırımtatar tilinde devam etecekmiz. Çeşit türlü Qırım ile bağlı meselelerni muzakere etecekmiz. O sebepten ekranlarıñız başından ayırılmañız. Körüşkence. Qırımtatarım. Bu büyük bir ğururımdır. Qırımtatarım. Qatıram ecdadımdan miras olğan ğayret. Qırımtatarım. Ah, cesür qalqım, körgensiñ sen nice belâ ve felâket. Kördiñ icret, aqaretler, amma yıqılmay. Baş egmey, er şeyge qarşı turdıñ. Namusına iftiralar töktüler, lâkin temiz ve paktır qırımtatar adıñ. Qırımtatarım. Yüregim küneştir, bulut örtse bile, sevem halqımıznı. Qorqu bilmez, saf göñülli, cesaretlisiz. Men temenna etem ögüñizde. Sorar ise menden biri, Sen kimsiñ? Söyle halqıñ tertip-nizam ve adetni. Aytırım. Bu büyük bir ğururımdır. Şükür, qırımtatardır milletim. Maarifçi, neşirci, dramaturg ve publitsist Asan Sabri Ayvazov Alupka köyünde mayısnıñ altısında 1878 senesi dünyağa keldi. O ilki tasilni iptidaiy mektepte aldı, medresede oqudı. Medresede oquvını bitirip, mekteplerde muallimlik yaptı. Soñra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadınen ketip, İstanbul ve Kair universitetlerinde tasil aldı. Asan Sabri Ayvazov çetel memleketlerden qaytıp kelgen soñ, başta Baku şeerinde neşir etilgen Hayat adlı gazetada muarrir olıp çalıştı. Soñra Qarasuvbazar şeerinde Abdureşit Mediyev ile beraberlikte Vetan hadimi namında gazeta çıqardılar. Asan Sabri Ayvazov Vetanı Qırımğa avdet olğan soñ, 1913 senesinden başlap qadimiy Bağçasarayda İsmail Gaspralı tarafından çıqarılğan Terciman gazetasında çalışıp başladı. İsmail Gaspralı 1914 senesi vefat etken soñra, Asan Sabri Ayvazov Tercimannıñ baş muarriri oldı. Soñra o, Aqmescit şeerinde Millet dep adlandırılğan gazeta neşir etti ve aynı zamanda Qırım Milliy Qurultayı reisi vazifesinde bulundı. Asan Sabri Ayvazov publitsist olmaq ile beraberlikte em yazıcı, em dramaturg, em de acayip edebiy terciman edi. Anneçigim, nerdesiñ? Kel, Neden bu alğa qaldıq? kibi bediiy eserler ile bir sırada İvan Turgenev, Anton Çehov, Lev Tolstoy, Avropa edebiyatından Knut Gamsun, Löngvili kibi müelliflerniñ işlerini qırımtatar tiline tercime etti. Asan Sabri Ayvazovnıñ icadiy ömür faaliyeti ğayet gürlegen vaqıtta o, bolşevikler tarafından repressiyağa oğrap 1938 senesi aprelniñ on yedisinde vahşiyce öldürildi. Asan Sabri Ayvazovnıñ Neden bu alğa qaldıq pyesasından küçük bir parça. Seyitbek, Şimdi biz ne işleyelim? Avropalılarnıñ kulturası fenadır diye cailmi qalalım? Abdülislâm, Hayır, evlâdım. Hoşa simhoşa, Azret-i Fahir-i Kâinat Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, Beşikten mezara qadar ilim arañız, buyurdıqları kibi, ilim nerede olsa da gidip alıñız, buyurmıştır. Avropalılarnıñ ilimi ve maarifini, finuni ve sanayısını alıñız. İhtiraat ve keşfiyetlerini de ögreniñiz, milliy mekteplerimize soquñız, ana lisanıñızğa tercime idiñiz. Binaenaleyh, Avropaya gideceñiñizde bir-biriñize lisan-ı milliy bulunur ise, size büyük bir silâdır. Er yerde sizi selâmete çıqarır. Eliñizde İslâmiyet, lisan kibi bir quvet olur ise, Avropanıñ ateşi sizi yaqamaz. Mamafih ne Frenkistannıñ Pariji, ne Almaniyanıñ Berlini, ne de İngiltereniñ Londrası, ne de Avropa maişeti millet ve qavmiyetiñizi unuttıramaz. İşte bizim fikirimiz budır, evlâtlarım. Al borunı, yür keteyik yaylalarğa. Çal bir ava, çal bir peşraf, bir qaytarma. Çal bir nağme, barsın yetsin yıldızlarğa. Çal, aks sada bersin davuş dalğalarğa. Men bar sesim ile yırlayımçı, ay ölmem men. Em Port-Artur, em Şompolnı, Ural dağnı. Sesim ketsin, em dolansın Qırımnı. Barsın yetsin bucaqlarğa, tamanğa. Yırlarım men bar sesimnen yelge qarşı. Bataqlarnı qaynatıp, sel aqtırıp. Baarime qast etmeñiz el uzatıp. Baar kelir, üküm sürer aqlı olıp. Açar vişnem köpürip, açar badem. Filiz atar qadim dağda ağaçlar. Şimal betten kelgen suvuq boranlar yoq olacaq. Qaçar baqır borudan. Doğğan yeriñ Qırım seniñ, Er tilniñ bar doğğan yeri. Doğğan yeriñ kibi dülber, Acayipsiñ, ana tili. Fenden seni ayırsa da asırlarnıñ afat yeli, Aşıq Ümer, Kerem kibi ebediysiñ, ana tili. Zindanlarğa taşladılar halqım ile birge seni, Aqqa işanç, iradeni yoq etmediñ, ana tili. Bu dünyanıñ incisidir, menim aziz, tuvğan ilim. Sen olmasañ, men de yoqım, biñ yaşayıq, ana tilim. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölügimizni, vade etkenimiz kibi, qırımtatar tilinde alıp baracaqmız ve qırımtatar tilinde soñki Qırım ile bağlı Ukraina etrafında yüz bergen adiselerni muzakere etmege devam etecekmiz. Men hatırlatam ki, biz canlı yayında çalışamız, ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, sıfır yetmiş u 76 63 46 130, bizlerge Viber vastası ile telefon aça bilesiñiz ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr noqta tv, buyurıñız bizlerge telefon açıñız, siziñ içün, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Bunen beraberlikte, sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalına destekni biz YouTube saifemizge abune olaraq ifade etmege imkânıñız bar. Siziñ içün bir şey olsa da, biz içün çoq müimdir ve böyle maddiy destekni ATR telekanalınıñ Patreonına abune olaraq ifade ete bilesiñiz, bu ise bizlerge informatsion cebede küreş alıp barmağa yardım etecektir. Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini işğal etilgen Qırımda yañı tutulmalar, yañı tutuqlamalar ve yañı tintüvler ile bağlı özüniñ izaatını berdi. Degenlerine köre, yañı tutulğan semetdeşlerimizge qarşı yapılğan repressiyalar bu qorqutuv siyasetine kirmekte, Emine hanım Ceppar bu aqta bildire, keliñiz onı diñleyik. Це, на жаль, системна історія. Ми розуміємо, що мета таких акцій одна і дуже проста: параліч, ввести людей в такі умови страху, щоб кожен розумів, що може бути наступним, щоб ніякої присутності опору не було. Це така зачистка. Qırım birdemligi teşkilâtınıñ koordinatorı Dilâver bey Bemetov bizle şimdi canlı bağda. Dilâver bey, selâm aleyküm, merabañız. Aleyküm selâm. E, Dilâver bey, malüm olğanı kibi, işte biz bugün afta neticelerini muzakere etemiz ve olarnı laf etemiz. Bu. Bu afta, malüm olğanı kibi, işğal etilgen Qırımda semetdeşlerimizni yaqaladılar. Şimdi, añlağanımızğa köre, er birisine er birisini terrorizmde suçlaylar. Doğrumı? Soñki malümatlar neden ibaret? Siz doğru aytasız, bu avgust ayı kene de bizim halqımıznıñ tarihında böyle qara künlernen bir yazılış. Bu birinciden, bu çıqarılğan üküm Aluştadaki ağalarımızğa, dört ağalarımız, endi 50 yaşqadan ziyade bu dünyada olğan adamlarğa 18, 12, 13 yıl böyle ceza berildi. Bu kene de bizlerge bu aqsızlıq kibi, bu halqımızge bir darbe kibi, bu halqımızge bir, işte, ne aytayım, iftiranı asıp, bizim lağaplarğa, lağaplar terrorist olsun, işte, cinayetçiler olsun, böyle lağaplar bizim halqımızğa kene de taqalar. Ve afsus ki, bu ükümet, bu qadimler aslı da mına endi yedi yıl içinde aslı da añlap olamaylar, ne qadar olar çoq bizim halqımızda baş belâ çıqaralar, ne qadar çoq olar böyle ükümler çıqaralar, o qadar Olarğa soñ inşallah bu tiyecek. Ve halq aslı da bu yedi yıl devamında aslı da bu lağaplarnı, bu cinayetlerni aslı da qabul etmedi. Kene de adamlar bir şeyge baqmayıp, bir şeyni qorqmayıp toplaşıp, ne qadar çoq uzaq yol ağır olmasa da keteler, özüniñ destegini, özüniñ yardımını bu qorantalarğa, bu ağalarğa destegini körsetmege. Ve bir kün keçmedi, bu Rostovğa, bu mahkemege barğan adamlarğa gece qaytqan soñ, bu ağır biñlernen kilometr keçken soñ evge kelip raatlanğan vaqıtta evlerniñ içine kirdiler kene de. Ve daa bir dane dava çıqtı bizim halqta, bu bizim işte ekinci Aqyar gruppası, Hizb ut-Tahrir gruppası, kene de dört adamğa ve beşinci bu Aqmeçitte bir molla ağamızğa, Raif ağamızğa, mına kene de beş dane adamnı aldılar. Bu Aqyar gruppasını alıp baqsaq, kene de bu gruppa endi işte esli başlı adamlar. Bu olarnıñ arasında bir Cebbar ağa, bu Cebbar ağa bu Belbek boyunıñ bir aqsaqalı olaraq, çünki eger siz hatırlaysız, o yılda halq içinde aqsaqallar bir muracaatlar bildirdiler ükümetke, halqqa ve olarnıñ arasında bu Cebbar ağa bar edi o vaqıtlarda. Onıñ içün işte kene de köremiz, er kün bizim halqımızğa bir şeyler çıqa. Kene de bugün mana er kes endi onı bildi, bu predosterejeniyalar kene de keldi, bu daa bir dane bir işte usul ükümet taraftan halqın qorqutmaya, halqınıñ bu faaliyetini qapatmağa, basmağa. Onıñ içün mına Zair ağamızğa, Smedlâ ağa bugün böyle bir predosterejeniye kettiler. Onıñ içün er kün bir şeyler çıqa, amma Allağa şükür, halq buña özüniñ narazılığını körsete ve er kün küreş içinde buluna. Ya siz mına tutulğan soñki beş semetdeşimizniñ er birini tanıy ediñizmi? Yani siziñ fikiriñizce, yani işğalciler nege köre seçip keleler, kimniñ evine keleceklerini, kimniñ basacaqlarını ve kimde tintüv işte ötkerip apiske taşlaycaqlarını? Birinciden, bu adamlarnı men pek yahşı bile edim. Ne içün yahşı bile edim? Çünki mına bizim, menim qorandam endi beş yıldan ziyade bu işte endi buluna, babam endi beş yıldan ziyade apishanede otura ve birinci künden bu adamlardan men destegini duydım, kördim. Bu destegini tentüv olğanda men onı köre edim. Apishanege peredaça yapqanda bu adamlar peredaçanı yapa ediler. Babamnıñ ve başqa din qardaşlarımıñ mahkemeleri keçkende bu adamlar anda iştirak ete ediler özüniñ destegini körsetmege. Onıñ içün bu adamlar er vaqıt özüniñ imkânğa köre, taqatqa köre olar er vaqıt bu faaliyet içinde buluna ediler. Ve öz taraftan bu bir örnek er kesge, qalğan halqımızğa. Çünki bu adamlar bir şeyni qorqmayıp, ya işte özün sağlıqqa baqmayıp, işte ağırlıqlarğa baqmayıp, mına bu qorquzuvlarğa baqmayıp, çünki biz köremiz endi bu altı, yedi yıl içinde mına eñ aktiv şekilde bulunğan adamlarnı alalar. Bu adamlar aslında bunı qorqmadılar. Onıñ içün birinciden men bu adamlarnı bu taraftan yahşı bile edim. Ve elbette bu, bu işte bir sebep. Eñ balaban sebep bu, mına bu halqqa, er kesge örneki, örnek olğan körsetkenini mına bu. Ve ekinciden biz kördik işte, mına bu prigovor olğanda ya da başqa mına bu bütün er kün Qırımda olğan mına bu vaqialar aqqında dünyanıñ bir narazılığı, dünyanıñ bir, nasıl aytayım işte, Evropeyskiy Soyuz olsun, Amerika olsun, Ukraina devleti olsun, er vaqıt ne Rossiya taraftan mına halqqa ya da başqa adamlarğa böyle işte bir sıqıntı olmasa da, bu dünyadan bir narazılıq körüne. Ve kene de biz endi çoqtan onı duyduq, kördik, ne qadar çoq Rossiyağa böyle bir sanktsiya olsun ya da bir, ne aytayım, bir protest olsun ya da trebovaniyalar olsun ya da daa ne olsa, ükümler olsun Rossiyanıñ iş yapqan mına bu işte cinayeti, men böyle aytayım, halqqa bu bir cinayet Rossiya taraftan. Rossiya aslı da bunı aslı da qabul etmey ve er kesge, bütün dünyağa körsete, ne qadar siz bizge ne aytsañız da, ne yapsañız da, biz aslı da onı duymacamız, körmeycemiz ve qabul etmeycemiz. Bizim siyasetimiz bar, bizim işte bu ugolovnıy kodeksim, mahkeme olsunmı, hadimler mına FSB olsun, olar çalışalar, özüniñ öz işlerini bileler, bizde bu terrorist olsunmı, ekstremist olsun, bu bir qanunlar bar, bu qanunlarnı biz onı yerine ketirecemiz. Aslında kimse bizge keder etmez, keder etip olamaz. Ve bu daa bir taraftan bu Rossiyanıñ bir işte taqatını ya da nesini körsete o böyle işnen. Ya, Dilâver bey, şunı da soracaq edim, mına, malüm olğanı kibi, şimdi 23 avgust künü Qırım platformasınıñ sammiti ötkerilecek ve Ukraina Tış işleri nazirliginde bu adiseniñ arifesinde ötkerilgen Qırımdaki nevbetteki repressiyalarnı Rusiyeniñ mahsus yapılğan provokatsiyası ve Qırım platformasından evel yapqan provokatsiyası olaraq adlandırdılar. Siziñ fikriñizce, bu Qırımda olıp keçken adiseler Qırım platforması ile bağlımı? Bu birinci sualim. Ekinci ise, kene de Qırımda sizde bu siyasiy mabüslerimizniñ meselesi boyunca Qırım platformasına ümütler beslenilemi? Kene de bu Qırım platformanıñ bir sammiti, bu bir siyasetiniñ bir parçası. Endi biz çoqtan onı aytamız, çünki bu endi er kesge bir körülgen bir şey oldı. Bütün mına bu davalar, bütün problemalar, halqımıznıñ problemalar bu yedi içinde tek siyaset tarafından ve çezilgenini ve tek bu, bu da siyasiy tarafından. Elbette, Rossiya taraftan ne qadar siyasetten bir işte çezilüv ya da bir basqınlıq işte Rossiyanıñ qanunlarına, işlerine olsa da, Rossiya onı, oğa bir narazılığını körsetecek. Elbette, bu sammit bir bu siyasetiniñ bir parçası olğan soñ kene de Rossiyadan bir kene de bir olacaq işte bir otvet. Ve bellesem, kene de mına meni men aytqan sebeplerge bunı da qoşmaq mümkün. Men bu taraftan onı körem. Ve ekinci sualiñizğa, bu ümüt aqqında, aslı da bizim mabüslerimiz, halqımız bir vaqıt ümütini coymadı. Bu ümüt, bu Allahqa ümüt. Çünki Allah Taalâdan bizlerge endi çoqtan Allah Taalâ bizlerge bildirdi, ne qadar çoq sınavlar, imtianlar olmasa da, Allah Taalâ er vaqıt ayta, ümütini coymayıñız. Ve bu ümüt neden? Birlik-beraberlikte olsaq, küreşsek, Allahnıñ yoluna, Allahnıñ kitabına işte yaqınlaşsaq ve bu sebepten küreş etsek, inşallah, biz çıqarıq bu sınavlardan. Olarnı ne qadar çoq vaqıt olmasa da, o qadar biz, işte, Allah Taalâ bizlerge taqat, quvet berer bu imtianlarnı, bu sınavlarnı keçmege. Ve deñişüv olsun, ya da deñiş olmasa da, yarın ükümet içinde bir deñişüvler olsa da, bu mabüsler, siyasiy mabüsler, olar, bilesiz, o Süt içinde bir qaymaq kibi, eñ başında, eñ töpesinde bu qaymaq kibi. Bu qaymaq eñ üstünden, eñ töpeden, o birincinden alına. Onıñ içün ne olsa da devlet içinde bu mabüsler, olar işte mına bu qaymaq kibi. Birinci bu olar çıqacaqlar, birinci. Onıñ içün ümüt aslı da biz coymayıq. Ve inşallah özümizniñ yolumıznı biz bilemiz ve inşallah qısmet olsa bunı da yenerik qısmet olsa. Amin. Çoq sağ oluñız, Dilâver bey, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz içün. Dilâver Memetov, Qırım birdemligi teşkilâtınıñ koordinatorı bizle canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, men ise Nevbetteki müim meselelerge keçmege isteyim. Malüm olğanı kibi, Ukraina parlamentosı keçenleri tamır halqlar ile bağlı qanun leyhasını qabul etti ve Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bir qaç kün evelsi jurnalistlerge böyle bir intervyü berdi. Anda jurnalistlerden biri dedi ki, işte tamır halqlar qanun qabul etilgeninden soñra Mantıqlı bir areket, Anayasağa qırımtatar milliy-territorial muhtariyeti ile bağlı qanun leyhasınıñ ve bu kibi deñişmelerniñ kirsetilmesi olur edi degilmi, degen böyle bir sual berdi ve Zelenskiy bu sualge böyle cevap bergen, keliñiz onı diñleyik. Це дуже важливий крок, і саме я вважаю, що це важливий крок, яким повинна займатися Кримська платформа, вивчити саме це законодавство, ці зміни до законодавства і запропонувати президенту України вже саме той закон, який буде узгоджений, перш за все, узгоджений з корінним населенням Криму. Напрацювання є. Чи вони погоджені а, з, з моїм офісом? Е, ні. Чи вони погоджені з кримсько-татарським суспільством? Я не знаю, наскільки е, цей законопроект нормальний. Ukrainada ne yazıq ki mecburiy şekilde bulunmağa devam etken qırımtatar halqınıñ liderlerinden Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ bu suallerine cevap olaraq böyle ayttı, Qırımtatar milliy-territorial muhtariyeti ile bağlı fikirlerini Refat ağa Çubarov böyle şekilde bildirdi, keliñiz onı diñleyik. Оцей законопроект є в Офісі президента України. Я розумію, що е, пан президент е, має на увазі, і він про це, до речі, говорив е, в цьому своєму інтерв'ю, що має бути узгоджений з його офісом проєкт, і цей проєкт має е, розробити, е, ну, має бути підготовлений на основі Кримської платформи, узгоджений з представницьким органом корінного народу і представлений йому як президентові. Я думаю, що ми на короткі терміни виконаємо цей заклик президента України. Все буде добре. Milliy Meclis azamız Gayana hanım Yüksel bizle şimdi canlı bağda bar. Keliñiz onı selâmlayıq. Gayana hanım, selâm aleyküm, merabañız. Aleyküm selâm. Gayana hanım, meni meraqlandırğan bir mesele bar, onı siznen laf etmege ister edim. Mına şimdi Zelenskıynıñ aytqanlarını diñlediñiz, Refat ağa Çubarovnıñ da cevabını diñlediñiz. Zelenskıy dey ki, Qırım platforması çerçivesinde Anayasağa deñişmeler ile bağlı qanun leyhasınıñ işlep çıqarılması, milliy organlarımız ile tasdıqlanması zarur, dep ayttı. Amma, Bizim bilgenimizge köre, zaten bu qanun leyhaları endi mevcut ve ofis prezident ofisinde bulunmaqtalar, olar anda barlar zaten. Yani siziñ fikirnizce, kene bu qanun leyhalarını alıp, başqa bir iş gruppasını tizip, Qırım platformasına berip, onıñ üzerinde çalışmalar bu protsessni daa da çoq uzatmazmı? Ну, Гульсум Ханум, ну давайте не пропускати того, чого не було сказано. Да? Нам не сказали про робочі групи, нам не сказали ані про створення новітніх якихось форматів. Нам було сказано, що бачення президента таке, що питання кримсько-татарської автономії зараз має вирішувати або його бажання, да, має вирішувати Кримська платформа. Ну давайте оберемо такий шлях. Зараз є напрацювання, працювала робоча група, працювала робоча підгрупа, все підготовлено. Всередині, ну скажімо так, умовно кажучи, узгоджено. Тобто фундамент є. І якщо президент обирає такий шлях, давайте ми ну, підемо таким шляхом і нададимо всі документи, які вже є, для того, щоб питання було найближчим часом розглянуто. Ya Qırım platforması ne nasıl çerçevede bu baqılacaq? Bir gruppalardamı kene? Er alda Qırım platforması degende bu böyle bir, yani Qırım platforması bir strukturanı alacaq olsaq, amma er alda qanun leyhasını kirsetmek bir yerge kerek olacaq da bu Qırım platforması çerçivesinde, anda çeşit türlü gruppalar bar, çeşit türlü komissiyalar bar, çeşit türlü ekspert gruppaları, siyaset gruppaları ve ilâhre, qayda bulunacaq bu? Yani er alda bir yerge qoymaq kerek de. Yoq, şimdi зараз в Кримській платформі немає комісії. Зараз структура Кримської платформи, яка не є державною інституцією і не є якимось міністерством чи департаментом, чи, я не знаю, комісією, виглядає таким чином, що в неї існують три напрямки: урядовий, парламентський та експертний. От в експертному є 7 робочих груп. В урядовому долучилися ті міністерства профільні, які відповідають за створення Кримської платформи. На міжпарламентському рівні працює група Кримська платформа, яка створена всередині Верховної Ради України, яка теж має зараз певні такі напрацювання. Ну, як це буде стосовно питання кримсько-татарської національно-територіальної автономії, я зараз ще не знаю, хто буде відповідати. Але те, що створена Кримська платформа як якась така певна структура, це так. Хто буде? Ви розумієте, в Кримській платформі, наприклад, є бек-офіс, да? Офіс, який займається організаційними питаннями і зв'язком експертного середовища з е, урядом, з міністерствами. Зараз нам сказали про те, що е, зараз вже оприлюднено, що Кримською платформою буде е, займатися безпосередньо представництво президента, і там створюється так званий фронт-офіс. Тобто ще структури немає. Хто буде відповідати безпосередньо, ми не знаємо, але те, що запропонований якийсь такий певний шлях, да, і сказано, що от давайте зробимо так, щоб Кримська платформа розглянула. Ну, мабуть, це ще один крок вперед. Я не знаю зараз, яким чином все це буде відбуватися, але надати всі необхідні документи, всі результати напрацювань, думаю, це важливо. Zaten menim birinci, birinci sualim bunen bağlı edi. Bu qayda kirsetilecegi Qırım platforması çerçivesinde qayda bulunacağı bu qanun leyhası. Er alda anda çeşit türlü gruppalar bar. Baqıp körecekmiz. Ya şunı soracaq edim, Gayana hanım, aslında bu qanun leyhaları, hususan Anayasağa deñişmeler kirsetilüvi ile bağlı qanun leyhası, o endi azırmı, siz onı oqudıñızmı? Yani onı taqdim etmek içün episi, yani bizim tekliflerimiz anda bar, episi bizim isteklerimiz yazılğanmı? Ya da kendi bu qanun leyhası etrafında çalışmalar yapılması zarur? Ви знаєте, Гульсум Ханум, є певний варіант, є остаточний такий варіант, як пропозиція. Так, він на цей момент розглядався як законопроект. Зрозуміло, що в кримсько-татарському середовищі, я маю на увазі наших представників, нашого народу, немає... Такої, ну скажімо так, одностайної позиції. Чомусь всі думають, що от у кримських татар має бути все на 100%. Ну ми народ, в нас є різні думки, є, різні позиції, є різні погляди, люди, да, е, які бачать якісь такі певні речі, ну особисто, приватно. Вот. Але е, те, що е, документ створений, я його читала. На мій погляд, він достатньо такий ґрунтовний. Є в ньому е, відображені е, ті моменти, на які ми звертаємо увагу: представництво кримських татар в органах влади на півострові, е, визнання державних наших інституцій, захист мови, культури тощо. Тобто, на мій погляд, це був ну достатньо такий неплохий законопроект. Є знову ж таки на ті момент, коли це обговорювалося. А наскільки я пам'ятаю, останні обговорення були ну, мабуть, в році 2019-2020. Е, На цей момент е, були е, ті, хто ем, надавав інші пропозиції. Наприклад, стосовно кількості представників кримських татар, от говорили, чому 33, давайте там 50 на 50, нехай буде. Ем, Але загалом я хочу сказати, що загальне таке узгодження, загальна згода з цією позицією, що до зміни статусу Криму, вона в кримсько-татарському середовищі присутня. Щодо документів, які були вироблені, ну от їх будуть надавати, їх будуть надсилати і вже розглядати так, як зараз пропонує, принаймні пропонує президент. Amma siziñ fikiriñizce Zelenskıynıñ bugün bu kibi qanunnıñ qabul etilmesine böyle siyasiy iradesi barmı? Mence bar. Mence bar. Ви подивіться на ці ем, події, да, які такі, які відбуваються по відношенню е, до Криму і до кримських татар. Ну, по-перше, створена Кримська платформа. Це все ж таки такий дуже е, великий труд і е, великий обсяг роботи. Прийнята концепція розвитку кримсько-татарської мови. Сьогодні обговорювалася стратегія, яка передбачає вже конкретні заходи, конкретні заходи з розвитку і підтримки кримсько-татарської мови. Прийняти документи, закон о корінних народах України, те, чого ми чекали. Ну е, є е, зараз напрацювання стосовно закону про е, політв'язнів, тобто є якісь конкретні речі, конкретні кроки, які ми вже можемо демонструвати. І чому зараз в нас має бути сумніви стосовно того, що є бажання вирішувати ці, ці питання? Да, ці питання складні, ставлення і бачення неоднородні. Навіть, наприклад, в експертному середовищі зовсім по-різному бачать майбутнє Криму і його статус. Але те, що воля є, бажання є, і найголовніше діалог і е, обговорення цих питань є. Ну це факт, це не можна заперечувати. Ekspert saası dep ayttıñız da, keçenleri menim yayınıma Eskender ağa Bariyev bağlanğan edi, siziñ meslekdeşiñiz, o da siz bulunğan gruppada buluna, men yañlışmasam, doğru, e? Bu eksper, bu, e, aqlarımıznıñ tiklenilüvi ekspert gruppasına ve onıñ degenine köre, şimdi siz anda küreş alıp bara ekensiñiz bazı ekspertlernen bu milliy territorial böyle bizim muhtariyetimizge ve Qırımnıñ bu yöñelişinde kelecegine qarşı çıqqan ekspertler bar eken dep ayttı bizge, bu doğrumı aqiqaten de? Так, так. Структура такова, що в експертній мережі створено сім робочих груп. Одна з груп це встановлення прав корінного народу Криму як інструмент деокупації. І кожна група надала свої пропозиції 6 серпня на зустрічі на форумі експертної мережі, в тому числі серед наших пропозицій, серед тих, які про які ми говорили, була е, був пункт створення кримсько-татарської національної територіальної автономії. Форум має зробити документ звернення експертної мережі, який 23 серпня представник експертної мережі буде оголошувати е, серед для гостей е, саміту. Для гостей саміту. І от е, наша група серед чотирьох було домовлено, що 3-4 рекомендації. Серед чотирьох рекомендацій в першу чергу надала цю рекомендацію створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії та удосконалення чинного законодавства. І зараз в експертному середовищі йде таке обговорення, тому що не всі групи. групи, зокрема група безпека і група гуманітарна політика. Там є деякі експерти, не всі, не всі. Які заперечують цей пункт, але позиція нашої групи, експертної групи, от корінні народи, вона незмінна. Ми від своїх принципів, поглядів ми не відходимо. Є е, такі шляхи деокупації Криму, як військовий, воєнний, е, дипломатичний, і в дипломатичному один з найголовніших це визнання прав і е, використання інструментарію з політики корінних народів. Тому це дуже важливе питання на наш погляд, і з точки зору правової, і з точки зору історичної, і з точки зору сучасної ситуації як інструмент деокупації. Ve şimdi Qırım platformasında böyle tafsilâtlıca toqtasaq, keçenleri siz körgendirsiñiz endi Dmitriy Kulebanıñ bergen esabatını, endi belli oldı ne qadar memleket iştirak etecek, 45, bugün İslandiya da qoşulğan Qırım platformasına ve angi seviyede bu memleketlerniñ taqdim etilecegi de belli oldı. Memnünsiñizmi böyle neticelernen, Gayana hanım? Elbette, memnün dep aytmağa mümkün. Yani yapılğan bir şey, yüksek seviyede kelgen heyetler Qırım platformına qol tutalar, 46 memleket. Şimdi nasıl bir seviyede olsa olsun, birisi Cumhurbaşqanı olaraq qatıla, birisi başbaqan, birisi dış işleri naziri olaraq qatıla, amma episi onlar keleler. Bazıları elçi, elçi olaraq özüni taqdim eteler, bazı memleketler, bazı ülkeler, amma episi onlar qatılalar, qol tutalar ve bu yerde bulunıp ebet aytalar. Yani çünki ülke eger razı olmasa, o asla ve asla qatılmaz bu şeyge, atta ve atta itirazını bildirir. Ondan dolayı 46 yahşı dep tüşünemen başlanğıç olaraq. Ondan soñra, ondan soñra bu işini devam etmek kerek. Mına, beklentiler aqqında aytacaq olsaq, doquz, men yañlışmasam, memleketten liderler kele, yani prezidentler kele ve beklentiler, misal olaraq, Türkiye, Türkiye Cumhuriyetini alacaq olsaq, elbette ki, bekley edik Recep Tayyip Erdogannıñ kelecegini, amma Tış işleri naziri Mevlüt Çavuşoğlu kelecegi belli oldı. Siziñ fikiriñizce, ne içün böyle? Amma Dış işleri naziri da, o da yüksek seviye. Yoq, biz onı azlaştırmaymız, biz onı şey yapmaymız. Sadece, işte, daa yüksek seviye Cumhurbaşqanı seviyesi olur edi, amma er alda bu beklentiler ayatqa kirsetilmedi. Yani böyle eger tüşünecek olsamız, basamaq olaraq, stupenka olaraq, Türkiyede başbaqan qoltuğı yoqtır. Türkiyede başbaqan yoq. Türkiyede cumhurbaşqanı ve ondan soñra baqanlar qurulu, baqanlar nazirligi cumhurbaşqana bağlıdır. Yani iki, ikinci basamaqtan, ikinci seviyeden bizge böyle bir devlet adamı kele ve Qırım platformağa qol tuta. Men bilesem, bu pek yüksek seviye ve kene de Türkiyede yanımızda ola ve özüniñ pozitsiyasını pek net bir şekilde bildire. Yani çünki daha evel qorqular bar edi, qatılırmı, qatılmazmı, nasıl bir şekilde kelecek. Elbette, er yerden cumhurbaşqanları kelseler ve ya kantsler kibi böyle bir memleketler bar, cumhurbaşqanı yoq, kantsler var ya da başqa bir böyle faal qoltuqlar, faal maqamlar yahşı olur edi, amma kene de men bunı bir zafer olaraq tüşünür edim ve yahşı bir başlanğıç olaraq körer edim. Çoq sağ oluñız. Büyükten-büyük teşekkürler, Gayana hanım. Biz de çoq ümüt etemiz ki, bu Qırım platformasında, ötkerilecek platformada çoq böyle bizge kerekli neticelerni körermiz. Ve soñki sualim, angi bir neticeni siz muvafaqiyetli olaraq sayacaqsıñız? 23 avgust künü. Men, bilesizmi, Gülsüm hanım, aslında bugün tüşüne edim de, bu tür yerlerge qatılıp, endi tek buna degil, bu sekizinci, sekiz yıl devamında baram da, şöyle bir sualge cevap almağa isteyim, ne vaqıt men evge qaytacam? Bu evge eger sual alsam, eger maña birisi aytsa ve men evge qaytsam, demek ki, başarılı çalıştıq dep sayarım. Çünki başqa türlü, elbette, işler pek müim, pek kerekli. İç bir şekilde aytmamaq kerek, bu müim, meselâ, bezpeka ve ya savunma ve ya askeriy, arbiy saası müim, dil meselesi müim degil. Böyle bir yaqınlaşım asla ve asla olamaz. Amma netice olaraq Qırım. Qırım serbest olsa ve biz Qırımğa qaytsaq, o zaman başarılı çalıştıq dep aytmağa mümkün. Çoq sağ oluñız, biz ile bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Eyliklerde körüşkence. Milliy Meclis azası Gayana hanım Yüksel bizle canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, biz ise yayınımızğa devam etemiz ve bugün ATR telekanalınıñ yayınında saat on birden on üçkece biz qırımtatar halqımıznıñ liderlerinden Refat ağa Çubarovnıñ da olğanı böyle press-konferentsiyanı beraberlikte seyir ettik. Anda diger iştirakçiler de mevcut edi, hususan Qırımda Ukraina prezidenti temsilcisi, Amerikada Ukrainanıñ sabıq elçisi, demek, soñra Fond demokratiçeskiye initsiativı teşkilâtınıñ azası Aleksey Garani olğan böyle bir press-konferentsiyasını beraberlikte diñledik ve bu press-konferentsiyağa köre çoq meraqlı neticelerni özümizge çıqardıq. Hususan, işte, Gayana hanım Yükselnen biz milliy-territorial Muhtariyetimiz aqqında laf etken edik ve, demek, olarnıñ ve bu teşkilâtlarnıñ keçirgen soravları neticesinde belli oldı ki, 57% ukrainli bu kibi qırımtatar milliy-territorial muhtariyetniñ tizilmesine destek ete. Bu tedbirde bizim mühbirlerimiz de bar ediler, olar Anda çıqışta bulunğan insanlarğa, spikerlerge suallerni berdiler ve tafsilâtlıca malümatlarnı azırladırlar. Levhada şimdi seyir etmege teklif etem. Buyurıñız. Зараз ми бачимо, що більшість підтримує цю ідею створення кримсько-татарської автономії і абсолютно позитивно сприймається закон про корінні народи. Levhanı seyir etmege imkânımız yoq, ğaliba, sayğılı arqadaşlar, bizim mühbirlerimiz azırlağan leyha bizle şimdi olması kerek edi, amma, ğaliba, küçük bir tehnik problemler meydanğa çıqtı, amma er alda Aleksey Garanni diñlemege imkân buldıq. Amma Edem ağa Dudakovnı endi kördik beraberlikte, o canlı bağda biz ile, onnen selâmlaşayıq ve subetimizni bu mesele etrafında muzakere devam eteyik. Edem ağa, selâm aleykum. Allo. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Edem ağa, e, şimdi, demek, çeşit türlü Ukrainada körgeniñizge köre, demek, bir çoq tedbirler olıp keçe. Qırım platforması arifesinde körgenimizge köre, çeşit türlü böyle soravlar keçirile, aktsiyalar olıp keçe, olarnı biz yayınlarımızda köstermektemiz. İşte, Qırım platforması arifesinde böyle beklentileriñiz barmı? Elbette bar. Amma endi varsaq, onda çoqsını bilecemiz. Siziñ yayınıñızdan başqa böyle balaban informatsion bizde yoq. İnternetten informatsion alamız, o qadar. Amma siziñ fikiriñizce, er alda, demek, Qırım platforması çerçivesinde siyasiy mabüsler meselesi, Qırım qaytarıluvı meselesi, insan aqlarınıñ ğayrıdan tiklenilüv meselesi ve ilâhre, siziñ fikiriñizce, bu meselelerni Qırım platforması nasıl şekilde çeze bile, yani bu meselede bir de bir ilerilevler ola bilemi? Birinciden, Qırım platformanıñ statusını bilmek kerek. Menimce, bir türlü devletnen, böyle ükümetnen bağlı platforma degil, parlamentnen de bağlı platforma degil. Elbette, bu platformanıñ statusını köterseler, bir şeyler yapmaya mümkün. Bulardan da bir yardım olur. Çünki çoq devletler keliyler, o devletlerin içinde avtonomiyalar da çoq, kendi avtonomiyaları bar, kendi federatsiyaları bar. Onıñ içün olarnen qonuşmaq, añlaşmaq mümkün. Ya mına status dep aytasıñız, yani bugünki körgeniñiz status, 45 memleket, bu siziñce güzel statusmı ya da yoqmı? Kelen misafirler, bu pek yahşı, 46 devletten misafirlerimiz keldi, lâkin Ukraina kendi bu platformayı nas derece saya? Men onı, doğrusı aytqanda, ne siziñ yayımızda, ya bir pressada körmedim. Bir nazirliknen bağlımı bu, ya da premyer-ministrnen bağlımı bu, ya da böyle bir platforma olaraq. Aqıl tanışmaq bir platforma olsa, bu başqa. Onıñ içün birinciden Ukraina özü bu statusnı ya kötermek kerek, doğrusı aytqanda kötermek kerek elbette, amma insanlara, devletlere añlatmaq kerek, bu biz platformada bir qararlara kelsek, biz de o qararlara köre bizim qanunlarımızı deñiştirecemiz deseler, o başqa. Siziñ fikiriñizce, bu, demek, ötkerilgen Qırım platforması, bu, demek, inauguratsion sammit olacaq, soñra çeşit türlü liderler toplaşacaqlar, laf etecekler ve ilâhre. Ve bu ötkerilgen sammitten soñra nelerni beklemeler, yani yaptırımlarnıñ küçleştirilmesi, yani ya da başqa Rusiyege böyle basqı mehanizmleriniñ meydanğa kelmesi, bu ne ola bile, fikiriñizce? Kene de Ukraina akimiyetinen bağlı. Eger özlerini eki türlü alvarmasalar, konkret alvarsalar ve konkret er bir milletke, er bir delegatsiyağa añlatsalar, o zaman bir yardımlar olur. O tarafından er, onıñ içinde er tarafnı baqmaq kerek, sanktsiya taraflarını, avtonomiya taraflarına, kelecek devletniñ avtonomiyasınıñ, soñ ondan kele bu, elbette, apishanede olğan semetdeşlerimizniñ tarafına, er tarafını baqmaq kerektirler, men bellesem, lâkin çoqusı Ukrainanen bağlı, men bellesem, çünki birinciden özü bu bu yayınlarnı çıqarmaq kerek ve soñra bir qararlar ve qanunlar qabul etmek kerek. Şimdi malüm olğanı kibi, işğal etilgen Qırımda soñki vaqıtları, bu soñki afta biz çoq böyle qayğılı haberlerni Qırımdan alamız. Dört vatandaşımızğa Rostov-na-Donu şeerinde üküm çıqarıldı. Soñra diger mına bizim semetdeşlerimizni, daa beş vatandaşımıznı tuttılar ve olarnı kene de terrorizmde qabaatlaylar. Ukraina Tış işleri nazirliginde bildirgenlerine köre, bu Qırım platforması arifesinde yapılğan böyle bir provokatsiya ola bile. Siz böyle fikirnen razısızmı? Er türlü bu olmaq kerek. Mana bu predosterejeniyalar da ketireyler. Yaqında Facebook'a bir şaqalaştım, dedim, meni unuttılar bu sefer, Ukraina bayramnen tebrikletmediler desem, ana şimdi ketirdiler. Lâkin men almadım bu sefer, dedim, yoq, almacam. Men bir sefer sizge ayttım, bir kere alacağımız. Predosterejeniya. A, bu Ukraina İstiqlâl Kününden evel sizge de mi keldi? E, bizge de, bana da keldiler şimdi, bir yarım saat evel. Ya, Edem ağa, ne yazıla o mektüpte, tafsilâtlıca tarif etiñiz lütfen, yani ne içün böyle Ukraina İstiqlâli Kün İşte, arifesinde men keldi? bilesem, ya bu platformanen bağlı, ya da başqa bir şeynen, bilmeyim şimdi. Epsimizge predosterejeniye keldi. Bu predosterejeniyalarnen ne yapmalı? Mına onıñ bir de bir telükesi barmı? Mına kele sizge ve siz onen ne yapasıñız? Nasıl şekilde, qayda qullanmağa mümkün? Ya da sadece böyle kollektsiya tizesiñiz? Benim içün kitirdi, kitirmedi men bu sefer oqumadım da onı, dedim yoq, men qabul etmeycem bunı, al kitiniz, qandan al keldiñiz, ondan al ketiñiz. Bu sefer polisi da bir Yahşıca oldumı? Bir külümsirep tikaran dedi, Maña da bu çoq kerekmey dep, amma men raport yazmaya kerekmeyim dedi. Yazıñız dedim, raport ne yazmaya kerek? İşte o raportı afu etñiz, yazmasam mümkün degil dedi. Yahşı dedim, yazaver dedim, öyle de çıqıp ketti. Ve daa böyle bir, menim bilgenime köre, Qırımdan da diger vatandaşlarımızğa da keldi bu, demek, predosterejeniye mektüpleri ve soñki işte bu adiseler, tutuqlamalar ve ilâhre. Yani bu, siziñ fikiriñizce, umumen kene de bu qorqutuv siyasetine kirgen areketler degilmi? Ya da. Elbette, qorqutmaq, bir türlü, eger bir cinaiy iş açılacaq olsa, Bu preduprejdeniyanaların bir türlü nesi yoq, küçü yoq. Ver dermi, verme dermi, canı bile iş açılsa, olar başqa şeylerge açalar işleri. Misal içün. Bir denese demonstratsiyağa çıqtımı ya da piketke çıqtımı, o zamanda apishanede oturğanda işte advokatlar ğa belki bu kâğıtları köstertirler, men bilmeyim, amma onıñ kendi Rusiyeniñ qanunlarına boyunca böyle predosterijeniye degen şeyler yoq. Bunen beraberlikte daa bir mesele bar edi, maña siznen laf etip yetiştirmege istegenim. Bunlardan ğayrı, bu, elbette ki, koronavirus meselesi. Ukraina ana qıtasında kene de koronavirusnen hastalanğan vatandaşlarımıznıñ miqdarı, yani böyle çoq olmasa da, Qırımdan bu miqdarnıñ Qırımda, Aqyarda, çeşit türlü şeerlerde öskeni haberlerini almaqtamız. Yani aqiqaten de vaziyet şimdi böyle deşetli ve siziñ fikiriñizce koronavirusnıñ ösme sebepleri, esas sebebi neden ibaret? Birinciden, elbette, bu kurort sezonını toqtatmadılar olar. Bütün yerde reklamalar, Moskvadan, başqa yerlerden pek çoq insanlar keldiler. O var, birinciden men bilesem. Mında bir yañı indiyskiy ştamm deyler, o kirdi, odan beter. Şimdi yaqında mında qonşumız 63 yaşta bir qadın keçindi, işte o koronavirusnı. Birinciden aytmağa isteyim, biz özümiz taq olmaq kerekmiz. Kene de qaytarıp, fursatnen faydalanıp aytmağa isteyim, toyları, balaban böyle merasimleri toqtatmaq kerekmiz. Özümiz. Birinciden bu. Bu, demek, aytqanıñız kene de kütleviy tedbirler ötkerile, toylar, dualar ve ilâhre, onımı deysiñiz? Öyle, öyle, toqtamaylar. Mana Feysbuk açıp baqsañız, er kün bir toy. Yani, ümüt etemiz ki, sesimiz eşitilir ve bu semetdeşlerimiz kendi özlerine diqqat eterler. Çoq sağ oluñız, Edem ağa, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Alla sizlerni qorçalasın, halqımıznı qorçalasın. Büyükten-büyük teşekkürler. Qurultay delegesi ve Milliy areket iştirakçisi Edem ağa Dudakov bizle canlı bağda edi. Çoq sağ oluñız. Men Edem ağa Dudakovnıñ aytqan sözleri altında imzamnı qoyam, sayğılı arqadaşlar. Aqiqaten de bu dualar, toylar ve ilâhre bular koronavirus hastalığınıñ tarqalmasına ne yazıq ki sebepçiler ola. Biz añlaymız ki, bu medeniy ceetten, bizim mental ceetten bizlerge çoq yaqın olğan şeylerdir, amma bazı şaraitlerde zamanğa uymaq kerek ve eger ki şimdi zaman telükeli olsa, şaraitler telükeli olsa, bazı bir şeylerden vazgeçmeli, küçük bir müddet. Ke olsa bile, ki, ne yazıq ki, bu koronavirus pandemiyası, körgenimizge köre, yıllarğa uzandı. Sayğılı dostlar, biz yayınlarımıznı yekünlemeymiz. Beş daqqadan soñra Zaman informatsion programması bizim yayınımıznı devam ete ukrain tilinden. Ve soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve soñki haberlerni muzakere etmege devam etecekmiz. Körüşkence. Taqdir merametsiz, şefqatsız kâde, İnsannı çoq şeyden ayıra bile. Amma urar eken yürek teniñde, Er alğan nefeste añla, dost, ille, Seni unutmağan Vatanıñ olsun. Taqdir qoldan ayırır, dayanırsıñ. Bahtlı yoldan ayırır, dayanırsıñ, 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 dayanırsıñ. Eñ ağır ehvalda ümütnen tile, seni unutmağan Vatanıñ olsun. Ayaq. Bayraqsız yürgenler yoqmı dünyada? Bebeksiz körgenler yoqmı dünyada? Açlıqtan ölgenler yoqmı dünyada? Amma bahtlı olar Vatanı ile. Seni unutmağan Vatanıñ olsun. Közüñniñ bebegi nursızlanacaq. Ömür ne, altınmı, qırsızlanacaq. Ebediy ne şüret, ne şan qalacaq. Unutma kendiñni bilgenden bile, Seni unutmağan Vatanıñ olsun. Qaydadır cüyrükke minip çapsañ da, Dumanlar artında yolsuz qalsañ da, Ecnebiy topraqta Alla olsañ da, Közüñniñ ögünde tursın öz qulleñ. Seni unutmağan Vatanıñ olsun. Eşitesiñizmi? Men aqta unuttıñızmı? Men mındam. Bu menim toprağım, menim Qırımım. Законопроєкт про кримськотатарську національну територіальну автономію Криму був підготовлений ще у 2017-2018 роках за участі Конституційної комісії. Про це зазначив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він прокоментував інтерв'ю президента України Володимира Зеленського, в якому той заявив, що знає про напрацювання попередньої влади, але їх треба узгодити з офісом президента та представниками корінного народу. Я розумію, що е, пан президент е, має на увазі, і він про це, до речі, говорив е, в цьому своєму інтерв'ю, що має бути узгоджений з його офісом проєкт, і цей проєкт має е, розробити, е, ну, має бути підготовлений на основі Кримської платформи, узгоджений з представницьким органом корінного народу і представлений йому як президентові. Я думаю, що ми на короткі терміни виконаємо цей заклик президента України. Все буде добре. Президент Володимир Зеленський скасував закон про створення в окупованому Криму вільної економічної зони, ухвалений у 2014 році на 10 років. Цей закон ухвалили після окупації Росією півострова. Ним передбачалося, що громадяни, які проживають в окупованій частині країни, можуть не платити податки в Україні. Разом з тим, українці в Криму були прирівняні до нерезидентів країни. Це означало, що для них вводилися додаткові обмеження. Через цей статус вимушені переселенці. Переселенці та мешканці з окупованих територій мали обмежений доступ до банківських послуг на вільній території України. За ініціативи народних депутатів, зокрема Рустема Умєрова, цей закон у липні скасували. Президент Зеленський під час інтерв'ю з журналістами на острові Зміїний говорив, що збирався підписати закон про скасування виз на саміті Кримської платформи 23 серпня, але зробив це раніше. Нарешті Верховна Рада його скасувала. Пане президент, Да. ви його ще не підписали. Ну, я все підписую, коли мені приносять. Скажу вам чесно, я збирався всі ці закони підписувати, чесно кажучи, на кримській платформі. Моя ідея була в залученні інших лідерів до цієї важливої справи. Слідом за Керчю під водою опинився і окупований Сімферополь. Упродовж пари годин впали майже півтори місячні норми опадів. Затопило вулиці і підземні переходи. Місцями вода досягала пояса. Крім того, присипало і градом. На вулиці Глинки вода приходила дуже швидко, і водії не встигли прибрати свої автівки, а чийсь транспорт навіть поплив. Так вот э, с рынка на Кубанской вытекает вода рекой и как ванну наполняет вот эту именно территорию. Э, Видите, как затопила сейчас машина, вот Мерседес этот вот грузовой ехал и не доехал, поймал гидроудар. Через негоду десяток літаків не могли приземлитися на Сімферопольському летовищі. Вже вкотре не витримали удару стихії і стріха терміналу. Дісталося і торговельним центрам і крамницям. Вода заливала приміщення, псуючи товар. Тепер належить підрахувати збитки. Здравствуйте. Злива оживила і спраглий Салгір. Місцеві фільмують бурхливі потоки, як в гірської річки, там, де ще нещодавно було ледь по кісточки. Уровень поднялся, наверное, метра на полтора, да? Если не на два. За підрахунками окупаційної влади підтоплено 12 прибудинкових територій, але синоптики попереджають розслаблятися зарано, бо можливі нові сильні зливи. Минулої доби окупанти вбили українського воїна Василя Островського. Боєць 24-ї бригади імені короля Данила другим цього місяця поліг від кулі російського снайпера. Крім того, окупанти били зі 120-х мінометів поблизу Кримського, а південне Красногорівку, Невельське, Новозванівку та Нью-Йорк ворог обстріляв з гранатометів та іншої зброї. Крім того, на Луганщині був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10, а на Донеччині ворожого безпілотного літального апарату типу Квадрокоптер з перетином лінії розмежування. На ворожі обстріли наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Про факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ, застосувавши встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку, 20 серпня, порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. По той бік лінії фронту окупанти намагаються посилити своє угрупування, повідомили в українській розвідці. Зокрема, на окупованих територіях Донеччини та Луганщини збирають так званих резервістів. Зокрема, на тимчасово окупованій території у Донецькій та Луганській областях завершується підготовка до зборів з 24 по 28 серпня з військовозобов'язаними запасу. Протягом тижня окупантами уточнено приписний склад, який буде залучатися до зборів і здійснення оповіщення повістками резервістів за місцями роботи. Крім того, завершується розгортання наметових містечок і підготовка пунктів прийому особового складу та техніки. У Києві парад, а в Москві істерика. Російські пропагандистські ефіри розірвали кадри з репетиції маршу українських військових на честь Дня Незалежності. Бійці десантно-штурмових військ, крокуючи хрещатиком, заспівали відому пісню українських ультрас, присвячену російському президенту Владіміру Путіну. Перехожим сподобалося, вони аплодували і підспівували військовим. А от пропагандистку Скабєєву кричалка у виконанні збройних сил неабияк розлютила. Украинский Талибан, так можно называть теперь соседнее государство, пробил новое дно. Кричалку эту показывать я не стану, чтобы не рекламировать идиотов, но в интернете можно найти. Хочется сказать важное. Российско-украинским отношениям после этой песни на параде украинских военных хана. Канада намагається евакуювати якомога більше афганців. Про це оголосив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Однак, за його словами, угрупування Талібан заважає людям навіть просто потрапити в міжнародний аеропорт Кабула. Ми закликаємо Талібан надати афганцям вільний доступ до аеропорту. Нам потрібна можливість відвести людей до безпечного місця. Ось чому ми ведемо роботу в аеропорту. Маємо таку можливість. Просто треба, щоб люди змогли туди потрапити, поки Талібан заважає їм це зробити. За останню добу з країни на літаках вивезли близько п'яти тисяч дипломатів, співробітників охоронних компаній, працівників гуманітарних організацій і простих афганців. Військові літаки продовжують здійснювати рейси цілодобово. За словами Трюдо, Канада планує прийняти не менше 21 тисячі афганських біженців. При цьому вона не визнає Талібан законним урядом Афганістану. Угрупування активізувало наступ після того, як президент США Джо Байден оголосив про прискорене виведення американських військ з країни. 15 серпня таліби увійшли до столиці, а президент і вся політична верхівка утікли. Армія здалася без бою, після чого бойовики увійшли до президентського палацу. Угрупування вже правило в Афганістані 20 років тому. Тоді діяли жорсткі закони шаріату. Жінкам не дозволялося навчатися або працювати, і навіть виходити з дому без чоловіка. Цього разу Талібан запевняє, що послабить правила. Так вони не збираються мститися опонентам, а також обіцяють поважати права жінок. Тим часом тисячі афганців все ж намагаються утекти з країни, побоюючись відплати. У районі аеропорту твориться хаос. Глава Пентагону недавно оголосив, що поки американські військові не можуть вийти на вулиці Кабула і забезпечити людям доступ до аеропорту через усі блокпости Талібану. В країні залишаються 4,5 тисячі американських військових. Зараз вони зайняті процесом евакуації у самій повітряній гавані. Вашингтон веде перемовини з Талібаном, щоб забезпечити людям можливість покинути Афганістан. На вільній частині України зафіксували 1600 нових випадків COVID-19. Одужали 882 людей, ще 26 померли внаслідок хвороби. Найбільше нових випадків COVID-19 зареєстрували у Києві, Одещині, Донеччині, Запоріжжі та Харківщині. За даними МОЗу, за тиждень захворюваність зросла на 23%. Тим часом кількість українців із першою дозою ковід-вакцини наближається до 5 мільйонів. У Міністерстві охорони здоров'я закликали не відкладати рішення про щеплення і відвідати один з пунктів вакцинації. Сьогодні на територію України заїхало вже понад 15 мільйонів доз вакцини. Наразі в кабінетах і в центрах масової вакцинації є е, більше 7 мільйонів доз вакцини. До кінця серпня приїде ще 2,5-2,2 мільйона доз вакцини. В вересні, як мінімум, 6,5 мільйона доз вакцини поставлять в Україну. Тому вакцина є і вона постачається в тому числі завдяки партнерству з Європейським Союзом. Тому всі бажаючі можуть прийти до пунктів щеплень, отримати е, повноцінний захист для того, щоб е, наступила в нас в, е, в Україні і в світі нова реальність. Тобто, щоб ми повернулись до до пандемічного життя, коли карантинні обмеження повинні будуть скасовані. А в Криму окупанти зафіксували 590 нових випадків COVID-19. 21 людина померла внаслідок хвороби. Усі мешканці тимчасово окупованих територій можуть вакцинуватися від COVID-19 у будь-якому з пунктів щеплення та центрів масової вакцинації на вільній території України. Здавалося, цього не станеться ніколи, але найгірші прогнози не виправдалися, і на вулиці Рима цього літа все ж повернулися черги з туристів. Попри 30-градусну спеку, сотні людей чекають в надії побачити пантеон. Від того місця сюди близько 40 хвилин. Не дуже, дуже жарко. Чому? Тому що потрібно почекати. Так, не дуже приємно, але всім все одно, аби туди потрапити. Туристи зникли з Італії, коли в лютому минулого року тут почали виявляти перших хворих ковідом. Країна першою в Європі закрилася для мандрівників і ввела локдаун. Сьогодні заходи послаблюють. Однак усім відвідувачам на вході потрібно пред'явити сертифікати вакцинації або негативний тест на ковід. Це наш останній день. Ми хотіли побувати в пантеоні. Ми не можемо упустити такої можливості, тому встали в чергу. Нормально. Вчора ми дві години чекали тесту на ковід, так що нічого. Стояти у черзі готові навіть місцеві жителі. У світі лише один пантеон. Якщо хочете його побачити, потрібно почекати. А не хочете, просто купуйте книгу і почитайте її у будинку. На туризм припадає 13% ВВП Італії. У 2019 році столицю країни відвідало понад 19 мільйонів туристів. Цього року очікують, що відвідувачів буде близько 14,5 мільйонів. Одна з найруйнівніших за сотні років. Так кажуть про лісову пожежу, яка палає у Франції біля Лазурового берега. Вона почалася у понеділок за 40 кілометрів від курорту Сент-Тропе. Двоє людей загинуло, ще 27 постраждали. Щонайменше 10 тисяч було евакуйовано з будинків, готелів і туристичних наметових містечок. За три дні мобілізували більше як 1200 пожежників. У департаменті ВАР згоріло 7100 гектарів. Тож ця пожежа стала п'ятою найбільш руйнівною на півдні Франції за сотні років. Влада повідомляє, що зараз вогонь ослаб, бо спадає спека і стихає вітер, але під контроль пожежу поки взяти не вдається. Гасять як із землі, так і з повітря. Цього літа від пожеж постраждало майже все Середземномор'я. Горить Туреччина, Греція, Італія, Алжир та Іспанія. Так просто зараз на північному заході від Афін четвертий день палає велика пожежа. Гасять її також вогнеборці з Польщі. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков надійна допомога. Meni kim qorçalar eken bu dünyada? Meni kim parçalar eken bu dünyada? Meni kim qırpalar eken bu dünyada? Qırımım, eger sen olmasañ dünyada? Seni kim sızlatır eken bu dünyada? Seni kim yırlatır eken bu dünyada? Seni kim ağlatır eken bu dünyada? Qırımım, eger men olmasam dünyada? Sen meni qorçala, muqaddes Qırımım, Qalbimni parçala, muqaddes Qırımım, Sesimni parçala, muqaddes Qırımım, Saña qul olurım, sağ qalsam dünyada. Yurtuña qul olmaq bahttır bu dünyada, Vatanlı bahtsızlar yoqtır bu dünyada. Qırım, sen menim içün tahtsıñ bu dünyada, Seniñ içün ölerim, sağ qalsam dünyada. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, события уходящей недели. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссера периодически выводит номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Плюс 3 80 67 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. А это, в свою очередь, поможет нам продолжить работу на информационном фронте. А я рада представить гостя нашей студии Юрій Костенко, народний депутат України першого, четвертого, шостого скликань, міністр охорони навколишнього середовища в 1992, 95, 98 роках. Пане Юрію, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго здоров'я. Я наш эфир э, предлагаю начать со следующих новостей. Абсолютное большинство украинцев, 61%, считают, что Крым должен в будущем входить в состав Украины. Лишь 6% граждан Украины считают, что Крым должен входить в состав РФ, что на 4% меньше, чем тех, кто считает, что Крым должен быть независимым государством, э, государственным образованием таких 10%. Об этом э, свидетельствуют данные опроса Фонда «Демократические инициативы» и Центра Разумкова. Сегодня в Киеве они провели пресс-конференцию с участием э, постоянного представителя президента в Автономной Республике э, Крым, с участием лидера Крым, председателя Меджлиса крымскотатарского народа Рефата Чубарова и других спикеров. Наши журналисты подготовили небольшой сюжет с этого мероприятия, с этой пресс-конференции. Я предлагаю вместе посмотреть. Крим має повернутися до України. Як показало загальнонаціональне опитування, таким політичне майбутнє Криму бачить 61% українців. На даний момент пан Микола Дані надав фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова. Також експерти наголосили, що є тенденція зростання підтримки ідеї кримсько-татарської національно-територіальної автономії на рівні 57%. Зараз ми має- бачимо, що більшість підтримує зрост- е, цю ідею створення кримсько-татарської автономії і абсолютно позитивно сприймається закон про корінні народи. Законопроект про кримсько-татарську національно-територіальну автономію був підготовлений ще у 2017-2018 роках. Про це зазначив голова меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Оцей законопроект є в офісі президента України. Я розумію, що е, пан президент е, має на увазі, і він про це, до речі, говорив е, в цьому своєму інтерв'ю, що має бути узгоджений з його офісом проєкт, і цей проєкт має е, розробити, е, роз- ну, має бути підготовлений на основі Кримської платформи, узгоджений з представницьким органом корінного народу і представлений йому як президентові. Я думаю, що ми на короткі терміни виконаємо цей заклик президента України. Все буде добре. Кримська платформа є однією із стратегій деокупації, реінтеграції та ефективним механізмом повернення Криму до України. На цьому акцентував увагу постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим. Оскільки те, що Кримська платформа є майданчиком, на якому ми зможемо обговорювати з нашими міжнародними партнерами всі питання пов'язані е, з окупацією Криму, і це відрізняє її від роботи в рамках міжнародних організацій, в рамках яких ми обговорюємо лише окремі питання. Це системна політика, це системний механізм роботи по деокупації та реінтеграції Криму. Установчий саміт Кримської платформи відбудеться вже 23 серпня. Свою участь у ній підтвердили 45 країн, серед яких і Ісландія, яка приєдналася до ініціативи сьогодні. Анастасія Шершень, Іслям Пінкаєв, АТР. А вот сегодня прошла вот такая новость. Одна из стран в последний момент отказалась от участия в крымской платформе. Она сделала это под давлением Российской Федерации. Об этом сообщил секретарь РНБО Алексей Данилов. Цитирую. «У нас бешеное давление э, Российской Федерации. Был доклад наших разведок по этому э, вопросу. Поверьте, Россия работает по всему миру, чтобы помешать Украине провести такое мероприятие. Я могу констатировать, что есть, по крайней мере, одна страна, которая под давлением Российской Федерации в последний момент отказалась. Но это одна страна. Будем считать, что с остальными будет все хорошо. Конец цитаты. Пане Юрію, вы ожидали такого? Я, в принципі, не надаю такого важливого, аж надто важливого значення е, формальній кількості країн щодо Кримської платформи. Тут важливим є інше, що дійсно створюється міжнародний майданчик для е, того, щоб відпрацьовувати спільно позицію України у е, тих переговорах надзвичайно складних, які веде міжнародна спільнота із Російською Федерацією щодо повернення Україні її території, включно із автономією Крим. Але ви знаєте, я виходячи із цього коротенького репортажу щодо е, сьогоднішніх опитувань, вони дуже цікаві. Я згадую інше. Що? Е, Я згадую, е, так як я депутат е, і першого скликання, і багатьох інших скликань, загалом п'яти скликань. Я згадую дискусії, які велися в стінах українського парламенту ще коли був проведений так званий референдум, коли Україна знаходилася в складі СРСР. Це в 91-му році, на початку 91-го року. І е, друга дискусія у стінах парламенту, коли обговорили ми закон про автономію Крим. І саме тоді е, була, як на мене, втрачена надзвичайно е, важлива річ в автономії Крим, як те, що це не має бути територіальна автономія, що це має бути е, саме автономія кримсько-татарського народу. Так. І я пам'ятаю, як на одній із зустрічей тоді вже президента Кравчука з представниками Народної ради, це опозиційна меншість Верховної Ради України, до якої і я входив. е, Ми із Ларисою Скорик, також депутат першого скликання, намагалися переконати Кравчука у тому, що саме автономія кримсько-татарського народу е, і буде гарантом того, що Крим залишиться у складі України, попри будь-які політичні е, процеси, які там будуть відбуватися. І це, ви знаєте, були пророчі е, слова, тому що, як ви знаєте, потім був обраний Мішков, який Так. одразу ж намагався повернути кримську автономію в склад Ну, тогда это Росії. сделать не получилось. Тоді не вийшло так, але я просто кажу, що можна було ще на початках незалежної України е, е, питання автономії кримсько-татарського народу вирішити, і тоді не було б ні 2014 року із так званим новим референдумом, яким е, сьогодні козиряє Росія, хоча він проведений був абсолютно в порушенні української конституції, всіх законів і загалом всього міжнародного права і багато іншого. Так що сьогодні Кримська платформа, повертаючись уже до того, що має відбутися днями, е, повинна е, дійсно чітко окреслити стратегію, і вона має починатися саме із внесення в Конституцію України вже зараз е, статусу. Кримської автономії як автономія кримсько-татарського народу. От з цього і почнеться повернення Криму в українське правове поле і в українську державу. Е, Без цього рішення я хочу однозначно сказати, виходячи із всього свого політичного досвіду і міжнародного досвіду, саме без цієї норми і в Конституції України, і в законі про корінні народи е, ми е, будемо постійно наштовхуватися на стіну, в тому числі і стіну непорозумінь з боку наших партнерів. А як це Туреччина, до речі, Так, Туреччина, так. вона тут є нашим природним союзником надання автономії кримсько-татарському народу. Как, а как непосредственно принятие этих законопроектов приближит, приблизит деоккупацию Крыма? Вот наш, э, к, э, э, к чему мы должны апеллировать? Е, В першу чергу до того, що з'явиться нарешті суб'єкт е, з точки зору міжнародного права, з яким і треба вести подальші переговори влади української е, з тими, хто буде представляти е, півострів Крим. Це кримсько-татарський народ. Я кажу про юридичну площину. Да, я понимаю. І тоді набагато простіше буде вести діалог із міжнародною спільнотою, із Організацією Об'єднаних Націй, де кримсько-татарський народ як суб'єкт права в Кримській автономії буде представлений уже відповідним голосом, відповідною позицією. Це е, ще раз повторюю, все треба робити у річищі міжнародно-правової е, стратегії, і вона повинна починатися саме із е, кримсько-татарської автономії. Якщо знову будуть, е, я розумію, е, от щойно ви говорили про те, якийсь там шалений тиск Росія чинить, то звичайно вона буде чинити. А чому ми маємо зв- звертати на ці всі тиски і ці всі про- провокації Росії? Росія агресор. Е, Для нас це абсолютно не аргумент, що там буде говорити з цього приводу Росія. Аргументом є одне: а національний інтерес української держави, б національний інтерес кримсько-татарського народу, який має один юридичне право е, називатися е, корінним народом е, автономії. Сейчас многие говорят, что одной из ошибок, э, которая была допущена в 90-х, Так. это Будапештский меморандум. А, Когда нам, Герма... э, Великобритания, Соединенные Штаты Америки, э, Россия дали какие-то гарантии э, в обмен на ядерное оружие о нашей территориальной целостности. Это так? Это была роковая ошибка Украины? Е, Я е, в той час опинився в епіцентрі всіх е, подій, пов'язаних із ядерним роззброєнням України. По-перше, м, очолював спеціальну робочу групу Верховної Ради, яка готувала всі рішення щодо ядерної зброї. По-друге, як уже міністр з 92-го року став першим головою державної делегації на переговорах щодо ядерного роззброєння і вів переговори як з Росією, так і з Сполученими Штатами Америки. І м, дуже детально знаю кожен крок пов'язаний із втратою третього у світі ядерного потенціалу України. Е, Два слова тільки скажу щодо того, щоб люди розуміли, що це таке було. Так. Е, В 91-му році після проголошення незалежності на території України, а відтак, згідно норм міжнарод- міжнародного права, ми стали власником цієї ядерної зброї, опинився третій у світі ядерний потенціал. Що це таке? Це м, більше 2,5 тисяч стратегічних ядерних боєголовок, кожна із яких могла знищити ну, таке величезне місто, як Нью-Йорк наприклад. Е, Це м, е, величезна, е, величезний флот стратегічної авіації, і це е, біля 4 тисяч боєголовок тактичних і оперативно-тактичних ядерних озброєнь. Е, До речі, в Криму Крим був перенасичений ядерною зброєю. Це Чорноморський флот, це ядерні міни, ядерні торпеди е, і е, система протиповітряної оборони і таке інше. І от е, саме втрата всього цього не просто фізична втрата ядерного потенціалу, а втрата, у- по- яка полягала в тому, що Україна передала увесь цей потенціал потенційному агресору Росії. А рішення всі українського парламенту е, записували. Обов'язок для виконавчої влади знищувати ядерну зброю, а не передавати її комусь. Так. Оце в цьому і полягає е, злочин тодішнього керівництва української держави, тому що порушено було закони, які приймала Верховна Рада. Тобто ядерне Замість оружие всьо знищення передали аг- передали Росії. окупанту, нинішньому окупанту. Це перший момент. Тепер друге щодо гарантій безпеки. Ще у грудні 92-го року. Після проголошення незалежності е, заступник держсекретаря США Уізнер е, нашому послу в Вашингтоні, білорусу, передав е, ноту державного департаменту е, для Кравчука, якою він стверджував, що ядерна зброя, навіть такий величезний обсяг її, не захистить Україну від російського агресора. Чому? Тому що Росія завжди на міжнародній арені виступала в ролі не просто агресора, вона не дотримувалася жодних зобов'язань, жодних договорів. Вона просто, знаєте, е, як ото казали, що бачу, бачу ціль і не бачу перешкоду. Це російська е, зовнішня політика. Тому е, в цьому сенсі ві- е, заступник е, держсекретаря США був правий, що е, проти Росії воювати практично е, т- неможливо. Але він сказав, що ви можете ядерну зброю замінити на гарантії безпеки у вигляді входження в НАТО. А це колективна система безпеки, Да. яка гарантує сьогодні територіальну цілісність, суверенітет е, всім е, ч- е, членам Європейського Союзу і членам НАТО. Тому ось був шлях заміни однієї системи противаги Росії ядерної зброї на систему НАТО. Так, Але а что произошло, что мы остались и без ядерного оружия, и не в НАТО, и территория оккупирована? Е, радянський менталітет української влади він нікуди не дівся в ті часи. Е, бо фактично, якщо говорити про м, уряд 92 року, е, я став міністром. Нас було три представники опозиції. Я, академік Юхновський, перший віце-прем'єр-міністр, і, і реформатор Віктор Пинзеник, е, який займався економічною реформою. Все, оцей весь уряд. А все інше, як було радянським, так і залишилося. Весь уряд на чолі з Кравчуком. Колишнім партійним функціонером Е, е, влада на місцях здебільшого була представлена, крім чотирьох західних областей, е, радянським менталітетом. Більшість Верховної Ради вона ж нікуди не ділася. Після проголошення незалежності залишилася не просто комуністична більшість, а конституційна комуністична більшість. І от якраз і це стало гальмом для реалізації сценарію, коли Україна поступово знищуючи ядерну зброю, входить у безпекову систему НАТО. Цей шлях е, Сполучені Штати Америки представили у вигляді вже цілісної стратегії Кравчуку у 93-му році, в липні місяці, е, і це було передано українську парламентську делегацію у Вашингтоні. Суть цього шляху дуже чітка. Е, Україна стає стратегічним партнером США. Україна отримує е, фінансову допомогу міжнародну у ядерному роззброєнні. Сполучені Штати Америки стають посередником у переговорах із Росією щодо умов знищення ядерної зброї України, саме знищення, Да. а не передачі. Да, я понимаю. І е, е, багато іншого. На превеликий жаль, е, в 93-му році Кравчук вчергове пішов на е, домовленості із комуністичною більшістю, урядом і відмовився від пропозицій Сполучених Штатів, Штатів Америки. І тепер по Будапешту і, м- Да. і меморандуму. Вот мы к Будапештскому меморандуму еще вернемся и про гарантии безопасности поговорим. Я предлагаю сейчас подключить к нашему эфиру Дмитро Снегирьова, військового експерта, громадського активіста та співголову громадської ініціативи Права справа. Він зараз з нами е, на прямому зв'язку. Пане Дмитро, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Пане Дмитро, вот какой у меня к вам вопрос. Недавно э, президент Украины Зеленский в интервью заявил о том, что к 2035 э, году Украина должна построить большой флот. Насколько это, это реальные цифры э, к 2035 году построить большой флот? И что предусматривается под этим понятием большой флот? Ну давайте почнемо. В принципі, цифри реальні, але якщо це не чергова корупційна схема, я поясню про що йде мова. Свого часу в Україні був закладений власне е, перший есмінець, це проект Володимир Великий е, в місті Миколаєві. На його будівництво було виділено, і він вже фактично 42% він готовий. Е, Було виділено приблизно 100 мільйонів доларів. Так от наразі цей проект фактично заморожений, натомість українською стороною розглядається питання закупівлі у Туреччини е, відповідно такого самого е, судна зразка, ну мається на увазі есмінця, за суму приблизно 400 мільйонів доларів. Ви мені поясніть, а для чого нам закупати фактично у Туреччини е, судно замість того, аби добудувати Володимира Великого, і, власне. Це було би і дешевше, по-перше, і по-друге, ми би підтримали власне вітчизняну е, судобудівельну галузь. Інше питання, що е, цей завод наразі знаходиться, е, мовиться м, про власність проросійського олігарха Новінського, і дивне питання, що на РНБО не піднімається питання щодо націоналізації цього надважливого стратегічного е, підприємства для України. Тобто комплекс питань, інше питання, власне, Е, для мене не зрозуміло, чому ми е, для потреб власне е, прикордонної служби закупаємо катери у Франції. Причому закупаємо їх на 30% дорожче, ніж вітчизняний товаровиробник. Якщо наразі абстрагуватися від того, кому належить власне кузня на Рибальському, то, а, як на мене, з патріотичних навіть і суто економічних міркувань подібне оборонне замовлення треба було віддати все ж таки е, відповідно кузні на Рибальському, а не прокручувати чергові, е, ну такі, скажімо, напівкримінальні оборудки. І це стосується декількох напрямків переоснащення українського військово-морського флоту. Єдиний позитив в цьому є це спільна м, програма щодо будівництва власне е, м, е, катерів е, з Великою Британією. На цю програму буде виділено 1,8 мільярдів відповідно фунтів стерлингів, і е, буде побудоване новий, е, нове підприємство, і власне е, і буде побудована інфраструктура. Але стоїть питання, чи це задовільнить власне потреби військово-морського флоту. Ті розмови, які точаться наразі про те, що Україна має будувати москітний флот, ну е, по великому рахунку, це не стратегія розвитку власне українського флоту. Це тимчасова міра, як на мене, яка би мала знизити власне можливість військової ескалації як в Азовському, так і Чорному морі. Але перед тим як говорити про переоснащення флоту і будівництво власне потужності, ми мали би закласти політичні підвалини. Йдеться про денонсацію договіру від 2003 року, яким передбачається те, що Азовське море і Керченська протока є е, водами виключно України і Росії. От наявність цього договору блокує будь-які наміри української влади щодо розбудови власного а, флоту як в аква- в акваторії Азовського, так відповідно і Чорних морів. Так само не піднімається чомусь питання навіть на кримській платформі щодо денонсації договіру про перебування російського флоту в Криму. Як на мене, це був би практичний перший крок, який би засвідчив наміри української влади щодо деокупації цих територій. Натомість ми говоримо про те, що цей договір, начебто, тримає Російську Федерацію в юридичному полі і не дозволяє Російській Федерації далі три крапки. Мені не зовсім зрозуміло, що він не дозволяє, якщо Російська Федерація його вже денонсувала в односторонньому порядку, фактично визнавши Севастополь своєю військово-морською базою. Тобто, якщо ми говоримо про розбудову флота, то на мою думку, треба спочатку закладати політичні підвалини наявності такого флоту і демонструвати політичну волю в моменті відстоювання національних інтересів щодо власне повернення окупованих територій. Дякую вам дуже, пане Дмитро. Дякую за змістовну Дякую вам. відповідь. Дмитро Снегірьов був з нами на прямому зв'язку. Військовий експерт, громадський активіст та співголова громадської ініціативи Права справа був з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, а, возвращаясь к предмету нашей дискуссии, к Будапештскому меморандуму и э, гарантиям национальной э, территориальной целостности Украины. Все же, как так, что теперь нам делать э, с этой Филькиной грамотой? Можем ли мы к ней апеллировать в переговорах с нашими партнерами уже Бли- Британией и Соединенными Штатами Америки? Е, По-перше, Будапештський меморандум не Фількіна грамота, а це м, юридично-правовий документ надзвичайно великої ваги, бо під ним стоять підписи голів держав. Які взяли на себе юридичні зобов'язання. Те, що е, дехто це називає лише запевненням, а не гарантіями безпеки, е, це, знаєте, е, юридична дискусія. Е, Головний чинник е, і вага цього документу е, підтверджені тим, що він є офіційним документом Організації Об'єднаних Націй. Це перше, що я хотів сказати. Друге, е, Будапештський меморандум з'явився під шаленим тиском е, більшості Верховної Ради України, яка не хотіла без е, юридично зобов'язуючих гарантій е, в- ухвалювати рішення щодо приєднання до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна країна, чого від е, Кравчука вимагала в першу чергу Росія навіть не Сполучені Штати Америки, а Росія. І е, саме під цим тиском, е, нарешті, Українське міністерство закордонних справ розпочало серйозні консультації із Сполученими Штатами Америки, е, з Росією, з Великобританією щодо того, яку, яким має бути цей Будапештський меморандум. Те, що е, знову ж таки через надзвичайно велику компромісність е, е, Леоніда Макаровича Кравчука. Я кажу дипломатично, Е, знову ж таки не вдалося відстояти ш- документ, який би був юридично зобов'язуючим, так як це бу- зроблено було для Австрії після Другої світової війни, коли Сполучені Штати Америки і е, СРСР гарантували Австрії недоторканість, територіальну цілісність в обмін на те, що вона не буде членом НАТО. І цей договір було е, проведено через національні парламенти трьох країн е, як е, ратифікація цього документу. Такої процедури щодо Будапешту не було. Але я ще раз повторюю, що під ним стоять підписи голів держав, і це не Фількіна грамота. Тепер е, по суті. Так, ну а что она нам сейчас дает? Наши Оце территории ж якраз я оккупированы. хочу, хочу сказати, по суті, е, чого Будапештський меморандум не використовує українська влада. Це Так. тема парламентського, до речі, дослідження. Там спеціальні творяться комісії, які повинні провести це дослідження, чому не активі- активували Будапештський меморандум, коли Росія почала агресію проти України. Нагадаю, е, що відбулося. Тоді міністром закордонних справ в 2014 році, після Революції Гідності, був призначений Дещиця. І Дещиця, виходячи саме із е, норм Будапештського меморандуму, там є е, стаття щодо е, того, що країни, які гарантують Україні безпеку, повинні у випадку агресії проти України починати консультації Да. і випрацьовувати спільну позицію. Так от Дещиця звернувся до США. До Британії із пропозицією провести консультації. Ці консультації відбулися у Франції, у Парижі, уже у, е, м, після анексії Крима, одразу ж е, в березні місяці 2014 року. Але як ви знаєте, там почалася президентська виборча кампанія, і е, був обраний президентом Петро Порошенко. На превеликий жаль, одразу ж відбулася зміна пошуку через механізм Будапештського меморандуму партнерів. Замість Британії і США за нормандським столом так званого переговору Франція і опинилися Германія. Франція і Німеччина. І от е, оце і є предметом дослідження спеціальної парламентської комісії, чого так відбулося. Я далі не хочу сюди занурюватися. І тим не менше, сьогодні вже є новий президент. Саме сьогодні президент Зеленський повинен їхати до Байдена. Із Будапештським меморандумом і нагадати шановному пану президенту США про те, що пункт 5 зобов'язує США е, е, стати учасником не нормандського формату, а формату, який визначає Будапешт. Британія, Україна, США повинні сідати за один стіл пере- е, пере- не просто переговорів, а консультацій. От зараз ми робимо кримську платформу для чого? Так. Як, як майданчик для консультацій, так же вона звучить. От точно так же Будапештський меморандум е, пан Зеленський повинен активувати і зробити майданчик консультаційний, де не ми самі будемо щось там про Путіну пропонувати. Як він е, е, останнє інтерв'ю Зеленського, що е, з Путіном треба сідати за стіл переговорів. Так. Це найбільша. Помилка буде Зеленського стратегічна, якщо він сяде за стіл переговорів із Путіним. З Путіним ніхто ніколи не домовився. То есть тет-а-тет с ним разговаривать нельзя. Я проходив переговори з російською делегацією щодо ядерного роззброєння, і коли я ставив питання, ви забрали у нас тактичну зброю навіть без нашого дозволу. Коли ви будете розраховуватися за ці матеріальні цінності? А хочу нагадати, матеріальних цінностей у ядерній зброї України було на 100 мільярдів доларів. Це вартість виробництва високозбагаченого урану і плутонію. Росія нам віддала за стратегічну зброю, знаєте скільки? На 1 мільярд доларів ядерного палива. 100 мільярдів забрала, один, будь ласка, компенсація, як вони казали. 99 в кармане. Так. Тому, е, якщо хтось піде на переговори тет на тет з Росією, то це не просто хрест на переговорах треба ставити. Це треба ставити хрест на е, всьому тому, що було досягнуто з допомогою міжнародної спільноти щодо е, протидії російській агресії, тих е, санкцій і всього іншого. Це як штрих. Отже, що треба починати візит Зеленського до Байдена із Будапештського меморандуму? Це єдиний документ, який ратифікований на найвищому рівні Організації Об'єднаних Націй, який має юридичну силу. Мінські процеси, все, що говориться, вони абсолютно. Поза правовим полем України, поза Конституцією України. І е, друге, що я хотів би сказати про е, Будапештський меморандум. Два роки назад я е, брав участь у Італії в конференції щодо уроків ядерного роззброєння України. Захід визнає, що це уроки дуже важкі, тому що на такому роззброєнні, а вірніше, я це називаю ядерним роздяганням України. Е, дійсно, Україна е, Росія не просто е, розв'язала собі руки щодо сьогоднішньої агресії, а Росія показала всьому світу, що Заходу не варто довіряти. От дивіться, вони і гарантери України, але вони не виконують ніяких гарантій. Тому Північна Корея сьогодні не просто свою ядерну програму розвиває. Північна Корея сьогодні постачає нелегально ядерні матеріали для ядерної програми Ірану, зокрема, і бажаючих країн отримати ядерну зброю як найбільш ефективний засіб і е, протидії будь-якій агресії дуже багато стає. Тому е, Сполучені Штати Америки на цій конференції вустами одного із колишніх послів в Україні запитали мене як представника України: а чого ваше керівництво не активує Будапештський меморандум? Ми ж вам даємо міжнародну допомогу, ми ж вам даємо кошти на е, підтримку збройних сил. Чого це не робиться в межах Будапештського меморандуму і тих зобов'язань, які мають в тому числі США перед Україною? Оце питання я переадресовую нашому нинішньому президенту і рекомендую йому взяти Будапештський меморандум, самому прочитати його, а потім нагадати пану Байдену про їхні зобов'язання. Пане Юрию, а если мы предположим, э, предположим, что собираются активизируем мы Будапештский меморандум, собираются консультации с участием Украины, Великобритании и Соединенных Штатов Америки. Чего мы можем ожидать Ого. по результатам этих консультаций? Что это может быть? Абсолютна зміна е, настроїв у так званому мертвому, як сьогодні сказала пані Меркель. Після розмови з Путіним в форматі. Що я маю на увазі? Коли за позицією навіть нормандських переговорів, я мінські загалом не вважаю. Це, це таке. Що таке мінські переговори? Це розмовляй із терористами, з бойовиками. Да. Це називається мінські переговори. Нормандський, хоч якось замаскований під міжнародно-правовий там е, діалог. А це е, абсолютна е, здача м, інтересів національних України. Так от, коли буде позиція на нормандському форматі не України, а трьох країн: Британія, США і Україна. Це зовсім інша вага. Для Меркель, чи її наступника, і для е, президента Франції Макрона. Макрона. Тому ось що таке Будапештський меморандум. І я просто дивуюся, чому українська влада, український МЗС на кожній е, міжнародній трибуні не говорять про Будапештський меморандум і про те, що світ зобов'язаний виконувати норми Будапештського меморандуму, тому що там не просто підписи лише там трьох країн наших союзників, там за цим стоїть і Франція, і Німеччина. Я коли проводив переговори щодо Китай ядерного стоїть за Будапештським Е, меморандумом. Ну, Китай, Франція вони приєдналися, але я про інше хочу сказати. Коли я проводив переговори е, щодо ядерного роззброєння, в мене майже кожного дня були делегації з різних країн, тим більше європейських, і питали як голову делегації: ну, ми. Готові вам все зробити, і економіку підняти, і все. Тільки рухайтеся шляхом до деядеризації України, тобто е, знищуйте ядерну зброю. Тому е, це не позиція тільки Британії і США, це і позиція і пані Меркель, ну тодішнього канцлера. Е, Коль був е, тоді канцлером, коли починалися переговори. І е, м, те ж саме стосується і президентів е, Франції. І якби український МЗС знав цю новітню історію України, в тому числі і цей процес, як він відбувався, я думаю, що він буде набагато ефективніше використовував Будапештський меморандум. Я можу порекомендувати книжку Історія ядерного роззброєння України, яка вийшла в 2015 році, 2015 році, як почалася агресія. Я зібрав усі архівні е, документи, які стосуються процесу е, м, е, ядерного роздягання України, і нехай вивчають, нехай вивчають можливості, які втратилися, і використовуючи цю історію, нехай озброюються новою позицією України щодо того, як треба вести і з ким треба вести переговори по деокупації і Криму, і України. А, Пане Юрию, сейчас вот то соглашение, которое было заключено между Германией и США а, по вопросу Северного потока-2, сравнивают с Будапештским меморандумом. Называют это соглашение Будапешт-2. Вы с этим согласны? Ну, е, Путін уже ж прокоментував ще гірше. Він сказав, а яке це має відношення до нас? Ну, це були якісь там декларації. Ми, вони не мають юридичної сили, і ми е, на це не реагуємо жодним чином. Про що б вони не домовилися? Хоча вони домовлялися на користь Росії, якщо говорити е, відверто. Е, Тепер чи наскільки це Будапешт 2 чи, м, чи Мінськ 3, е, це покаже м, практика. Але я думаю, що ні, не буде е, навіть в лапках Будапешту 2. Чому? Тому що е, Росія має тут справу не з Україною, де вона впливала на позиції перших керівників, на парламентську більшість, на уряд сусіді і браття, як е, до сьогоднішнього дня повторює як мантру Путін. Вони будуть мати справу уже із незалежними державами, які керуються і національними інтересами, і інтересами Європейського Союзу. Наприклад, сьогодні ви знаєте, що в Європейському Союзі вже створилася дуже потужна опозиція діям Німеччини і, зокрема, пані Меркель е, щодо Північного потоку. 2 чому? Тому що це енергетична безпека вже Європейського Союзу, де членами на рівних правах є і Польща, і Прибалтійські республіки, і ем, е, Чехія, і Словаччина, і інші. І не зважати на їхню позицію е, Європейський Союз не має права. Тим більше, що вже є рішення судове про те, що Газпром порушує умови. Продажу російського газу на європейський ринок, і Північний потік 2 тим більше буде порушувати ці правила Європейського союзу, не Польщі, не Прибалтії, а Європейського Союзу. Тому е, однозначно можна стверджувати, що попереду у Німеччини ще дуже складна і довга боротьба, і вже своїми колегами по Європейському Союзу за те, щоб російський газ по е, Північному потоку 2 почав. Постачатися на європейський е, ринок. Це юридична складова. А тепер е, політична складова. Байден е, надзвичайно досвідчений м, політик, ну, колоса, 50 років е, в політиці, причому на міжнародному рівні. Він же очолював у Сенаті е, комітету закордонних справах. До речі, Байден е, ще у 93-му році як голова комітету проводив парламентські слухання в Сенаті щодо того, що український парламент відкинув пропозиції президента Кравчука щодо ратифікації одночасно договору СТАРТ про скорочення стратегічних наступальних озброєнь і договору про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна країна. Ми тоді це повністю е, відкинули як е, те, що шкодить національним інтересам України. І от е, в США одразу підняли, ну зрозуміло, з подачі Росії е, страшенний гвалт, що Україна відмовляється від зобов'язань щодо е, руху до без'ядерного статусу. Е, Виступав заступник директора ЦРУ із цим питанням і на е, запитання Байдена. А що Україна порушила у плані відмови від е, свого майбутнього без'ядерного статусу? Той каже, так а от Кравчук написав вже Бушу листа про те, що він зобов'язується знищити всі стратегічні озброєння за сім років. На що Байден каже: а ви знаєте, скільки наші президенти підписували і листів, і міжнародних договорів, які Сенат і парламент, Конгрес відхилили. Тобто до тих пір, поки парламент не ратифікує, жоден міжнародно-правовий акт не вступає у силу. На запитання Байдена, а в Україні що інша практика ратифікації? Має право президент без парламенту вводити в дію міжнародні договори? Мабуть, ні, каже заступник директора ЦРУ. На що Байден тоді каже? Ну то тоді Україна нічого не порушувала. Це просто як шлях до того, Так. що таке Байден і, У нас і- і минутка його ще. рівень. Е, От е, і, повертаючись до теми е, і ядерної зброї, і Будапештського меморандуму, і загалом безпеки, я хотів би наголосити на тому, виходячи з своєї практики. Це велика практика. Майже 30 років в політиці, е, депутат п'яти скликань, 6 років міністр, е, голова двох переговорних процесів. Можу однозначно сказати, що е, позиція України на превеликий жаль, найбільшою мірою була незрозуміла Заходу щодо своїх національних інтересів. І коли Захід, в тому числі США, були готові не просто підтримати Україні в процесі ядерного роззброєння, а ввести нас за ручку в НАТО е, за декілька років, Україна відмовилася. А тепер е, вона звинувачує там і Америку, і, до речі, і ту ж Німеччину у всіх гріхах. першу чергу це відповідальність української влади, яка ніколи не керувалася національним інтересом, і це продовжується 30 років. Дякую вам дуже, пане Юрію. Çoq sağ oluñız, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Спасибо за интересную беседу. Юрій Костенко, народний депутат України першого, е, четвертого, шостого скликань, міністр охорони навколишнього середовища 1992, 95, 98 е, роках. А, м, э, Мы, к сожалению, с вами э, с- сейчас прощаемся, но буквально на 4 минутки. Эфир телеканала АТР. Далее продолжает информационная программа э, «Заман» на украинском языке. Не пропустите самые актуальные, самые свежие новости. Сейчас Sayğılı dostlar, biz yayınlarımızğa devam etemiz. Şimdi ukrain tilinde Zaman informatsion programmasını seyir etmege unutmañız. Mühbirlerimiz soñki haberlerni sizlerge azırladı. Atta üç daqqa qala körüşkence. Dayan, Qırımım, biraz daa sabır eyle. İradeñ büyük, qar tübünde algül olıp açasıñ. Sel olıp, ufaq-tüfek taşnı yoldan yuvasıñ. Dağ qaya kibi susıp tursañ bile. Dayan, tış sıqıp, yumruqlarnı toplap, sevgiñe, dülberligiñ çeberlikke teñ yoqtır. Tamırsız quru qoray kibi keçkenler çoqtır. Ketecekler, teniñe öz tikenin saplap. Savuşır yarañ. Seni güzel bağça yaparmız. Biz içün bugün qara-beyaz, dost-duşmanıñ beyan oldı. O qara qalpler içün de belki sayılı künler qaldı. Evlâdım, qartal qalqın, qanat yayarmız. 57% українців підтримують створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Такі дані опитування оприлюднив фонд Демократичні ініціативи спільно з центром Разумкова. Абсолютна більшість громадян України підтримує утворення такої автономії після звільнення півострова від російської окупації. У порівнянні з 2018 роком підтримка утворення кримсько-татарської національної автономії зросла на 7%. Таке рішення найбільше підтримують на заході країни 66% опитаних та у центрі 64%. Найменше на півдні та сході. Там її підтримують трохи більше 40% респондентів. Для мене особливо дуже важливі цифри це зростання підтримки Крим ідеї кримсько-татарської автономії, тому що ми пам'ятаємо, що коли спочатку це висувалося, це не знаходило підтримки і розуміння в суспільстві. Зараз ми має, бачимо, що більшість підтримує зрост, е, цю ідею створення кримсько-татарської автономії, і абсолютно позитивно сприймається закон про корінні народи, так який був прийнятий. Тобто, на відміну від того, що твердить російська пропаганда про те, що там щось розколює, щось підбурює і так далі. Ми бачимо, що абсолютно спокійно це українці сприймають і сприймають по всіх регіонах. Законопроєкт про кримсько-татарську національну територіальну автономію Криму був підготовлений ще у 2017-2018 роках за участі Конституційної комісії. Про це зазначив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він прокоментував інтерв'ю президента України Володимира Зеленського, в якому той заявив, що знає про напрацювання попередньої влади, але їх треба узгодити з офісом президента та представниками корінного народу. Я розумію, що е, пан президент е, має на увазі, і він про це, до речі, говорив е, в цьому своєму інтерв'ю, що має бути узгоджений з його офісом проєкт, і цей проєкт має е, розробити, е, роз- ну, має бути підготовлений на основі Кримської платформи, узгоджений з представницьким органом корінного народу і представлений йому як президентові. Я думаю, що ми на короткі терміни виконаємо цей заклик президента України. Все буде добре. Президент Володимир Зеленський скасував закон про створення в окупованому Криму вільної економічної зони, ухвалений у 2014 році на 10 років. Цей закон ухвалили після окупації Росією півострова. Ним передбачалося, що громадяни, які проживають в окупованій частині країни, можуть не платити податки в Україні. Разом з тим, українці в Криму були прирівняні до нерезидентів країни. Це означало, що для них вводилися додаткові обмеження. Через цей статус вимушені переселенці та мешканці з окупованих територій мали обмежений доступ до банківських послуг на вільній території України. За ініціативи народних депутатів, зокрема Рустема Умірова, цей закон у липні скасували. Президент Зеленський під час інтерв'ю з журналістами на острові Зміїний говорив, що збирався підписати закон про скасування виз на саміті Кримської платформи 23 серпня, але зробив це раніше. Нарешті Верховна Рада його скасувала. Пане президент, Да. ви його ще не підписали. Ну, я все підписую, коли мені приносять. Скажу вам чесно, я збирався всі ці закони підписувати, чесно кажучи, на кримській платформі. Моя ідея була в залученні інших лідерів до цієї важливої справи. Слідом за Керчю під водою опинився і окупований Сімферополь. Упродовж пари годин впали майже півтори місячні норми опадів. Затопило вулиці і підземні переходи. Місцями вода досягала пояса. Крім того, присипало і градом. На вулиці Глинки вода приходила дуже швидко, і водії не встигли прибрати свої автівки, а чийсь транспорт навіть поплив. Так вот э, с рынка на Кубанской вытекает вода рекой и как ванну наполняет вот эту именно территорию. Э, Видите, как затопила сейчас машина, вот Мерседес этот вот грузовой ехал и не доехал, поймал гидроудар. Через негоду десяток літаків не могли приземлитися на Сімферопольському летовищі. Вже вкотре не витримали удару стихії і стріха терміналу. Дісталося і торговельним центрам і крамницям. Вода заливала приміщення, псуючи товар. Тепер належить підрахувати збитки. Здравствуйте. Злива оживила і спраглий Салгір. Місцеві фільмують бурхливі потоки, як в гірської річки, там, де ще нещодавно було ледь по кісточки. Уровень поднялся, наверное, метра на полтора, да? Если не на два. За підрахунками окупаційної влади, підтоплено 12 прибудинкових територій. Але синоптики попереджають розслаблятися зарано, бо можливі нові сильні зливи. Минулої доби окупанти вбили українського воїна Василя Островського. Боєць 24-ї бригади імені короля Данила другим цього місяця поліг від кулі російського снайпера. Крім того, окупанти били зі 120-х мінометів поблизу Кримського, а південне Красногорівку, Невельське, Новозванівку та Нью-Йорк ворог обстріляв з гранатометів та іншої зброї. Крім того, на Луганщині був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10, а на Донеччині ворожого безпілотного літального апарату типу Квадрокоптер з перетином лінії розмежування. На ворожі обстріли наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Про факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ, застосувавши встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку, 20 серпня, порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. По той бік лінії фронту окупанти намагаються посилити своє угрупування. Повідомили в українській розвідці. Зокрема, на окупованих територіях Донеччини та Луганщини збирають так званих резервістів. Зокрема, на тимчасово окупованій території у Донецькій та Луганській областях завершується підготовка до зборів з 24 по 28 серпня з військовозобов'язаними запасу. Протягом тижня окупантами уточнено приписний склад, який буде залучатися до зборів і здійснення оповіщення повістками резервістів за місцями роботи. Крім того, завершується розгортання наметових містечок і підготовка пунктів прийому особового складу та техніки. У Києві парад, а в Москві істерика. Російські пропагандистські ефіри розірвали кадри з репетиції маршу українських військових на честь Дня Незалежності. Бійці десантно-штурмових військ, крокуючи хрещатиком, заспівали відому пісню українських ультрас, присвячену російському президенту Владіміру Путіну. Перехожим сподобалося, вони аплодували і підспівували військовим. А от пропагандистку Скабєєву кричалка у виконанні збройних сил неабияк розлютила. Украинский Талибан, так можно называть теперь соседнее государство, пробил новое дно. Кричалку эту показывать я не стану, чтобы не рекламировать идиотов, но в интернете можно найти. Хочется сказать важное. Российско-украинским отношениям после этой песни на параде украинских военных хана. Канада намагається евакуювати якомога більше афганців. Про це оголосив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Однак, за його словами, угрупування Талібан заважає людям навіть просто потрапити в міжнародний аеропорт Кабула. Ми закликаємо Талібан надати афганцям вільний доступ до аеропорту. Нам потрібна можливість відвести людей до безпечного місця. Ось чому ми ведемо роботу в аеропорту. Маємо таку можливість. Просто треба, щоб люди змогли туди потрапити, поки Талібан заважає їм це зробити. За останню добу з країни на літаках вивезли близько п'яти тисяч дипломатів, співробітників охоронних компаній, працівників гуманітарних організацій і простих афганців. Військові літаки продовжують здійснювати рейси цілодобово. За словами Трюдо, Канада планує прийняти не менше 21 тисячі афганських біженців. При цьому вона не визнає Талібан законним урядом Афганістану. Угрупування активізувало наступ після того, як президент США Джо Байден оголосив про прискорене виведення американських військ з країни. 15 серпня таліби увійшли до столиці, а президент і вся політична верхівка утікли. Армія здалася без бою, після чого бойовики увійшли до президентського палацу. Угрупування вже правило в Афганістані 20 років тому. Тоді діяли жорсткі закони шаріату. Жінкам не дозволялося навчатися або працювати, і навіть виходити з дому без чоловіка. Цього разу Талібан запевняє, що послабить правила. Так вони не збираються мститися опонентам, а також обіцяють поважати права жінок. Тим часом тисячі афганців все ж намагаються утекти з країни, побоюючись відплати. У районі аеропорту твориться хаос. Глава Пентагону недавно оголосив, що поки американські військові не можуть вийти на вулиці Кабула і забезпечити людям доступ до аеропорту через усі блокпости Талібану. В країні залишаються 4,5 тисячі американських військових. Зараз вони зайняті процесом евакуації у самій повітряній гавані. Вашингтон веде перемовини з Талібаном, щоб забезпечити людям можливість покинути Афганістан. На вільній частині України зафіксували 1600 нових випадків COVID-19. Одужали 882 людей, ще 26 померли внаслідок хвороби. Найбільше нових випадків COVID-19 зареєстрували у Києві, Одещині, Донеччині, Запоріжжі та Харківщині. За даними МОЗу, за тиждень захворюваність зросла на 23%. Тим часом кількість українців із першою дозою ковід-вакцини наближається до 5 мільйонів. У Міністерстві охорони здоров'я закликали не відкладати рішення про щеплення і відвідати один з пунктів вакцинації. Сьогодні на територію України заїхало вже понад 15 мільйонів доз вакцини. Наразі в кабінетах і в центрах масової вакцинації є е, більше 7 мільйонів доз вакцини. До кінця серпня приїде ще 2,5-2,2 мільйона доз вакцини. У вересні, як мінімум, 6,5 мільйона доз вакцини поставлять в Україну. Тому вакцина є і вона постачається в тому числі і завдяки партнерству з Європейським Союзом. Тому всі бажаючі можуть прийти до пунктів щеплень, отримати е, повноцінний захист для того, щоб е, наступила в нас в, е, в Україні і в світі нова реальність. Тобто, щоб ми повернулись до, до пандемічного життя, коли карантинні обмеження повинні будуть скасовані. А в Криму окупанти зафіксували 590 нових випадків COVID-19. 21 людина померла внаслідок хвороби. Усі мешканці тимчасово окупованих територій можуть вакцинуватися від COVID-19 у будь-якому з пунктів щеплення та центрів масової вакцинації на вільній території України. Здавалося, цього не станеться ніколи, але найгірші прогнози не виправдалися, і на вулиці Рима цього літа все ж повернулися черги з туристів. Попри 30-градусну спеку, сотні людей чекають в надії побачити пантеон. From there to here, around 40 minutes. Від того місця сюди близько 40 хвилин. Не дуже, дуже жарко. It's too hot. Чому? Тому що потрібно почекати. Так, не дуже приємно, але всім все одно, аби туди потрапити. Туристи зникли з Італії, коли в лютому минулого року тут почали виявляти перших хворих ковідом. Країна першою в Європі закрилася для мандрівників і ввела локдаун. Сьогодні заходи послаблюють. Однак усім відвідувачам на вході потрібно пред'явити сертифікати вакцинації або негативний тест на ковід. Це наш останній день. Ми хотіли побувати в пантеоні. Ми не можемо упустити такої можливості, тому встали в чергу. Нормально. Вчора ми дві години чекали тесту на ковід, так що нічого. Стояти у черзі готові навіть місцеві жителі. У світі лише один пантеон. Якщо хочете його побачити, потрібно почекати. А не хочете, просто купуйте книгу і почитайте її у будинку. На туризм припадає 13% ВВП Італії. У 2019 році столицю країни відвідало понад 19 мільйонів туристів. Цього року очікують, що відвідувачів буде близько 14,5 мільйонів. Одна з найруйнівніших за сотні років. Так кажуть про лісову пожежу, яка палає у Франції біля Лазурового берега. Вона почалася у понеділок за 40 кілометрів від курорту Сен-Тропе. Двоє людей загинуло, ще 27 постраждали. Щонайменше 10 тисяч було евакуйовано з будинків, готелів і туристичних наметових містечок. За три дні мобілізували більше як 1200 пожежників. У департаменті ВАР згоріло 7100 гектарів. Тож ця пожежа стала п'ятою найбільш руйнівною на півдні Франції за сотні років. Влада повідомляє, що зараз вогонь ослаб, бо спадає спека і стихає вітер. Але під контроль пожежу поки взяти не вдається. Гасять як із землі, так і з повітря. Цього літа від пожеж постраждало майже все Середземномор'я. Горить Туреччина, Греція, Італія, Алжир та Іспанія. Так просто зараз на північному заході від Афін четвертий день палає велика пожежа. Гасять її також вогнеборці з Польщі. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков надійна допомога. Селям алейкум, хайырлы aqşamlar. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Плюс 3 8067 63 46 130. Можете присоединяться к нам по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon, адрес которого сейчас наши режиссеры выведут на экраны. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Также не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. А этот блок я бы хотела начать со следующих важнейших э, новостей из Афганистана. Наши корреспонденты подготовили сюжет, э, где э, расскажут о последней ситуации в Афганистане и о международной реакции на то, что там происходит. Я предлагаю вместе посмотреть, и далее мы представим нашего гостя и начнем нашу беседу. Ось так сьогодні виглядають вулиці Джалалабаду. Таліби відкривають вогонь по громадянам Афганістану, які мітингують в підтримку національного прапора. У світі ж продовжують осмислювати і реагувати на події в Афганістані. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон домовився з президентом США Джо Байденом вже наступного тижня провести в режимі онлайн віртуальну зустріч представників країн Великої Сімки. Під час зустрічі провідні політики світу планують обговорювати проблему гуманітарної допомоги Афганістану і розробити план підтримки для біженців. We will judge this regime based on the choices Ми будемо судити про цей режим, виходячи з вибору, який він робить, а не за його словами, його діями, його ставленням до тероризму, злочинності та наркотиків, а також гуманітарним доступом та правом дівчат отримувати освіту. Захист прав людини залишається найвищим пріоритетом. Defending human rights will remain of the highest priority. В той же час Євросоюзі розглядають можливість співпраці з Талібаном. Ми повинні встановити зв'язок із владою в Кабулі, тому що вони там. Талібан виграв війну, тож нам доведеться говорити з ними, вести діалог, коли це стане необхідно, щоб попередити потенційну гуманітарну і міграційну кризу. Цей діалог повинен бути зосереджений також на тому, як запобігти поверненню іноземних терористів, що використовували Афганістан як платформу. Ми будемо говорити з новою владою, такою, якою вона є. Натомість Велика Британія та Канада недвозначно заявили, вони не визнають Талібан законним урядом Афганістану. З приводу ситуації в Афганістані збиралась і Рада безпеки ООН. За підсумком зустрічі була прийнята колективна заява. Члени Ради безпеки знову підтвердили важливість боротьби з тероризмом в Афганістані, щоб територія Афганістану не використовувалася для загроз або нападу на будь-яку країну, і щоб ні Талібан, ні будь-яка інша афганська група або окрема особа не підтримували терористів, що діють на території будь-якої іншої країни. З приходом Талібану до Кабула гостро постала проблема евакуації. Тисячі афганців та представників інших держав хочуть полишити Афганістан. Жахливі кадри з міжнародного аеропорту Кабула, де люди штурмують літаки, шокували увесь світ. Своїх громадян готова евакувати і Україна. Зокрема, до МЗС по допомогу звернулось понад 150 громадян. Однак повернути їх додому поки не вдається. Ми готові до евакуації. Зараз у нас є можливість, немає достатньо безпечних умов, щоб літак піднявся у повітря. У Кабульському аеропорту неможливо нічого прогнозувати. Літак повинен був вилетіти вчора, але довелося переносити постійно виліт. Але він обов'язково вилетить. Анастасія Шершень, АТР. С нами сейчас на прямой связи журналист, публицист, диссидент Александр Подрабинек. Александр Пинхосович, здравствуйте, добрый вечер. Добрый вечер. Расскажите нам, пожалуйста, как э, в России смотрят на ситуацию в Афганистане? Ну, в России, э, если говорить об обществе, то оно не слишком сильно озабочено тем, что происходит за ее границами, потому что Россия вообще достаточно провинциальная страна. Но если говорить о политически активной части, то э, в обществе э, политическая оппозиция э, относится с э, большим э, недоверием к тому, что сейчас происходит в Афганистане, с большой, с большой осторожностью, с, э, м, с плохо скрываемыми надеждами на то, что что-нибудь получится. Это очень, очень слабые надежды на то, что э, государство э, Афганистан э, останется м, правовым и хотя бы таким, ну, в такой мере демократическим, которым оно было до сих пор. А, м, э, Все опасения, все высказывают опасения насчет того, что права человека в, Афганистану, в Афганистане станут ну, просто э, м, некоторой э, совершенно отдаленной мечтой. А власть в свое время, э, власть в свою очередь, э, ведет э, абсолютно непоследовательную э, политику, и то, как она мечется сегодня и в последнее время, то э, осуждая э, Соединенные Штаты и НАТО за вмешательство в Афганистане, э, то подвергая э, критике за то, что они уходят оттуда, это выдает, э, ну, выдает э, совершенно ясно отсутствие э, четкой стратегической э, политики в этом отношении у нашей власти. Мгм. В России организация «Талибан» признана э, террористической, но э, при этом мы видим, как э, руководство России ведет переговоры с э, руководством э, «Талибана». Означает ли это, что в ближайшее время мы можем э, увидеть возможное признание со стороны э, России «Талибана» и вычеркивание ее из списка террористических организаций? Это очень возможный исход. Возможно, они даже не будут вычеркивать из списка террористических организаций, потому что, ну, судите сами, они же э, не должны были бы общаться с террористами. Это в России уголовные преступления, э, поддержка террористов, общение с террористами. Тем не менее, э, и министр Лавров, и другие чиновники встречаются с ними, обсуждают. Они не боятся закона и считают себя выше э, закона. А, у- установить с ними отношения они вполне могут. А, Наша власть, нынешняя власть, находится в такой в двойственной ситуации. С одной стороны, они хотят а, установить хорошие отношения со всеми, а, кто оппонирует свободному миру, кто оппонирует Западу, Соединенным Штатам. А с другой стороны, они понимают, что Талибан — это угроза для э, южных соседей России, для бывших э, советских республик Таджикистана, Узбекистана, э, для м, все- всех мусульманских э, э, народов, всех мусульманских стран, потому что влияние Талибана может э, э, о- оказаться значительным на этих, на этих территориях. Они, конечно, этого опасаются. Потому что, поэтому, я думаю, они будут некоторое время в такой в двойственном таком положении и будут выбирать э, оптимальную, позицию для себя. То есть есть вероятность такого гибридного проникновения идей Талибана, в том числе и на мусульманское население России, на Кавказ и на Среднюю Азию. Правильно ли вас поняла? Вы понимаете, если рассматривать ситуацию в Афганистане в последние десятилетия, то мы увидим, что Талибан пришел к власти в 96 году, 1996 году, после того, как были разрушены государственные институты в Афганистане, после долгой советской оккупации этой страны. И приход Талибана это была реакция на насильственную оккупацию страны. И сегодня ситуация может также повториться. Талибан будет, пока они ведут себя довольно умеренно, да, по многим отзывам, но, мне кажется, почти неизбежным обострение ситуации и создание тоталитарного государства, может быть, даже такого же, какое было в, после 96 года. И в этом случае, конечно, можно ожидать экспансию таких крайних террористических экстремистских взглядов на религиозной почве во все мусульманские общины. Но если мы говорим про Таджикистан, потому что в эти дни высказывалось огромное количество опасений насчет того, что талибы могут пойти дальше, могут пойти на Таджикистан, то Таджикистан это ОДКБ. Не придется ли России ввязываться снова в войну? И не просчитал ли этот ход, возможно, лидер Америки, США Джозеф Байден, когда уходил с Афганистана? Мне трудно сказать, что просчитал господин Байден и что не просчитал. Мы совершенно ясно видим, что они не вполне способны просчитывать даже ближайшие последствия. Об этом э, говорит такой спешный уход э, американских военных из Афганистана. Практически mm-hmm. это бегство сродни тому, которое было в 1975 году в, из Южного Вьетнама. Я затрудняюсь сказать, просчитали они или нет, но то, что Россия будет пытаться сохранять свое влияние в Таджикистане и в Узбекистане, это абсолютно ясно, потому что претензии Путина и Кремля на восстановление геополитического господства в рамках бывшего Советского Союза, в границах бывшего Советского Союза, это одна из главных, одна из главных скреп Кремля, одна из главных его идей. Поэтому, конечно, они будут всячески сопротивляться проникновению Талибана в эти страны. Угу. Но все же вы считаете, что вывод американских войск с Афганистана это провал США, это провал Джозефа Байдена? Я думаю, что это не просто провал США, я думаю, что это провал всего свободного мира, всего Запада, потому что в 21 веке недооценивать возможности глобализации последствий такого режима, как установил Талибан, какой устанавливала Аль-Каида, который устанавливало исламское государство, это значит быть абсолютно, вести себя абсолютно непрофессионально, не учитывать такие последствия, ну, по-моему, просто невозможно. И если свободный западный мир пасует перед терроризмом, то это не просто станет трагедией для Афганистана, конечно, в первую очередь для Афганистана, mm-hmm. но это очень даже отзовется и на всех остальных странах. Достаточно вспомнить 11 сентября 2001 года. В Талибане заявляют, что они не, буду, не будут прибегать к практикам 1996 года по 2001, и, очевидно, они хотят таким образом легитимизировать сегодня свою власть, договариваться с международными партнерами, с международным сообществом и так далее. Но, как вы думаете, стоит ли для начала этому верить, и надолго ли это? Я думаю, что то вообще говоря, логика авторитарных режимов такова, что они должны либо ослаблять гайки и двигаться к демократии, либо зажимать гайки и закручивать их, и становиться все более откровенным тоталитарным режимом. Вот другого пути не дано. Сегодня они, может быть, чувствуют себя неуверенно, может быть, им нужна покладистость западного мира в отношении их прихода к власти, и они поэтому дают такие дорогостоящие обещания. Но, во-первых, это совершенно не означает, что они будут их выполнять. Это раз. А во-вторых, люди, которые дают эти обещания, могут уйти со временем в тень, а придут те люди, которые будут строить по-настоящему тоталитарное общество там, и это нетрудно, и это было, и они могут просто это захотеть повторить. Я думаю, что у них даже на самом деле и выхода особого нету. Ну, вот по поводу э, демократизации, э, Талибан уже заявил, что они не будут делать из Афганистана демократическое государство. Основу управления страной э, составят законы шариата. Это официальное заявление Талибана, которое сегодня прошло в новостях. И все же интересно, на ваш взгляд, почему не было оказано никакого сопротивления со стороны местного населения, местной афганской армии, количество которой составляет 300 тысяч, а количество талибов 75. Э, вот почему все-таки, на ваш взгляд, не было этого сопротивления? А, ну, э, во-первых, на войне не всегда побеждает сила, а чаще побеждает ярость угу. и пассионарность. И афганская армия, я полагаю, была очень сильно деморализована а, отказом от поддержки а, войсками НАТО и американцами. Я думаю, их это деморализовало, и они практически сложили оружие. Но, с другой стороны, нельзя говорить, что нет никакого сопротивления, и сейчас э, ну, возрождается что-то вроде Северного альянса, mm-hmm. и сын э, Масуда, э, Ахмад Шах Масуда, пытается вместе с бывшим вице-премьером, вице-президентом пытается создать на севере страны сопротивление нынешнему режиму. Гражданская война, в общем, еще не закончена и неизвестно, что еще дальше получится. И все-таки я думаю, что в Афганистане есть э, здоровые силы, ориентированные на демократию или, по крайней мере, не признающие э, диктатуры, религиозные диктатуры. И я думаю, что они будут сопротивляться. В общем, прогнозы, определенные прогнозы делать рано. Может быть, ситуация может развиваться по-разному. Будем следить за событиями. Спасибо вам большое, что нашли время и подключились к нам э, в эфир. Александр Подрабинек, э, журналист, публицист, диссидент с России, был с нами на прямой связи. Как действительно отметил Александр Пинхосович, сын э, лидера Северного альянса Ахмад Шах Масуда, известного как Панджерский лев, убитого смертником Аль-Каиды в 2001 году, объявил войну Талибану. Обращение Ахмад Масуда-младшего к своим сторонникам опубликовало французское издание. Давайте послушаем, о чем он говорит. Я успадкував від свого батька його боротьбу за свободу афганців. Цей бій тепер мій. Ми ніколи не здамося. Наші бійці, старі молоді моджахеди, тут в Панджшері знову взялися за зброю. Приєднуйтесь до нас. Ми разом напишемо нову сторінку в історії Афганістану. Це буде нова глава у вічному опорі пригноблених тиранією. А тем временем рейтинг президента США Джозефа Байдена упал до 46% после захвата талибами Афганистана. Такие результаты совместного опроса Reuters, проведенного 16 августа по итогам э, внеш... э, минувшей недели, были опубликованы на средствах массовой информации. Уровень поддержки Байдена самый низкий за время его президентства, говорится э, в цитате. Давайте ее послушаем. Также, также верховный представитель Европейского союза по иностранным делам и политике безопасности Жозеф Боррель назвал захват боевиками Талибана власти в Афганистане самым важным геополитическим событием с момента аннексии Крыма. Давайте послушаем Жозефа Борреля. Це найважливіша геополітична подія з часів анексії Криму Росією у 2014 році. С нами сейчас на прямой связи Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. Пане Володимире, вітаємо вас. Селям алейкум. Вітаю вас, доброго вечора. Да. Пане Володимире, относительно ситуации в Афганистане, как вы думаете, вывод американских войск, войск с Афганистана – это прямой результат того, что сегодня происходит, или же эти процессы, вне зависимости от вывода войск, были неизбежными? Насколько я понимаю, и судя по оценкам различных экспертов, причем зарубежных экспертов, специалистов по проблеме, Мало кто ожидал, что вот предыдущее правительство Афганистана, президента Гани, что оно продержится долго. Угу. Вот я читал такие прогнозы еще вот до событий, которые произошли в последние дни, что это предыдущее правительство могло продержаться от полугода до двух лет. Были надежды на то, что мог быть некий компромиссный вариант, то есть создание некого коалиционного правительства, некий переходной период. Но все эти прогнозы не оправдались. Вот главный шок для США и западных стран заключается именно в том, что предыдущее правительство пало буквально за несколько дней, ну, чуть больше, нежели за неделю. Конечно, это связано с выводом американских войск, но это готовилось давно. Решение об этом принято было еще при президенте Трампе. И даже отложили вывод войск. При Трампе планировалось, что в мае их выведут, вывели их вот до конца июля. Ну а дальше вот началась вот эта цепная реакция. К великому сожалению, это урок на будущее. Перефразируя классика предыдущей политической эпохи, советской эпохи, всякая революция чего-либо стоит, когда она умеет себя защищать. Угу. Вот, к сожалению, в Афганистане та власть не смогла защищать себя. И, кстати, это вот очень важный аргумент для Украины в общении с западными партнерами. Мы должны показывать, напоминать, подчеркивать, что как раз Украина, во-первых, умела бороться сама за свою свободу и умела себя защищать. Да, были ошибки, связанные с потерей Крыма, когда не боролись, а вот затем уже начали защищать и показывать, что мы умеем защищать и свою страну, и свою государственность. То есть вывод мы должны сделать такой, что Соединенные Штаты Америки ценят настоящих, надежных и сильных союзников и помогают только сильным, которые сами готовы себя защищать, так? Совершенно верно. Но об этом надо говорить. Об этом надо напоминать, это надо подчеркивать. Просто так сейчас это не пройдет. То есть на автомате к такому выводу в Вашингтоне или в Брюсселе не придут. Они сейчас в шоке. Это эмоциональное потрясение. Я думаю, что для Соединенных Штатов это наибольшее эмоциональное потрясение после поражения в войне во Вьетнаме. Mm-hmm. Меньшее, конечно, по масштабам и последствиям, но все равно достаточно серьезное. И они должны сделать правильные выводы. И мы, мы должны очень мягко, корректно показывать контраст, что да, у нас есть немало проблем, да, у нас есть коррупция, но э, коррупция, которая была у нас и остается, к сожалению, еще, она нам не мешает все-таки бороться и защищаться. И э, вот в этом тоже главный контраст с Афганистаном. И это, кстати, тоже урок с точки зрения эффективности американской помощи. Потому что э, нам э, Соединенные Штаты давали, в том числе на укрепление обороноспособности, в сотни раз, даже не в десятки, в сотни раз меньше, чем Афганистану. И мы защищались, по сути, без особой поддержки, в том числе и американской. Джавелины дали с опозданием, когда уже активная фаза боевых действий закончилась. По Крыму никаких серьезных действий со стороны Соединенных Штатов не было. Поэтому Украина фактически защищалась сама. Помощь со стороны Запада была минимальной. И мы об этом должны мягко, корректно, но напоминать. И показывать, что западная помощь тем странам, которые находятся вот в сложной ситуации, вынуждены себя защищать, она должна быть более эффективной. И нужно учитывать именно фактор самостоятельной способности защищать себя. Пане Володимире, и еще вот такой вопрос, если посмотреть на вывод американских войск с Афганистана с другой стороны и предположить, что сейчас разыграна такая очередная шахматная партия в геополитике, и таким образом Соединенные Штаты Америки создали мегапроблему для России и Китая и подняли тем самым ставки. Вот вы согласны, есть ли жизнь в таких, в таких ну, размышлениях? Вы видите на моем лице ироничную улыбку. Да. Я читал эту версию, кстати, в российских СМИ. Угу. Ну, это одна из версий. В российских СМИ очень много разных версий. Кто-то злорадствует над американцами. Кстати, наши пророссийские СМИ тоже злорадствуют вот над поражением Соединенных Штатов. Хотя не забывают, Соединенные Штаты наступили на те же грабли, что и Советский Союз. Просто Советский Союз воевал 10 лет, э, а Соединенные Штаты там застряли на 20 лет и потратили гораздо больше Советского Союза. Но это так э, для сравнения. Но другая версия, что вот, мол, конспирологическая, это, мол, американцы специально так сделали. На самом деле, вот, тут нет какой-то проблемы для Китая. Китай очень мягко имеет контакты с талибами. Россия пытается вступать в контакт с талибами, но у россиян, я напомню, Талибан считается запрещенной организацией. Да. И любое российское СМИ должно это упоминать. Любое упоминание о Талибане должно сопровождаться. Это запрещенная в России организация. Поэтому там не все так просто. И, конечно, для России это тоже будет вызов. Но э, я абсолютно не верю вот в эту конспирологическую версию, что это такая хитрая задумка Соединенных Штатов. Ничего подобного. Любой дипломат, который знаком с ситуацией, вам скажет, американцы сейчас в сильнейшем эмоциональном шоке. И Байден, и вот Меркель недавно, руководство Евросоюза, Союза, они вынуждены были признать, политика и Соединенных Штатов, и Запада в Афганистане вот все последние 15-20 лет, к сожалению, была большой ошибкой. И вот из этого надо сделать правильные выводы на будущее. А как теперь, на ваш взгляд, будет складываться международное признание власти Афганистана, вот того нового государства, которое они создали, ну, называется, если не ошибаюсь, Исламский Эмират Афганистан? Ну, еще одно исламское государство появляется в Азии, в районе Центрального Востока. И регион сам по себе всегда был сложный, и сейчас ситуация будет тоже непростой. Есть риск экспансии, экспансии религиозного экстремизма в Центральную Азию. Угу. Поэтому как бы, вот все зависит от того, какой будет ситуация внутри Афганистана, будет ли повторение тех эксцессов, которые были в период первого прихода талибов к власти, вот в 90-е годы, когда и памятники культуры разрушались, и были очень жесткие консервативные правила, ограничения, ну, то есть страна вернулась в средневековье. Если режим будет относительно умеренный, вот я это так аккуратно говорю, относительно умеренный, если не будет каких-то массовых репрессий, каких-то ди диких нарушений прав э, людей, включая массовое убийство, то тогда будут э, осторожно признавать этот режим, с ним придется иметь дело. Более того, вот я отмечу, уже сейчас э, вольно или невольно, но приходится с талибами договариваться, дипломатам разных стран. Например, вот надо эвакуировать сейчас и дипломатов, журналистов, специалистов, которые работали в Афганистане, плюс часть афганцев, которые хотят выехать и которые боятся репрессий, которые боятся там оставаться. Об этом надо договариваться, договариваться и с талибами. Надо создавать гуманитарные коридоры для вывода и вывоза людей из определенных регионов Афганистана. Есть, кстати, риск гражданской войны. Такие тоже проблемы были в Афганистане в 90-е, в начале 2000-х годов. Поэтому придется с талибами иметь дело, но все будет зависеть от того, насколько умеренной будет их внутренняя и внешняя политика. На фоне Пока этих... сказать точно ничего нельзя. Да, и по этой теме последний вопрос. На фоне этих событий, на фоне событий в Афганистане, вчера в нашем эфире политический аналитик из США Рамис Юнус сказал, что Соединенные Штаты Америки уже не гегемон в мире, уже не мировой лидер, и они уже не представители мирового жандарма. Это слишком радикальное утверждение? Или... Ну, они не были представителем мирового жандарма. Они сами играли роль международного жандарма, но играли ее когда? В 90-е, начале 2000-х годов. Ну и я не говорю уже про период Холодной войны. Там было противостояние с Советским Союзом. Ну вот 90-е годы и начало 2000-х годов, да, Соединенные Штаты набрали на себя роль такого мирового полицейского. Это, наверное, более корректно. Жандармы — это такое царское понятие, старорежимное российское. А вот они играли роль международного полицейского, мирового полицейского. Операции, две операции в Ираке против Саддама Хусейна. Потом вот операция в Афганистане, это все было подтверждение этой роли. Но начиная с Барака Обамы, Соединенные Штаты сами стали отказываться от этой роли. А Трамп вообще стал проповедовать политику изоляционизма. Он считал, что надо сосредоточиться на внутренних проблемах. Байден, по сути, продолжил вот те решения, которые были приняты вот по выводу из Афганистана американских войск, которые были приняты еще при Трампе, а впервые появились еще даже при Обаме. Так что это не сейчас началось. Началось гораздо раньше, это продолжается уже как минимум около 10 лет, эта тенденция. И, скорее всего, хотя Байден и провозгласил, что Соединенные Штаты вернутся, ну, имеется в виду к более активной роли в международных Да. отношениях, в полной мере они эту роль вряд ли смогут выполнять, особенно учитывая вот этот афганский эффект. Им придется действовать консолидированно с Западом, придется думать, каким образом поддерживать международный порядок вот после всего того, что сейчас произошло в, в Афганистане. В Соединенные Штаты Америки 30 августа с рабочим визитом летит президент Украины Зеленский. Он там должен провести переговоры с Жозефом Байденом. Пане Володимире, какие ваши ожидания от этого визита? Сможем ли мы увидеть какие-то конкретные договоренности, какие-то соглашения, что не менее важно, гарантии по Северному потоку-2? Что касается гарантий по Северному потоку, забудьте. Да. Ну, понимаете, то, что есть, вот эта декларация Соединенных Штатов и Германии, это не гарантии. Это как Будапештский меморандум. Это обещания, которые еще надо каким-то образом реализовать на практике. Угу. А реализовать их можно только через переговоры с Россией, в которых должна участвовать и Украина. Пока этого нет. И думаю, что украинская сторона должна постоянно напоминать и Вашингтону, и Берлину о том, что то, что они пообещали, они должны реализовать на практике. Поэтому эта тема не будет главной. Ее будут обсуждать, о ней будет говорить Зеленский, но главной будут другие темы. Двусторонние отношения с Соединенными Штатами и вопрос об укреплении двустороннего сотрудничества в сфере обороны и безопасности. Насколько я наслышан, готовится подписание двустороннего соглашения о военном сотрудничестве. Это будет рамочное соглашение, но тем не менее это важный шаг вперед, потому что подобных соглашений у нас с Соединенными Штатами не было. И если удастся его подписать, а шансы на это достаточно высокие, то это будет очень серьезный шаг вперед. Конечно, это не означает, что Соединенные Штаты будут воевать в Украине против России. На это тоже не стоит надеяться, тут не надо быть каким-то идеалистом. Но Соединенные Штаты могут более системно оказывать нам военную помощь в рамках вот такого соглашения. И мы его можем использовать как инструмент для планирования системной поддержки Украины. И, скорее всего, будет некий совместный политический документ по итогам этого визита. Плюс встречи. Встречи не только с руководством Соединенных Штатов, но и с влиятельными представителями американской общественности. Я думаю, что этот визит будет очень важен для дальнейшего развития двусторонних отношений между Украиной и Соединенными Штатами. А могут ли быть какие-то прорывы по кейсу Донбасса? Потому что Дмитрий Кулеба, министр иностранных дел Украины, после визита с Ермаком в Соединенные Штаты Америки по прибытию сюда говорил о том, что будет непосредственно обсуждаться вопрос безопасности, вопрос оккупированных территорий, в частности Донбасса. Вот как вы думаете, в этом вопросе будет какой-то прорыв? Возможно, будет ли восстановлен формат Волкер-Сурков или возможное привлечение США к нормандскому формату? Но это надо обсуждать не только между Украиной и Соединенными Штатами, это надо обсуждать с Россией. Вот что касается присоединения Соединенных Штатов к нормандскому формату. Вот если бы нечто подобное прозвучало после встречи Меркель и Байдена, вот тогда да, тогда можно было бы говорить, что да, американцы хотят присоединиться к нормандскому формату. Пока я такого желания не вижу. Что касается возобновления отдельного канала переговоров между США и Россией, ну, возможно, я этого не исключаю. Сейчас идут рабочие консультации по линии Госдепартамента США и МИДа России. Там по целому ряду вопросов. Это и кибератаки, и вопросы безопасности, там, обеспечение нормальных работ дипломатических учреждений двух стран. Все это обсуждается. Может быть, этот канал будет восстановлен. Посмотрим. Но вот тут как раз опять об Афганистане вспомню. Угу. Мне кажется, сейчас американцы не пойдут на принятие каких-то кардинальных новых решений, в том числе и по Донбассу. Тем более их надо принимать только с Россией. Так. Э, Да, потому что они будут отходить от афганского синдрома. Вот какое-то время э, они будут действовать очень и очень осторожно. Э, И в этом плане вот как раз мы можем использовать э, визит Зеленского в США в это время. Он может быть хорошим э, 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 поводом для Байдена показать, что не все так плохо, что не все пропало. Потому что сейчас Байден под очень резкой критикой в Соединенных Штатах после всего, что произошло в Афганистане. А тут на примере Украины можно показать, что э, у, у Соединенных Штатов есть надежные союзники и есть позитивные кейсы, позитивные примеры, а не только вот такие, э, какие случились в Афганистане. Также м, канцлер Германии Ангела Меркель в пятницу, как сообщают средства массовой информации, то есть 20 августа, за, э, должна встретиться с российским президентом э, Владимиром Путиным э, в Москве. И там говор- э, говорят, что среди тем встречи будет Украина и Афганистан. И 22 августа она уже приедет в Украину. Э, В пресс-службе эм, с- канцлера Германии сообщают о том, что это будут однодневные визиты. Не странно ли, что сразу после визита в Москву канцлер Германии приезжает в Украину и снова вопрос Украины будет обсуждаться в Москве без Украины? Подождите. Но а, вопрос э, э, Донбасса и России будет обсуждаться в Киеве без России. Вот встречная а, оценка. Вас это не смущает? Меня нет. Но мы, Потому что- сторона, но мы сторона, на которую напали. Мы сторона, которую... Правильно, а Россия сторона конфликта. А Россия сторона конфликта. Э, Поэтому то, что происходит, э, это в дипломатии называется челночная дипломатия. Канцлер ФРГ едет, вот так Киссинджер действовал э, в 70-е годы, когда появился этот термин. Он ездил то э, в Израиль, то в, Араб, в столицы арабских государств и согласовывал компромиссные варианты. Так и здесь. Э, Меркель едет сначала в Россию и обсуждать э, будет, э, насколько я понимаю, тему э, начала переговоров по транзиту российского газа, продолжению транзита российского газа через украинскую территорию. И, конечно, тема возобновления переговоров в нормандском формате. Э, Потом те же самые темы она будет обсуждать в Киеве. И, в принципе, логично. Сначала надо узнать, э, она знает позицию Зеленского. С Зеленским она же встречалась. И Зеленский озвучивал украинские интересы по двум этим темам. И э, Меркель сама пообещала вот в совместной декларации с э, Байденом, что они э, будут поддерживать э, продолжение транзита российского газа через Украину. Вот это надо обсудить сначала с Путиным, узнать его реакцию, его позицию. А, Может быть, там удастся о чем-то договориться. После этого она должна это согласовать с Зеленским. Это абсолютно нормальная переговорная практика. Более того, правильная практика в условиях, когда Россия саботирует нормальный переговорный процесс в нормандском формате. И когда э, Россия ставит ультиматумы э, по поводу встречи э, Зеленского и Путина. Так что э, Меркель, может быть, в последний раз будет исполнять роль посредника. Я вам скажу откровенно, я никаких прорывов от, э- от этих визитов не жду. Э, э, Я знаю оценки некоторых э, дипломатов э, европейских. Э, Они это называют не без иронии прощальная гастроль, прощальное турне Ангелы Меркель. Э, Поэтому э, о каки- о каких-то договоренностях э, серьезных э, придется говорить, когда в Германии появится новый канцлер. Э, Существует такая снова конспирологическая теория у нас в стране, что э, якобы Ангела Меркель во время визита в Украину и переговоров с Зеленским будет настаивать на имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство. Ну, она об этом уже заявляла. Тут никакой конспирологии. Она озвучила эту идею еще, когда Зеленский был в Берлине. Но э, Зеленский совершенно справедливо в ответ напоминает. Для начала надо прекратить стрелять на Донбассе. Надо прекратить огонь. Надо возобновить устойчивое перемирие. Не может быть э, мирный процесс на основе односторонних уступок Украины. Та сторона тоже должна идти навстречу. И ее задача прекратить огонь. Поэтому Меркель может озвучивать все, что угодно. Э, Но э, для того, чтобы договариваться, нужно э, конфликтующим сторонам идти навстречу. Еще раз подчеркну, все же прекрасно понимают, Меркель уходит. Поэтому какие-либо серьезные договоренности могут быть только уже с ее преемником. Она в лучшем случае может помочь, если Путин согласится, конечно же, быстрейшему началу переговоров вот о продолжении транзита российского газа, но эти переговоры наверняка будут достаточно долгими и сложными. Там быстрого результата не будет. А во-вторых, может попытаться э, вот, договориться о том, чтобы состоялось, может быть, тоже для нее прощальный саммит э, э, лидеров стран нормандского формата. Но это зависит от Путина. Удастся ей Путин убедить или нет. Зеленский давно эту идею поддерживает. Поэтому я пока э, очень сдержанно оцениваю перспективы этого визита. Никаких прорывов, никаких кардинальных решений от этих визитов Меркель в Москву и в Киев, ну или там в Сочи, куда она поедет, я не ожидаю. Дякую вам дуже, пане Володимире. Çoq sağ oluñ, что нашли время и подключились к нам в эфир. Володимир Фесенко був з нами на прямому зв'язку, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень. Часть. Мы прерываемся сейчас буквально на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите. Sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalınıñ yayınında «Zaman» informatsion programmasını seyir etmege unutmañız. Men ise sizlerni Allah qısmet etse yarın bu studiyada soñki haberler, aktual adiseler ile selâmlaycam. ATR ile oluñız. Körüşkence. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков надійна допомога. Eşit yımşaq yapraqlarnıñ türkülerini, Yarın kelse pencereden yarıq ursa. Eşit Qırımımnıñ dülberligini, Quşlar yırlap azbarıñdan uçsa. Eşit, bu qırlarım kökten yüksek, Quru özenimniñ qoqularını. Güller aça, pişe taze ötmek, Tuz qoqusı, deñiz dalğaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcaq yerden öse, Özen suvu aqa, küneş oynay. Qırım, ep yerlerden maña güzel. Bu sevgiden küçlü sevgi olmay. Etraf tıtıs, küneş yoq. İsinmege ateş yoq. Bıqtım tiller botqasından, Laf etmege tildeş yoq. Uymaq içün zamanğa, Tükürile vicdanğa. Bir qaç qaşıq çın qatıla, Qazan-qazan yalanğa. Şefqatqa kin aşlanğan, Yurt közleri yaşlanğan, Güya aqnıñ qara ile qarışması başlanğan. Baba-dede ülkesi, Dalğalarnıñ ökesi, Buzla yatqan yuvşanlarnıñ İñiltisi, öpkesi. Aşqıña atlandırdıñ, Aqılımnı aldırdıñ. Yanmaz edim, tutaştırdıñ, Sevmez edim, sevdirdiñ. Ukrainlerniñ %57-si qırımtatar milliy-territorial muhtariyeti teşkil etilmesine qol tuta. Bunı Fond demokratiçeskaya initsiativa, Tsentr Razumkovanen beraberlikte keçirgen soravnıñ neticeleri köstere. Ukrainlerniñ çoqusı yarımada işğalcilerden azat etilgen soñ qırımtatar muhtariyeti teşkil etilmesinen razı. 2018 senesi neticelerine köre, tamır halqnıñ muhtariyeti teşkil etilmesi meselesinde qol tutqanlarnıñ sayısı yedi fayızğa artqan. Böyle qararnı eñ çoq Ukrainanıñ ğarbiy regionlarında destekleyler, soravdan keçirilgenlerniñ %66-sı qol tuta, Ukraina merkeziy regionlarında soravğa celp etilgenlerniñ %64-i destekley. Desteklegenlerniñ eñ az sayısı Ukrainanıñ şarqiy ve cenübiy regionlarında qayd etile, anda desteklegenlerniñ sayısı 40 fayızdan biraz ziyadedir. Для мене особливо дуже важливі цифри це зростання підтримки Крим ідеї кримськотатарської автономії, тому що ми пам'ятаємо, що коли спочатку це висувалося, це не знаходило підтримки і розуміння в суспільстві. Зараз ми має, бачимо, що більшість підтримує цю ідею створення кримськотатарської автономії, і абсолютно позитивно сприймається закон про корінні народи, так, який був прийнятий. Тобто, на відміну від того, що твердить російська пропаганда про те, що там щось розколює, щось підбурює і так далі, ми бачимо, що абсолютно спокійно це українці сприймають і сприймають по всіх регіонах. Qırımtatar milliy-territorial muhtariyeti aqqında qanun leyhası da 2017-2018 seneleri Anayasa komissiyasınıñ iştiragi ile azırlanğan edi. Bunı Meclis reisi Refat Çubarov Ukraina prezidenti bergen intervyüsını izaatlar eken ayttı. Zelenskıynıñ sözlerine köre, o, sabıq akimiyetniñ bu meselede çalışmaları olğanından haberdar eken, amma bu deñişmeler Prezident ofisi ve tamır halq temsilcilerinen uyğunlaştırılmalı, dey. Я розумію, що пан президент має на увазі, і він про це, до речі, говорив в цьому своєму інтерв'ю, що має бути узгоджений з його офісом проєкт, і цей проєкт має розробити, ну, має бути підготовлений на основі Кримської платформи, узгоджений з представницьким органом корінного народу і представлений йому як президентові. Я думаю, що ми на короткі терміни виконаємо цей заклик президента України. Все буде добре. Prezident Volodımır Zelenskıy işğal etilgen Qırımda 2014 senesi on yılğa teşkil etilgen Qırım serbest iqtisadiy zona qanunını lâğu etti. Bu qanun Ukrainanıñ işğal etilgen territoriyasında yaşağan Ukraina vatandaşlarını bergi tölemekten boşatqan edi. Bunen beraber, bu qanun vastasınen işğal etilgen territoriyada yaşağan insanlar rezidentlikten marum etilgen edi. Bundan sebep mecburiy köçkenler ve işğal etilgen Qırım sakinlerine bank hızmetleri berilmesi qısmınen sıñırlanğan edi. Halq deputatları, şu sırada Rustem Umerovnıñ teşebbüsi ile qanun lâğu etilmesi meselesi köterildi. Prezident Volodımır Zelenskıy Zmiyinıy adasında jurnalistlernen körüşkeni vaqıt qanun lâğu etilmesini 23 avgust Qırım platforması sammiti keçirilgeni vaqıt imzalamağa işandırğan edi, amma ertece imzaladı. Нарешті Верховна Рада його скасувала. Пане президент, Да. ви його ще не підписали. Ну, я все підписую, коли мені приносять. Скажу вам чесно, я збирався всі ці закони підписувати, чесно кажучи, на Кримській платформі. Моя ідея була в залученні інших лідерів до цієї важливої справи. Çaqmağanlıqta qabaatlanğan Enver Topçı işğalciler mahkemesi belgilegen para cezasını töledi. Adet üzre, cöreme kapiklernen toplanıp, Qopqaçıqta bankqa ketirildi. İşğalciler mahkemesi İçki qasabasınıñ sakinini nasıldır Ümidcon Dadocanov ile içtimaiy ağlarda yazışqanı aqqında işğalci uquq qorucı organlarına haber etmegeni içün qabaatlı olaraq tanıp, 40 biñ ruble cöreme belgiledi. FSB versiyasına köre, nasıldır Dadacanov, sanki dersiñ, İGİL sıralarına qoşulıp, çetelde cenkleşmekte. Amma advokatlar qayd etkenine köre, mahkemede Topçige yazğan sözde Dadacanov kerçek insanmı, o şimdi ne yerde bulunğanı ve o sağmı, yoqmı belgilep olamağanlar. Меня признали виновным по статье 205.6, статья о недоносительстве, с чем я не согласен, и признали виновным, предъявив штраф в размере 40 тысяч рублей. Сегодня вот я оплатил этот штраф, не согласен с этим обвинением. И Çoq sağ oluñız, большая благодарность всему cemaatu, который все это время посещал все суды, не оставался в стороне, были солидарны во всем. И пусть Аллах убережет наш народ, иншаллах, от подобных ситуаций. Мы поддерживали его в течение этих всех месяцев, чтобы не оставить нашего брата в единстве, в одиночестве. Мы не согласны с этим решением, но собрали, cemaat собрал эту сумму, кто сколько мог, рублями, червонцами, кто сколько мог, столько дал. Не только удар по Энверу Топчи, этот удар по всему крымскому народу, по всем мусульманам Крыма. Э, Эти, эти штрафы, баснословные штрафы для нашего народа в данный момент, в этой ситуации. Конечно, мы не согласны с этими штрафами. Это штрафы незаконно обвиняют нас, э, незаконно обвиняют в недоносительстве, в терроризме, непонятно в чем. Это геноцид над нашим народом. Keriçten soñ Aqmescitni suv bastı. Bir qaç saat devamında bir yarım aylıq sağanaqlar norması tüşken. Soqaq ve yerastı keçitlerini suv basqan. Bazı yerlerde suv seviyesi bel seviyesine qadar köterildi. Bunen beraber bir çoq burçaq da yağdı. Aqmescitteki Glinki soqağında suv o qadar tez keldi ki, insanlar arabalarını qurtarıp yetiştirmedi. Bazı insanlarnıñ arabaları atta yaldadı. Так вот э, с рынка на Кубанской вытекает вода рекой и как ванну наполняет вот эту именно территорию. Э, Видите, как затопила сейчас машина, вот Мерседес этот вот грузовой ехал и не доехал, поймал гидроудар. Sağanaqlardan sebep onlarca uçaq Aqmescit avalimanında qonıp olamadı. Avaliman terminalınıñ tavanı küçlü yağmurğa dayanalmastan aqıp başladı. Ticaret merkezleri ve tükânlar zarar kördi. Suv tükânlarda olğan bir çoq malğa zarar ketirdi, endi ise zarar miqdarı sayılmaqta. Здравствуйте. Sağanaqlar tınç olğan Salğır özenini uyattı. Yerli sakinler suv aqımlarını çıqarıp, internette paylaşa. Tınç olğan dağ özenleri de tolıp taşmaqta. Уровень поднялся, наверное, метра на полтора, да? Если не на два. İşğalciler ükümetiniñ esaplamasına köre, 12 mesken ev ve azbarnı suv basqan. Sinoptikler ise kefsermege erte dey, çünki kene de küçlü sağanaqlar olmasını tahmin eteler. Keçken kün cebede işğalciler ukrain arbiyi Vasil Ostrovskiyni atıp öldürdi. Korol Danilo adına 24-nci brigada askeri bu ay devamında nişancı qurşunından öldürilgen ekinci ukrain arbiyidir. İşğalciler Krımskaya qasabası civarında 120 kalibrli mayınlar atqan. Yujnaya, Krasnogorovka, Novozvanovka ve Nyu-York qasabalarını duşman küçleri granata atıcı tertibatlarınen ücüm etken. Крім того, на Луганщині був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10, а на Донеччині ворожого безпілотного літального апарату типу Квадрокоптер з перетином лінії розмежування. На ворожі обстріли наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Про факти порушень з боку російсько-окупаційних військ. Українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ, застосувавши встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку, 20 серпня, порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Ukraina istihbaratçıları haber etkenine köre, işğalciler öz arbiyleri sayısını arttırmağa tırışa. Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ işğal etilgen qısmında sözde yedek askerlerni toplap başlağanlar. Зокрема, на тимчасово окупованій території у Донецькій та Луганській областях завершується підготовка до зборів з 24 по 28 серпня з військовозобов'язаними запасу. Протягом тижня окупантами уточнено приписний склад, який буде залучатися до зборів і здійснення оповіщення повістками резервістів за місцями роботи. Крім того, завершується розгортання наметових містечок і підготовка пунктів прийому особового складу та техніки. Kiyevde parad, Moskvada ise isterika. Rusiye teşviqatçısını Ukrainanıñ mustaqillik kününe bağışlanğan paradnıñ repetitsiyasında çıqarılğan video şaşırttı. Hreşçatik soqağı boyunca marş ile keçken desant ücümci askerleri ukrain futbol mühlisleriniñ Rusiye prezidenti Putin aqqında belli yırını icra ete. Teşviqatçı Skabeyevanı bu yır pek açuvlattı, bundan sebep atta Ukrainanı qorquzıp başladı. Украинский Талибан, так можно называть теперь соседнее государство, пробил новое дно. Кричалку эту показывать я не стану, чтобы не рекламировать идиотов, но в интернете можно найти. Хочется сказать важное. Российско-украинским отношениям после этой песни на параде украинских военных хана. Kanada çaresi olğanı qadar afğanlarnı tahliye etmege tırışa. Bunı Kanada baş naziri Jastin Trüdo haber etti. Onıñ sözlerine köre, Taliban birleşmesi Kabulnıñ halqara avalimanına insanlarnı keçirmey eken. Ми закликаємо Талібан надати афганцям вільний доступ до аеропорту. Нам потрібна можливість відвести людей до безпечного місця. Ось чому ми ведемо роботу в аеропорту. Маємо таку можливість. Просто треба, щоб люди змогли туди потрапити, поки Талібан заважає їм це зробити. Soñki kün devamında memleketten beş biñge yaqın diplomat, qaravullıq şirket hadimleri, gumanitar missiya temsilcileri ve adiy afğanlar tahliye etildi. Arbiy uçaqlar gece-kündüz insanlarnı taşımaqta. Trüdo qayd etkenine köre, Kanada eñ azından 21 biñ Afğanistan qaçağını qabul etecek. Bunen beraber, Kanada Talibannı Afğanistannıñ resmiy ükümeti olaraq tanımaycaq. Amerika Birleşken Devletleriniñ prezidenti Co Bayden Afğanistandan Amerika askerleri çıqarılması aqqında ilân etken soñ Taliban faalleşti. Avgustnıñ on beşinde talipler memleket paytahtına kirdi, prezident ve diger memurlar memleketten qaçtı. Ordu cenksiz teslim oldı, bundan soñ talipler prezident sarayına kirip yerleşti. Taliban birleşmesi 20 yıl evelsi Afğanistanda ükümdarlıq yapqan edi. O vaqıt sert şariat qanunları çalışa edi, qadınlarğa tasil almağa, çalışmağa ve atta evden erkeksiz çıqmağa yasaq etile edi. Endi Taliban şartlarnı biraz yımşatacağını bildirip, raqiplerini cezalamaycaqlarını aytalar, bunen beraber qadınlarnıñ aqları riayet etilecegini bildireler. Bu vaqıt ise biñlernen afğanlar memleketni terk etecek ola. Avaliman civarında haos üküm sürmekte. Pentagon yolbaşçısı Talibannıñ blok-postları olğanı içün Amerika askerleri Kabul soqaqlarına çıqıp, insanlarğa avalimanğa kirişni açıp olamağanını ayta. Memlekette dört yarım biñ amerika askeri qalmaqta, şimdi olar avalimanda tahliye meselelerinen oğraşmaqta. Bu vaqıt ise Vaşington Taliban ile memleketni terk etmege istegen insanlarğa imkânlar açılması aqqında muzakereler keçirmekte. Ukrainada 1600 yañı koronavirus hastası belgilengen, 26 hasta vefat etken, 882 kişi tüzelgen. Yañı hastalarnıñ eñ çoq sayısı Kiyev şeeri, Odessa, Donetsk, Zaporojye ve Harkov vilâyetlerinde qayd etildi. Ukraina Sağlıq nazirliginiñ malümatına köre, keçken afta devamında hastalarnıñ sayısı 23 fayızğa artqan. Vaktsinanıñ birinci dozasını yaptırğan insanlarnıñ sayısı beş millionğa yaqınlaşmaqta. Sağlıq nazirliginde aşılama noqtalarınıñ birine muracaat etip, aşılanmağa aşıqmağa tevsiye eteler. Сьогодні на територію України заїхало вже понад 15 мільйонів доз вакцини. Наразі в кабінетах і в центрах масової вакцинації є більше 7 мільйонів доз вакцини. До кінця серпня приїде ще 2,5-2,2 мільйона доз вакцини. В вересні, як мінімум, 6,5 мільйона доз вакцини поставлять в Україну. Тому вакцина є і вона постачається в тому числі завдяки партнерству з Європейським Союзом. Тому всі бажаючі можуть прийти до пунктів щеплень, отримати е, повноцінний захист для того, щоб е, наступила в нас в, в Україні і в світі нова реальність. Тобто, щоб ми повернулись до до пандемічного життя, коли карантинні обмеження повинні будуть скасовані. İşğal etilgen Qırımda keçken kün devamında işğalciler 590 yañı koronavirus hastasını qayd etkenini haber ete. 21 hasta hastalıq ağırlaşması neticesinde vefat etken. Ukraina Sağlıq nazirliginde bildirgenlerine köre, işğal etilgen territoriya sakinleri Ukrainanıñ serbest territoriyasında bedava aşılana bile. Soñki yüz yıl devamında eñ virane orman yanğınları Frenkistannıñ Mina yalısında tarqalmaqta. Yanğınlar bazarertesi künü Sen-Trope kurortından 40 kilometr mesafede başlandı. Eki insan elâk oldı, 27 kişi yaralanğan, on biñge yaqın insan ev, otel ve musafirhaneden tahliye etildi. За три дні мобілізували більш як 1200 пожежників. У департаменті Вар згоріло 7100 гектарів. Тож ця пожежа стала п'ятою найбільш руйнівною на півдні Франції за сотні років. Akimiyet temsilcileri qayd etkenine köre, sıcaq ve yel eksilgenine baqmadan, yanğınnı kontrol altına alıp olamaylar. Yaz devamında Aq deñiz yalısında bir çoq yerde ormanlar yandı, Türkiye, Yunanistan, İtaliya, Cezair ve İspaniyada yanğınlar. Atina şimalinde dörtünci kün büyük orman yanğınlarını söndürip olamaylar, atta Poloniya yanğıcıları celp etildi. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков надійна допомога. Добрый вечер. Это телеканал АТР. В эфире Прайм Мацарский. Я Юрий Мацарский. Сегодня мне Прайм помогает вести Анастасия Рингис, э, редактор спецпроекта, спецпроекта «Как мы будем возвращать Крым». Настя, привет. Спасибо большое, что пришла сегодня. Привет, Юра. А, слушай, давай разберемся с самого начала. Что это за спецпроект? С таким, в принципе-то, громким и амбициозным названием. Давай разберемся. Українською мовою він а, «Як ми будемо повертати Крим». И этот спецпроект на четырех языках. Я много лет проработала журналистом в «Украинской правде», и меня пригласили э, вести этот спецпроект как приглашенному редактору вместе с Ольгой Духнич. И третий наш партнер в этом проекте – это Александра Дворецкая. Мы ее называем продюсер, координатор, менеджер по всем вопросам. И э, вот мы втроем а, были за- приглашены лаборатории журналистики общественного интереса, а, которую основали На- Наталка Гу- Гуменюк и ряд ее партнеров. А, В чем идея этого спецпроекта? Есть Крымская платформа, о которой а, в сентябре 2020 года на Генеральной Ассамблее заявил Владимир Зеленский и команда... Генеральная Ассамблея ООН. ООН, да. Э, Да-да-да. Именно. И команда, его команда а, на протяжении там, этого времени а, готовила Крымскую платформу. Крымская Это некая такая... некий такой Да. переговорный инструмент, с помощью которого украинская власть собирается привлечь к решению вопроса деоккупации Крыма, Крыма международное иностранных, сам- иностранных партнеров. Да. Да, международное сообщество, вот на сегодняшний момент там больше 44 стран, А, каждый день какие-то страны присоединяются и заявляют о своем О своей участии. поддержке. Да. А в чем уникальность нашего спецпроекта? В том, что фактически громадь, эм, общественная, обще, общественность, громадскость, а, м, я крымчанка, выучила украинский язык, мне сложно теперь переключаться на, на русский. Ам, э, Общественность а, присоединилась к этому движению. И этот наш а, спецпроект – это не инициатива государства, не инициатива МЗС или президента или партии. Это инициатива не- низовая. Она родилась в лаборатории журналистики м, общественного интереса. Они сказали, давайте сделаем эксперимент. Есть Крымская платформа как международная инициатива. Давайте соберем все смыслы, которые касаются Крыма в одном издании. Посмотрим, какие у нас проблемы, и посмотрим, где сейчас находится Украина в их решении. И фактически э, наш спецпроект, он состоит, ну, примерно мы себе так эм, рисовали что-то три важных блока. Это оценить потери Украины от оккупации, потери России общества, посмотреть, что за 7 лет произошло на полуострове, как изменилась жизнь, как изменилась экономика, как изменилась ситуация м, с правами людей, а, как изменилась ситуация с демографией, с экологией. И потом третий ключевой блок, ради которого мы и собирались, м, найти решения, которые позволят нам а, деоккупировать Крым. Мы говорим, а это история... Политические, дипломатические, военные. Какие решения могут быть? А мы, ам, м, понимаешь, а, на старте этого проекта нам все говорили, «А, ребята, вы хотите сделать работу, которую не сделали пока еще даже синктенки. Но мы же журналисты, мы э, всегда стараемся описать словами то, что еще не облечено ни в какие процессы. А, Конечно, возвращение Крыма — это настолько многослойный проект, и это такая большая задача, что я сразу скажу, а, раз- возможно, разочарую. У нас есть про милитаризацию, но у нас ничего нет про демилитаризацию в Крыму, кроме того, что она должна быть. У нас есть про экологические проблемы, но мы пока еще не нашли решения этим проблемам. В нашем журнале нет ответов на большинство вопросов, но есть ответ на ключевой вопрос. Нарратив по Крыму. Крим це Україна это наш базовый нарратив. Но нарратив «ми будемо повертати Крим» вот это и есть ключевая задача этого номера. Мы собрали всю информацию, при- м, пригласили многих э, журналистов, политиков, общественных деятелей для того, чтобы синхронизироваться. Потому что, да, у президента а, есть четкое намерение на то, чтобы деоккупировать полуостров. Он это заявил в на интервью, которое он давал нашей крымской редакции. И наша задача сейчас а, сделать все возможное, чтобы нарратив «мы будем возвращать Крым» стал обычным для украинцев. Потому что прежде всего мы этот номер расщи- ну, рассчитывали на украинскую аудиторию. Вот подожди, давай подойдем. Этот номер ты несколько раз упомянула. Я правильно понимаю, что главным продуктом, м, тот, который же можно в руках поддержать, а, м, вашего проекта является журнал? Я правильно журнал. понимаю? Вот мы И у несколько нас, раз к этому подходили. а, Давай поподробнее. Значит, у нас есть печатная версия нашего проекта, и есть еще онлайн-версии. А, Это одновременно четыре версии. Это а, украинская, русская, английская и крымско-татарская. Вернее, все я бы сказала, идентичны. крымско-татарская, украинская, английская, и, конечно, мы перевели на русский. Это, они все идентичны, да, эти Это, тексты? да, да, это э, спецпроект, который вот он просто вышел на четырех языках, на любом из этих языков можно прочитать. Скажи мне, пожалуйста, кто, вот ты так э, упомянула, что журналисты, специалисты, неравнодушные люди принимали участие в этом проекте. Кто эти люди? Можно в- на, ко- на, на, на кого-то из них пальцем уткнуть и сказать, мы выбрали этого человека потому-то и потому-то, и мы считаем, что его участие в нашей работе необходимо потому-то и потому-то. А, У нас а, достаточно длинный список редколлегии. У нас была Наглядова Рада, ну что-то вроде бы там такая как редакция, да. Там и Владимир Притула, там и Валентина Самар, Севгиль Мусаева, а, Анна Андреевская. А, И также у нас авторы пишущие. А, Среди них Андрей Клименко, это главный редактор Black Sea News, и это человек, который абсолютно... э, точно и каждый день работает на то, чтобы фиксировать заходы э, иностранных эм, Вот, кстати, кораблей. видим, да, Настя а, на обложке этого журнала. сама. а, В, извините, так, так получилось, что меня тоже решили поставить на обложку. А, У нас есть также, м, почему, например, Андрей Клименко, мы бла- брали и приглашали людей, у которых есть глубокая экспертиза и понимание ситуации в Крыму. И более того, ам, это экспертиза, которая сейчас работает на крымскую платформу. Потому что вот как наш журнал, он имеет м, много, з- много задач, и он многослойный, потому что прежде всего мы коммуницируем украинскому обществу готовность правительства возвращать Крым. И фактически мы говорим, давайте с нами. Вот возвращение Крыма определит внешнюю политику Украины и внутреннюю политику на ближайшие 10 лет. Я сейчас это говорю условно, и, возможно, мои слова кому-то покажутся, ну, чрезмерными, да, потому что, например, у меня спрашивают, а э, дипломатический путь, о котором мы описали, потому что все, что мы описали в журнале, это все базируется и на наших международных судах, и на работе наших дипломатов. Например, в журнале отсутствует военная реформа и то, как военные видят возвращение Крыма. Это уже наш следующий, ну, как бы шаг, который, конечно, он очень логичен, потому что никакие дипломатические договоренности без, сла- со слабой армией, они не работают. И да, а, Крым и Крымская платформа, и возвращение Крыма как нарратив запускают в украинском обществе ряд задач, ну, вот актуализируют ряд реформ. Например, реформа армии, а, военно-морской флот. Это все будет и поддержано, и актуализировано. Я, м, как крымчанка, всегда говорю, перестаньте смотреть на Крым как на проблему. Смотрите, если мы изменим... Слушай, ну Крым вот сейчас, а пока он оккупирован, это проблема, это головная боль для людей, которые там живут, это, Это головная правда. боль для Да. властей, головная боль для родных тех людей, которые уехали, головная боль для всех украинцев, которые, ну потому что кусок родины находится в руках у захватчика. Люди находятся каждый день в, в, в условиях ну, реальной оккупации. Мы все время слышим обыски, Да, да. аресты, суды. Конечно, это головная боль. Да, я прекрасно все это осознаю, но когда у тебя постоянная только головная... Почему я говорю, давайте смотреть на Крым шире. Давайте смотреть на то, что это и боль, и это и бой. Давайте искать в теме Крыма возможности. А какие, воз- о каких возможностях я говорю? Я говорю, что на- новый нарратив по Крыму, когда мы говорим, мы будем возвращать Крым, а международное сообщество говорит, ребята, у вас вы с этой сильной позиции мы готовы вам помогать, реформировать армию, участвовать в вашем строительстве военно-морского флота. Я говорю о том, что да, мы признаем, что это наша боль. Именно эта боль сублимироваться должна в действие. И до этого что изменилось? За эти 7 лет мы только и слышали, что Крым – это Украина, и насколько могли крымские правозащитники, представительство президента м, АРК, они делали все для того, чтобы к- хоть как-то м, выстроить какие-то сервисы для кры- крымчан, живущих в оккупации. Но сейчас у нас стоит следующий ряд задач. Вот этот нарратив и эта позиция, она заставляет реформироваться государство украинское, потому что понятно, что пока украинское государство не будет достаточно сильным для того, чтобы с- в случае деоккупации суметь правильно реинтегрировать оккупированные территории, до тех э, ну, пор это наша голубая мечта, которая зас- должна заставлять нас каждый день что-то делать. И э, я брала интервью у Дмитрия Кулебы, и мне настолько понравилось, как он э, Министра иностранных, иностранных дел, дел. да. да. И а, д- у него он ходит, а, он я его знаю с 2015 года, это очень а, наш м, очень ценностный дипломат, и он ходит в галстуке с крымско-татарской таймгой и говорит, «Е, це моя бойова кроватка. Я ну, пишаюся тим, що він такий. Ну, Потому что он очень глубоко понимает, что а, крымские татары, поддержка крымских татар и демонстрация этой поддержки не только важна для крымских татар, которые живут на оккупированном полуострове, это еще и важный сигнал в международное сообщество, что мы, мы, у- крымские татары и украинцы, мы вместе, а крымские татары для нас это мост в Крым. И, ну, вот А про вот это будет Кроме, много в журнале. кроме вот символизма, кроме очень важной, вот действительно, я сейчас без всякой иронии говорю, очень важной символической поддержки. Есть какие-то конкретные шаги а, по деоккупации Крыма, по, м, по какой-то, хотя бы по осознанию того, что нужно делать для того, чтобы Крым вернуть, которые уже сделаны властью или которые власть там каким-то образом а, задекларировала, что готовы сделать? Смотри, есть стратегия деоккупации Крыма. А я считаю, что очень конкретный инструмент – это Крымская платформа. Вот а, Крымская платформа, она создает для нас огромное поле возможностей. Это большой зонт. А, нельзя сказать, что вот, ну, оккупация все-таки это настолько ну, кризисное событие, что нельзя сказать, что у нас э, выросла экспертиза за эти 7 лет, как деоккупировать Крым. У нас вот я встречалась с Гюндузом Мамедовым, м, который создавал Крымскую прокуратуру, и он мне рассказывал, как в 2016 году а, самые элементарные вещи от базиса, да, от А до вот я прошел очень длинный путь, как они научились фикси... ну, м, работать, как ну, выстраивать правильную Ну а работу теперь что мы видим? для деоккупации. Гюндуза у- убрали из крымской прокуратуры. А, Гюн- Но не подписали еще. И насколько я понимаю, что заявление об увольнении еще не подписано. И там действительно сложный процесс. Но я имею в виду, м, я приводила пример а, о том, что а, нельзя ожидать, что у нас вот есть, а, ну, как бы Возвращение Крыма – это бег на длинную дистанцию. И тут самое важное – правильно организовать процесс. Я считаю, что этот процесс можно организовать правильно, только если мы будем действовать в синергии. И наш проект, он про то, как мы, крымские журналисты, объединившись друг с другом, многие из нас не виделись годами, с- вместе поставили себе задачу собрать все смыслы, которые важны для Крыма и которые важны для украинцев. И этот спецпроект, он будет, а, его уникальность еще и в том, что тысячу экземпляров на английском языке м, будет в презентаци- презентационных материалах для дипломатов со всего мира, которые приедут на крымскую платформу. И для нас это уникальная возможность была, как для журналистов, рассказать им, Давай так, вот если э, свести к нескольким абзацам, а, что смогут узнать иностранные дипломаты, иностранные специалисты о Крыме и о, о Украине в целом из того журнала, из того спецпроекта, который каждый из них получит. Вот что самое важное они почерпнут? А Самое важное то, что э, мы пытались передать, что мы понимаем проблематику Крыма глубоко. И мы понимаем, что этот вопрос не решится быстро. Этот вопрос решится, а, когда будут со- ну, оп- дол- должна быть определенная формула готовность украинского государства, а, благоприятная геополитическая ситуация, поддержка наших партнеров. Поэтому а, они узнают только то, что есть, что крымчане, живущие а, на материковой части Украины, ам, готовы работать на деоккупацию Крыма, и что связь а, с Крымом у нас есть. Расскажи несколько м, слов еще о тех людях, которые принимали участие в, в работе над э, спецпроектом. А, Мы так вкратце уже упомянули, ты упомянула там через запятую фамилии людей. Может быть, на ком-нибудь или на нескольких людях У нас- стоит остановиться отдельно поподробнее Да, поговорить? смотрите, у нас а, ам, есть в этом номере будет два больших интервью. А, Это интервью с Мустафой Аган, который взял Лидер Микола, крымско-татарского народа. который взял Микола, ну, на к- от телеканале АТР, я думаю, не стоит пояснять. Но хотя для аудитории, которая шире, чем аудитория все-таки, да, лидер крымско-татарского народа. Мы взяли, мы на старте проекта взяли м, большое интервью, а, полноценное, где он объясняет, как должен работать э, закон про коренные народы, и как, э, и для чего, почему важно крымским татарам крымско-татарская автономия и поправки в 10 статью Конституции. Микола Семена – это человек-легенда для Крыма, и для нас было особенно важно, они знают друг друга более 30 лет, и у них, э, ну, скажем так, э, очень у Миколы очень глубокое уважение к Мустафе, и они помнят вот эту историю с 90-х. Возвращение людей в Да. Крым. Да, это очень важная история. А вторая важная история – это интервью с Владимиром Зеленским, который отвечает на наши э, ну, острые вопросы, связанные с деоккупацией Крыма и с Крымской платформой. Скажи мне, пожалуйста, я тебя прошу прощения, что перебил. А были какие-то условия при организации э, этой самой встречи с Владимиром Зеленским? Что я имею в виду? Может быть, вам ставилась задача или ставилось условие ни в коем случае не поднимать те-то и те-то темы, ни в коем случае не касаться таких-то, таких-то персоналей? Или это все было вот действительно такой честный разговор? Вы, э, вы знаете, был разговор честный, и удивительно, что э, офис президента а, очень э, просто отреагировал на наш запрос. Мы сказали, мы делаем такой номер, мы хотим взять интервью. Мы считаем, там должно быть интервью а, Владимира Зеленского. Они сказали, хорошо, у нас будет вот такое событие, поездка на остров Змеиный. Если вам это удобно, то вы э, вертолетом мы вас доставим на остров Змеиный и потом доставим в Одессу. Справитесь? Справимся. Мы сели в автобус, приехали в Одессу и на острове Змеиный взяли интервью Владимира Зеленского. Давай мы сделаем сейчас небольшую паузу в разговоре с Зеленским и сейчас подключим к нашему с тобой разговору нашу с тобой коллегу Ольгу Духнич. Она редактор журнала НВ, и еще и э, соредактор проекта, вот того самого проекта, как мы будем возвращать Крым. Оль, привет, ты слышишь нас? А так, добрый день, чую вас чудово. Э, привет еще раз, спасибо большое, что ты присоединился сегодня к нам. Расскажи мне, пожалуйста, Оль, можем ли мы воспринимать этот проект и вообще те люди, которые э, читают или будут читать журнал или электронную версию, как такую вот дорожную карту по деоккупации Крыма? Или нужно как-то по-другому относиться к этому проекту? А, я думаю, что этот проект интересен тем, что мы, по крайней мере, собрали всю на сегодняшний день известную информацию о главных проблемах, главных потребностях и главных задачах, которые существуют в Украине для того, чтобы решать их в отношении оккупированного Крыма. Очень сложно говорить о дорожной карте, когда не готова дорожная карта у людей, которые принимают решения в этой стране. Но мы постарались набросать основные моменты, которые требуют решения и которые имеют свое развитие в долгосрочной перспективе. Скажи мне, пожалуйста, то есть это не, не альтернативная программа, не альтернативная государственная программа деоккупации Крыма. Это скорее а, какой-то такой экспертный взгляд на то, что было сделано не так и что можно еще сделать правильно. Да, я бы, и, э, я бы уточнила еще, что это взгляд крымчан, потому что журнал делали исключительно крымские журналисты, которые глубоко в теме а, а, очень разных проблематик, связанных с Крымским полуостровом. И они писали, опираясь на свои источники внутри оккупированного Крыма, они писали, опираясь на свой опыт. И я думаю, что это очень интересный продукт, потому что мы слышим голоса людей, для которых Крым не, без, не безразличен. И мы э, слышим озвученные проблемы и возможности, задачи, варианты решения этих проблем. Скажи, пожалуйста, что для тебя самое важное или, может быть, самое тяжелое из э, этого проекта? А, на, на, чтобы ты обратила особое внимание а, и зрителей нашей сегодняшней программы, и тех людей, которые будут читать спецпроект, знакомиться с ним? Безусловно, в проекте очень много эмоциональных, э, людских и живых историй. Он действительно получился по-настоящему человеческий. Ну и наиболее, наверное, э, яркий материал для меня — это материал оккупации очима підлітків и крымской молоді. Это материал рассказы молодых людей, подростков, юнош, девушек, которые росли в Крыму эти семь лет, которые длится оккупация. Они были маленькими детьми, и они переживали этот опыт, и они сейчас могут его отрефлексировать и рассказать. И это действительно очень интересно и э, очень глубокий опыт, по-настоящему берущий за душу. А где вы нашли, как вы смогли найти этих э, уже, собственно говоря, юношей и девушек, которые росли под оккупацией, которые, ну, детство которых э, выпало на такой непростой, мягко говоря, период? А, я думаю, что об этом может рассказать и Анастасия в студии, потому что она один из учредителей проекта «Оккупация очима підлітків». Я думаю, она расскажет подробнее. Но такие дети, которые переехали на материковую часть Украины, они действительно сейчас здесь есть, они хотят говорить. Есть а, огромный проект с большим количеством историй. Мы взяли только несколько историй. Я думаю, что Анастасия лучше и подробнее расскажет об этом проекте. Спасибо большое, Оля. Напомню, что это Ольга Духнич присоединялась к нашему разговору, редактор журнала НВ и соредактор проекта, проекта «Как мы будем, а, как мы будем возвращать Крым». Оль, благодарю тебя еще раз. Настя, видишь, э, тебе придется отвечать. Ольга сказала, что ты лучше знаешь, что ты э, глубже в теме. Итак, расскажи, пожалуйста, действительно важная история. Есть поколение людей, которые либо были совсем маленькими, когда началась оккупация, либо были подростками, и оккупация, по большому счету, разделила их жизни на до и, и продолжает разделять до сих пор. Расскажи немножко об этих детях. А, я хочу сказать, что спасибо Оле а, за ее комментарий. У нас а, такая синергия. Вот крымский вопрос – это тот вопрос, где не было никаких ссор, где мы все объединились. Вот а, мы с Натальей Лютиковой, наши дети рос, ну, учились в одной школе, она тоже крымчанка, и мы где-то в феврале а, придумали, вернее так, у нас учитель истории Владислав Штегельский, ему 25 лет, он тоже с оккупированной территории, он предложил в нашей школе принято делать проекты с детьми. И он говорит, вы знаете, я бы хотел проинтервьюировать ваших детей, которые видели оккупацию Крыма. И вот так родился этот проект. Мы на сегодняшний день записали 50 интервью с подростками, которые а, жили на оккупированных территориях в Крыму, в Донецкой, Луганской области. Это в рамках этого же самого проекта? А, да, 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 да. Но вот когда мы стали делать Крым, мы поняли, почему эти истории важны. Потому что детям, которым было от 11, 12, 13, 14 лет, они не возвращались ни в какую русскую гавань. Для них Россия никогда не была дружественным государством. Просто это соседнее государство. И когда ты смотришь на оккупацию глазами этих подростков, которые рассказывают... Которые я... никогда не жили в Советском Союзе, да, они для которых Москва никогда не была столицей Родины. И а, вот эти дети, они уникальны, потому что, во-первых, они очень все взросло мыслят. Вот сегодня нашим героям 17, 22, там, 21, 23. То есть они уже достаточно сложившиеся, и многие из них кто-то учится на политолога, на психолога. У них это люди с позицией. А, я просто была впечатлена тем, что самый большой шок, который описывают почти все, о том, что, вы знаете, вчера мы еще учили украинский язык и Тараса Шевченко, а потом однажды, а в один день к нам приходят учителя и говорят, а сегодня мы будем петь гимн России. Вот, этот, э, вот эта травма и предательство взрослых – это то, что идет рефреном в каждом интервью. А, ситуации разные. Например, крымско-татарские дети рассказывают такие вещи, что, вы знаете, на следующий день после оккупации почему-то наши дома стали помечать крестами. А, под порог сыпать землю. Вот, вот такие есть воспоминания у нас. Девочка Ниара. А это с какой целью делалось? Это... Э, я не знаю, что вот, вот в этом селении, где они жили, там вот таким образом отреагировали другие жители, что вот крымские дома... Соседи? Они... Да. Это а, какой-то прям совсем Потом, например, у нас есть... Нет, это не запредельная история, это вот э, история одной я из понимаю, героинь. Да, я понимаю, что... Ну, Кстати, я имею в виду, что она из Украины выглядит совершенно дико, когда да. людей начинают делить по национальному признаку и отмечать тех, кто э, в, с точки зрения национального, сейчас национального большинства, не какой-то не такой, какой-то другой. Э, это тоже сильно удивляет, но в каждой этой истории, когда ты начинаешь читать, а, ты находишь такие детали, о которых не говорили взрослые. Потому что ну, взрослая психика, она более устойчива. Мы такие детали не замечаем. Например, одна девочка, а, Виктория, говорит, я ехала, больше всего меня впечатлило, я до сих пор вижу эту картину в своих снах, когда я еду по Симферополю, и я вдруг вижу вооруженных людей на улицах города. И одна девочка подходит э, за рукав, э, тянет военного, и он поворачивается к ней с дулом автомата. Вот дети, они дали такие картинки, а, то, что мы а, вот про этих зеленых человечков и якобы а, бескровную оккупацию Крыма говорим, дети рассказали нам про свою психологическую травму, которую они получили. Эти истории, они очень важны, но в журнале у нас есть еще истории крымских политических э, заложников и истории э, крымских правозащитников. И почему Оля сказала, что наш журнал, он не только наши решения, они лежат в плоскости. скажем, политической. Мы больше решений искали в плоскости человеческой, потому что наша задача для того, чтобы оккупация состоялась, нужно, чтобы в украинском обществе был за... Деоккупация состоялась. Деоккупация. Да, извините. Деоккупация состоялась. Нужно, чтобы в крымском обществе был сформулирован запрос. Потому что, в отличие э, от других, скажем, политиков, Владимир Зеленский все-таки этот сигнал понимает. И последние опросы фонда э, Центра Разумкова и фонда Ильи, Ильи Кучерева, э, Илька Кучерева. Илька Кучерева а, показывают, что более 60% украинцев считают, что Крым должен быть частью Украины, считают, что деоккупация должна происходить. И это очень хороший сигнал власти, что общество готово, и мы это общество поддержим. А, За эти семь лет в отношении Крыма мы жили нарративами, которые созданы, ну, скорее всего, создавались э, как часть русских спецопераций, да, что Крым настолько уже, вопросы по Крыму настолько решены, что говорить о его деоккупации невозможно. Но в этом журнале мы приближаем. Самое классное политическое заявление в этом номере делает Джамала. Так, так. Мы не ожидали. Политическая Джамала. Да, Так, она хорошо. Э, Я считаю, что это политическое заявление, потому что когда певица говорит, не можна віддавати своє ані політично, ані думками, ані серцем. Я считаю, что вот это и есть наш ключевой месседж. А, И причем Сильные слова, которые, в журнале мы которые сделали... мощнее, чем любой другой профессиональный политик мог бы И произнести. в журнале, да, вот вы знаете, мы сделали с Джамалой, мы записали видеоблог, и в журнале у нас есть колонка, печатная версия, и есть а, по QR-коду можно перейти и посмотреть видео, где Джамала рассказывает свою историю, свое отношение к Крыму и свой путь деоккупации. Ее совет, ее рецепт, он настолько прост и настолько действен. Она говорит, общайтесь со всеми, с кем вы можете общаться в Крыму. Держите с ними связь. Это в наших интересах и в наших целях каждый раз коммуницировать и искать крымчан. Вот вы, например, говорит она мне, вы журналист. Ищите, общайтесь с журналистами из Крыма, которые сейчас живут в Крыму. Общайтесь со своими родственниками в Крыму, со своими коллегами. То есть создавайте эти человеческие связи. Да, вот эти тоненькие нити, из которых мы сплетем толстый канат, который мы будем возвращать Крым себе. Ну, вот как-то так. Мы отошли от разговора о встрече, об интервью с Владимиром Зеленским. А, Мы поговорили с Ольгой, поговорили о, о судьбах детей и подростков. Давай возвращаться к, к Зеленскому. А, Я к Зеленскому вернусь э, с удовольствием, потому что я была... э, Это первая моя встреча а, с Зеленским, вот э, такая длительная. Я была, во-первых, приятно удивлена тем, что он глубоко понимает, что сейчас происходит в Крыму. А второе, я была удивлена, приятно, что деоккупация Крыма и вот это намерение возвращать Крым, а, это не просто заявление, то есть он понимает, что должна быть очень качественная инфраструктура, очень качественно должна, дол- должен сработать офис крымской платформы а, внутри страны. То есть вот эти треки на возвращение, они должны быть внутри очень хорошо отработаны, потому что нет смысла просить международную помощь, поддержку, если мы не понимаем, как мы будем, для каких задач. То есть вот это четкое понимание задач, оно все-таки есть, хотя Хотя все-таки, знаете, крымская платформа и деоккупация — это как Linux, это а, с открытым кодом. Каждый программист может э, условно, да, как Linux, каждый может подточить под свои задачи, да, и улучшить систему. Так и крымская платформа — это история с открытым кодом. Если вы знаете как, приходите и встраивайтесь, и предлагайте свои идеи, потому что э, вот на сегодняшний день э, это а, выглядит как э, открытая история. И наш журнал, и наша, наш коммуникационный проект фактически это подтверждает. Мы пришли и сказали, мы хотим, для нас так важна крымская платформа, мы хотим а, помочь сделать информационный продукт, который усилит э, голос Крымской платформы. И нам все содействовали на всех уровнях. Что-то конкретное, что-то детальное удалось услышать от, э, а, от президента или от кого-то из его офиса? Есть какие-то Ну, у них, вот, ну, помимо понимания, я готов согласиться с тем, что у них есть понимание. Странно, если бы на там, третьем году президентства этого понимания не было, насколько важен Крым для Украины, насколько, в общем, оккупация – это страшная вещь. Но вот помимо этого понимания есть какое-то знание, что и как делать, куда двигаться, в каком направлении? Ты знаешь, я думаю, что такое знание есть. И давай честно скажем, есть открытая часть информации, есть закрытая. Я думаю, что есть часть закрытой информации, которая просто не озвучивается, потому что если вы наблюдаете за тем, как э, крымская платформа обесценивается российскими медиа, то вы понимаете, почему это происходит и почему часть э, решений, например, такие как подписание декларации или э, конкретика по крымской платформе, она остается за завесом, потому что есть большая, серьезная дипломатическая работа. А, это большая, серьезная дипломатическая работа. Какие надежды сейчас? Можно вообще возлагать какие-то Хорошо, надежды? смотри, Нет, нет, достаточно нет, нет. ли конкретно то, что украинцы получат помощь в отстраивании флота? Это конкретно? По-моему, это очень Конкретно. Это вот как раз очень Помощь конкретно. Британии э, украинскому, м, украинской армии в отстраивании флота. А, Помощь а, или объединение украинцев с Румынией, Молдавией и контроль Черного моря. По-моему, это конкретно. Я просто... э, Мне сложно говорить, а, э, потому что мне приходится говорить... Ну, сейчас вопрос как бы не ко мне, вопрос к тем архитекторам крымской платформы, которые понимают, как а, а, каждая нота отразится в общем этом музыкальном э, произведении. Мы всего лишь нота. Да, хорошо. И вот я Но- так до, но до, ты, но до, ты же, до. Но ты же не настоящая нота, ты же живой человек. Вот Ну, живой я человек со условно. своими чувствами, со своими ожиданиями, со своей болью и со своими надеждами. А у тебя есть какие-то твои личные, персональные надежды, связанные с работой Крымской платформы? У тебя есть какие-то такие ожидания, которые, а, которые ну, могут исполниться или а, исполнение которых может приблизить вот эта самая встреча Крымской платформы? У меня э, есть а, одно, как бы одна надежда и только одно ожидание. Я бы хотела, чтобы люди, которые работают над крымской платформой и будут в офисе работать а, в течение не, не только в подготовке этого большого саммита, а еще после а, саммита и каждый день, чтобы они работали так, как работала крымская редакция над э, проектом «Як ми будемо повертати Крим». Потому что в кры- крымской редакции я пережила несколько своих персональных инсайтов. Во-первых, синергия, во-вторых, поддержка друг друга. Мы все искали и помогали друг другу с контактами. В-третьих, а, это единое мнение. Вот мы э, не было таких материалов или тем, где у нас эм, какие-то были искры, да. Мы понимали, куда мы движемся. Мы понимали, что у нас есть большая цель сделать качественный журнал для того, чтобы перевести его на английский, на крымско-татарский, на русский, и еще положить дипломатам в презентационные материалы, чтобы они э, на досуге смогли еще раз все услышанное на крымской платформе еще раз э, это как-то пережить. Скажи мне, пожалуйста, вы работали и работаете, может быть, до сих пор в контакте с э, теми людьми, которые организовывают крымскую платформу? Вы каким-то образом синхронизируете Конечно. свои действия? Конечно. Для нас контактное лицо — это Эмине Джапарова. И, конечно, это наше и контактное лицо, и лицо нашей обложки. А, Конечно, мы синхронизируемся. И вот э, проводили презентацию нашего журнала в Дипломатической академии. Скажи мне, пожалуйста, что в итоге а, будет дальше с проектом «Как мы будем возвращать Крым»? Это все завершится а, вот этим вот самым журналом и его онлайн-версией, его мультимедийной версией? Или э, что-то будет дальше, или работа продолжится? И вообще, Это как-то как это происходило? Людей поотрывали из их редакций, позабирали на несколько месяцев, сказали, так, все, забывайте там про ваши журналы, про ваши газеты, про все остальное, теперь будете заниматься только проектом, а, как мы будем возвращать Крым. Как это все происходило? Смотри, ну, конечно, мы никого не отрывали, мы только мотивировали, потому что я считаю, что это достаточно ну, престижно написать текст для этого, в общем-то, исторического номера. Ну, давай не будем, ну, как бы стесняться и скажем, это исторический номер. Крымская платформа — это историческое событие. А, все работали у нас исключительно из собственного желания, никого не принуждали. Я хочу сказать, что не было на самом деле никаких проблем сделать этот номер. У меня было такое ощущение, что все были готовы. Вот я кому не позвоню, говорю, ты напишешь нам текст? Да. Я ни разу не услышала никакого сомнения. Мне кажется, что мы давно хотели высказаться. Мы, как крымские журналисты, давно ждали, что кто-то придет и скажет, напишите. Вот э, call to action, как только он прозвучал, все собрались как, э, знаешь, э, все как стройная команда. И это очень здорово, потому что мы живем в условиях ковида, и все работали децентрализированно. То есть мы связывались в онлайне, все планерки проводили в онлайне. Но как это приятно, что несмотря в в каких бы мы редакциях ни работали, мы себя за этот месяц подготовки номера почувствовали одной крымской редакцией. И когда я говорю, какие у меня ожидания от э, крымского, крымской платформы, офиса крымской платформы, я бы хотела, чтобы вот это наше единение, синергию и нашу практику работать э, на результат, чтобы это стало частью вот нормы этой крымской платформы. Хотя из того, что я вижу сейчас, э, вполне мои ожидания, они не беспочвенны. А Давай вернемся. Что будет дальше с проектом? Все? Что будет дальше с проектом? А, Проект будет жить своей жизнью. А, Я думаю, что самое важное, мы синхронизировались и мы вместе. В каком формате мы будем дальше? Возможно, мы сделаем раз в месяц какой-то дискуссионный клуб. Возможно, кто-то из нас пойдет работать в офис Крымской платформы и будет э, э, использовать там вот эти наши контакты, наработанную, э, наработанное взаимодействие для продвижения идей или ну, коммуникации Крымской платформы. Я думаю, что, конечно, это проект сам по себе и наша, э, ну, как бы наша эм, прочность наших связей внутри, она 100% конвертируется, возможно, в какой-то другой коммуникационный проект, возможно, в какие-то мероприятия. Ну, точно мы, знаешь, хорошо прока- прокачали вот эту энергию. И, и что самое важное, что если в начале, на старте этого проекта, а, я очень боялась и говорила, давайте красными линиями обозначим темы, потому что я бы не хотела, чтобы мы в номере писали о том, что не произойдет. То к концу проекта я абсолютно точно уверовала в то, что возвращение Крыма — это только вопрос времени. Но у меня а, произошла моя персональная психотерапия и психотерапия всех тех, кто был вовлечен в этот проект. Да, сейчас эта идея не кажется нереализуемой. А Сейчас возвращение Крыма кажется очень логичным, правильным. Не только для Украины и крымчан, а в целом для мира. Ну, судя по тому, понимаешь, как, э, как дико, просто совершенно люто реагируют а, российские власти, российские пропагандисты на любое упоминание крымской платформы, на любые, там, на само слово деоккупация, то они тоже понимают, что этот процесс неизбежен. Они тоже понимают, что они отобрали Крым на время, они отобрали Крым далеко не навсегда, они не ведут себя в Крыму как настоящие хозяева, они ведут себя в Крыму как оккупанты, как захватчики, как те люди, которые, ну, вот пришли и знают, что рано или поздно им дадут по рукам и, и заставят уйти. А, скажи мне, пожалуйста, что-нибудь для... Вот если вдруг если вдруг оккупант, если вдруг представитель, там, не знаю, российской а, администрации захватческой э, в Крыму попадет ему в руки этот журнал, или он наткнется в, а, в интернете на сайт, он что-нибудь для себя сможет прояснить? Он что-то для себя откроет? Он каким-то образом поймет, что он не прав и что он враг, что он захватчик? Конечно, чемодан, вокзал, Россия. Ну, знаешь, самое последнее, о чем я думаю, это как. русские воспримут этот журнал. Этот журнал мы делали прежде всего для своих людей, которые живут в Крыму, которые живут в Украине, и для международного сообщества, которое должно понимать, что мы, Украина, будет возвращать Крым. Да, и мы нуждаемся в поддержке. Самое важное, что ты вынесла для себя в то время, когда э, вы работали над, а, над этим проектом. Что, может быть, может быть, ты что-то не знала, может быть, ты что-то забыла, что-то ты упустила. Знаете, для меня шокирующим моментом был а, разговор с Ларисой Волошиной, и ее, кстати, текст открывает этот номер. Текст называется «Такого при Украине не было». В этом тексте она описывает вот то, о чем ты говорил, как ведут себя оккупанты на оккупированном территории. А для меня вот э, было просто, я скажу, м, большим шоком история про наших керченских, э, ну, м, э, керченских заключенных, а, которых приехал, а, значит, на которых тюменский ОМОН показывал крымскому ОМОНу, как разгонять митинги. То есть живых людей использовали для... Просто как подручный инструмент, понимаешь, как, э, м, как этот, эм, как в тренажерном зале. И вот э, почему мы открываем этот текст, этот журнал этим текстом? Потому что мы, украинцы, не осознаем себе, в какой ситуации сейчас оказались а, люди, живущие в Крыму. Как у них отбирают а, при- ну, там, условно, там, их пляжи, придомовую территорию, как их ломают через колено русскими законами. Мы действительно, мы как бы внутри украинского общества есть а, а, такое мнение, оно в принципе распространенное, что они сами захотели. Да, в украинском обществе есть напряжение, есть ощущение, что, Что там предатели? там предатели. И именно вот это мы хотели снизить, потому что, вы знаете, за 7 лет а, оккупации я слышала много разговоров, много людей, которые разочаровались, им стыдно признаться, а, много людей, которые сделали свой выбор, ну, не политически, не рационально. И в конце концов, вот скажите, вот мы можем посчитать урон, который нам нанесли физически, да, когда у нас отобрали санаторий. Мы можем это посчитать в деньгах. А как мы можем посчитать ущерб от информационной пси- э, психологической операции? Мы его не можем посчитать. Ущерб, нанесенный детям, у которых отцов забрали в, а, в Мы не тюрьму и можем это отправили куда-то посчитать в Сибирь. деньгами. И для нас было крайне важно э, откоммуницировать украинскому э, обществу то, что, ребята, вы даже не понимаете, что бы вам ни говорили ваши там условно родственники в Крыму или знакомые про жизнь под оккупацией, да, как бы они ни хвастались там, не знаю, а, зарплатами или пенсиями, они живут сейчас в условиях, когда их ограничили в правах. Например, я из Гурзуфа, у нас а, случилась застройка, а, много лет э, велся, кон- ну, был конфликт между Артеком и Громадой. а, а, Городской. э, э, Как это? Вот видите, громада есть в украинском, а вот в русском Община. общество... Ну, община, Да, да. ну- Вот оно не популярно, потому что все-таки у нас э, вот эта децентрализация запустила механизм того, что люди стали чувствовать себя, знаешь, э, громадой. А, вот там отобрали наглым образом пляж в интересах Артека. А Артек обнесли трехметровой стеной, куда не пускают местных жителей. Такого никогда не было. А в этих курортных зонах а, всегда санатории, всегда люди — это часть экосистемы, обслуживающей санаторий. Всегда есть вот это вот, знаешь, а, вот этот громадский контроль. То, что мы друг, друг о друге беспокоимся, мы смотрим за безопасностью. Нам не нужны эти трехметровые заборы. А сейчас там трехметровые заборы. И сейчас там ощущение, что ты в тюрьме. Вот. Это нам передавая- передавали с полуострова. Почему я об этом говорю? Потому что вот эти истории, которые мы собрали, э, при всем, а, при всей громкости названия нашего спецпроекта, самое важное это то, что мы рассказали то, что не, м, не осознаваемо украинским обществом. Да, вот мы нашли эти истории, мы нашли детей, мы на- рассказали истории политических, э, э, скажем, политвязнев, да, политических Политзаключенных, за- да-да. м, политзаключенных. И, э, ну и плюс э, У нас есть четкое понимание, большой материал про милитаризацию Крыма. Мы показываем, что это военная база. Мы рассказываем про экономику Крыма, которая стала э, ну, экономикой военной базы. То есть там нет, там довольно сложно быть э, мелким, средним предпринимателем. Там совсем другой стандарты ведения бизнеса. И, ну, вот То есть Крым, по большому счету, Россия оторвал, оторвала от Украины, а, оккупировала, забрала, испоганила жизни тысячам людей, которые там живут, но к себе до конца так и не, и не привязала. Не реинтегрировала, да. А, да, мы считаем, что за 7 лет России не удалось а, легализовать свое право на Крым. Ну, я так понимаю, что никогда не удастся. Ну, потому что, И ну, слава богу. Просто с международной точки зрения, ну, это же чистой воды бандитизм. Хорошо, а, давай подведем итог э, всему сказанному, давай подведем итог э, нашему сегодняшнему разговору. Есть э, спецпроект, есть журналы, есть, есть сайт, с помощью которого а, и украинцы, и иностранцы смогут понять, почему на самом деле вернуть Крым и деоккупировать его это важно, почему это одна из главных государственных задач. Насколько государство в принципе готово эту задачу выполнять? А, если вот вы месяц работали над этим проектом, вы должны были, вы сами все крымчане, вы должны были понять, узнать, как как это все сейчас выглядит и изнутри Крыма, и снаружи. А, из чего складывается, состоит готовность? Да? Это из позиции, то есть намерения, да, у нас есть стратегия деоккупации, из инфраструктуры, которая должна обеспечивать. У нас есть э, Крымская платформа, и сейчас создается офис Крымской платформы. Поэтому я думаю, что и то, и другое у нас есть. Вопрос в том, что э, еще важный элемент у нас есть э, общественность, которая готова это поддержать и стать тоже ресурсом этого процесса. Я не могу сказать, мерить по какой шкале надо, там, по 100-бальных или там 12-бальный. Я думаю, что Украина в процессе. Мы часто хотим получить результат, не понимая, как важно правильно построить процесс. Сейчас тот момент, когда для нас процесс, а, только правильный процесс, построение правильного процесса даст тот результат, на который мы рассчитываем. Поэтому сейчас фокус внимания наш нацелен на то, чтобы запустить процесс качественно процесс деоккупации, процесс осознания деоккупации, процесс... Да, мы отвечали только за процесс коммуникации. Мы этот процесс контролировали, запустили, и, по-моему, ну, будем вот э, смотреть, как в течение там, ближайшего времени эта тема будет дискутироваться. Э, какой вы ждете, кстати, общественный ответ? Э, какой вы ждете, какое впечатление на людей вы ожидаете произведет этот самый проект, который, о котором мы сегодня с тобой говорим? Мы хотим, чтобы люди не закрывали глаза, когда речь идет о политических заключенных, о теме Крыма, о крымских репрессиях. Мы хотим просто, чтобы редакции, медиа этим больше интересовались, чтобы люди понимали, что позиция возвращения Крыма — это позиция, которая делает Украину сделает Украину сильным государством. Вот знаете, а когда мы брали интервью на острове Змеиный, я слушала Владимира Зеленского и думала, боже, он фантастически энергично рассказывает про Крым. Это вот как человек в начале спортивного пути. Вот он говорит, я хочу поднять эту штангу в 50 там, килограмм или 150. И ему нужен просто хороший тренер и понимание, что он не поднимет эту штангу от одного захода в спортзал. Ему просто нужно делать это системно. Но вопрос в том, что человек, который не ставит себе задачу поднять штангу... Никогда или, ее не поднимет. Никогда ее не поднимет. Нам надо сохранить вот этот оптимизм. Тема сложная, тема длинная, тема, которая будет, э, ну, конечно, э, ресурсы оккупанта, страны-оккупанта будут направлены на то, чтобы нас демотивировать, сказать, что это невозможно. Наша задача — сохранять уровень оптимизма, а его можно сохранить только тогда, когда ты что-то делаешь. То есть наш рецепт — это действие. То есть я так понимаю, что тем самым тренером, который будет заставлять Зеленского и вообще государственную власть Украины каждый день тягать штангу, постепенно приближаясь к сверхцели, к главной задаче деоккупации Крыма, вот этим тренером собираетесь стать вы? Собираются стать крымские журналисты, которые будут задавать вопросы по Крыму. Эти вопросы будут звучать на повестке дня. То есть нужно все время, что называется, в темечко бить, стучать всем чиновникам, ответственным а, за а, деоккупацию украинских территорий, для того, чтобы эти чиновники не забывали, для чего они избраны, для чего они сидят на своих постах. Да, или хотя бы гораздо чаще давать им слово, потому что на, спр- на самом деле и Антон Кориневич, который представитель президента в Крыму, а, и там Эмине Джапарова, и Дмитрий Кулеба, они готовы об этом и говорить, и отчитываться, рассказывать про свою работу. Поэтому, а, может быть, стучать в темечко мы не будем, но давать им больше м, пространства для этой коммуникации, я считаю, что те медиа, которые подключились к этому процессу, просто обязаны. Ну, я ж, ты же понимаешь, я же не буквально имел в виду, что я не, не представляю себе, чтобы ты ходила и стучала им по темечкам. Это фигура речи, не более того. Спасибо тебе большое, Настя. Я напоминаю, Анастасия Рингис сегодня помогала мне провести Прайм Мацарский. Анастасия, редактор спецпроекта «Как мы будем возвращать Крым». Этот спецпроект, я так понимаю, журнал уже можно купить э, на э, неоккупированной материковой части Украины, а для для людей в Крыму, для людей за границами Украины можно найти а, через Google, да, просто нагуглить. nv.com. nv.ua. nv.ua. nv.ua, да, это сайт журнала НВ. А, На, с- на этом сайте уже есть, уже есть спецпроект. Заходите, читайте и а, выносите свои оценки, свои суждения об этом а, проекте. А мы на этом прощаемся. Всего доброго, счастливо.